Já, við ætlum að spila hérna núna helgina viðtöl sem að ég hef tekið hérna við rauðaborðið við fólk sem að er á leið í forsetaframboð. Við byrjum á þessu eiginlega bara strax í janúar að tókum fólk inn svona jafn óðum og það lýsti yfir framboði. Svona það fólk sem að við töldum að vera næsta víst að myndi ná því að safna meðmælendum og standa við framboð sitt. Við vitum það svo sem aldrei. Forsetakosningar eru þannig. Stundum gerist það að fólk sem hefur boðið sér fram dregur framboð sér tilbaka og það allt saman. En okkur grunaði að þetta yrði svolítið góður hópur af fólki. Þannig að við ákváðum að byrja snemma. Og við ætlum að spila þessi viðtöl núna. Við erum ekki búin að tala við alla frambjóðendur. Við munum til dæmis tala við Höllu Hrund á mánudaginn og svo vonandi Katrínu Jakobsdóttur í vikunni. En viðtölin sem við ætlum að spila núna hér á eftir eru við Arnar Þór Jónsson sem kom hingað fyrstur. Ég held að hann hefði komið bara eldsnemma í janúar. Og svo Sigríður Hrund Pétursdóttir, Agnieszka Sokolovska, Halla Tómasdóttir, Baldur Þórhallsson, Jón Gnarr, Helga Þórisdóttir, Guðmundur Felix Gretarsson, Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir og Ásdís Rán Gunnarsdóttir. Þetta eru 11 manns. Það er ekki víst að þau verði öll á kjörseðlinum, en mér finnst það nú samt líklegt. Og einlegið til þess að taka afstöðu í lýðræðislegum kosningum, í lýðræðislegu samfélagi er að kynna sér erindi frambjóðanda. Þið getur notað þessi viðtöl til þess að átta ykkur betur á því. En svo er þetta allt stórmerkilegt fólk. Það er ekki þannig að þessi eintómir bjánar sem eru að bjóða sér fram til forseta. Heldur er þetta, og maður átt að sjá því náttúrulega þegar maður tala við það, allt fólk sem er með merkilega sögu og merkilega reynslu og merkilegt erindi. Þannig að án tillit til þess frambóðsins að þá er þetta líka ágætis viðtöl við fólk það sjálft og ekki síst samfélagið sem við lifum í. Því að það er náttúrulega enginn að bjóða sér fram til forseta nema hafa einhverja skoðun á samfélaginu. Sum hafa skoðun á því að það sé eitthvað að í samfélaginu sem að mætti laga. Sumur á því að það mætti beina stefnu samfélagsins eitthvað örlítið annað en hún hefur verið á. Þannig að hafa það líka í huga að kosningabaráttan er líka gott tilefni til þess að fjalla og ræðum samfélagið sem við lifum í. Þannig að framundan 11 viðtöl við 11 forsetaframbjóðendur. Gjörðu svo vel. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, það er kosningaár, það verða forsetakosningar í sumar, 1. júní og allt óljóst hvernig þær verða, hversu margir bjóðu sér fram og við ætlum náttúrulega að taka þátt í við rauðaborðið og fá hingað til okkar frambjóðendur, þá sem að við erum svona vissum að muni safna þessum 1500 undirskriftum sem að þarf og muni standa við sitt framboð og ég nú viss á því Arnar Þór Jónsson að þú munt ná þessu að þessu 1500 undirskriftum? Já, ég er viss það. Já. Ég hef fengið það góð viðbröð nú þegar að ég hef engar ágjör að því. Já. Hitt verður sjálfsagt einhver brekka að klífa, en ég kvíði því ekki neitt. Ég með svona ákveðin sjónamið sem ég vil gjarna koma á framfæri til Íslendinga og sem sagt vekja fólk til svona umhugsunar það að við þurfum í auknum mæli að taka ábyrgð sjálf á okkar lýðveldi og ég hef sagt það og það er nú ekki mín setning en að lýðræðið er ekki áhorfendasport. Það er ætlast til þess að við tökum þátt sjálf í flokkstarfi, í almennri umræðu og samfélagsgerðin öll sem slík þetta hangir á því líka að við tökum þátt í því sem ábyrgir einstaklingar í okkar fjölskyldum og í félagsstarfi og í okkar bæjarfélögum og svo framvegis.
Við getum ekki bara reitt okkur á sko ríkið og ég held að... En þú ert ekki að taka þátt svona eins og maður segir að þegar maður fara á ólympíuleikana að fá að taka þátt, þú ert að þessu til þess að vinna, eða ekki? Jú, auðvitað er ég að því. Þetta er ekki bara til gamans gert, þetta er auðvitað... Og ekki til að leggja áherslu á einhver tiltekið mál eða leggja aðtil á einhver neinu. Þú til að vera mikilvægt að maður eins og þú með þína afstöðu sitja bestu. Sko ég tel að ég geti gert ákveðið sko gagn og ég vil rökstyðja það þannig að ég er á góðum aldri núna, ég er búin að safna ágætri reynslu, ég hef fengið innsýn ekki bara inn í heim lögfræðinar og dómstólana, heldur hef ég fengið vissa innsýn í störf Alþingis og ég verð að segja það og þó mér þykir það virkilega leitt að segja að traust mitt á í raun og veru Alþingi og lýðræðislegum burðastóðum það minnkaði eftir því sem að ég kynnti störfum þingsins betur. En dómstólana? Sko, dómstólarnir eru sérkapitúli fyrir sig. Ég hef lengst af starfað þar innan hús og ég skrifaði grein í afmælisitt Hæstaréttar þegar að hann var 100 ára. Fyrir núna nokkrum ára síðan og þá lagðist ég í svolítið merkilega rannsókn og skrifaði grein sem að ég er eiginlega ánægðastur með öllu sem ég hef skrifað sem að fjallaði réttarfar þar sem ég beindi sjónum að því hvað gera dómstólar þegar að svona það verður einhvers konar pólun og þá er ég að vísa sérstaklega til þess þegar verður svona andlýðræðisleg og jafnvel mannfjandsamleg pólun í þjóðfélagi og ég skoðaði þetta út frá Þýskalandi nasismans, út frá Sovjetríkjónum, út frá fasistaríkjum, Suður-Ameríku og fleiri ríkjum og þá sýndist mér því miður að dómstólar þeir kikna yfirleitt undan pressunni. Þeir láta undan pressunni frá hinum nýju valdhöfum og fara að beita reglum og tilskipunum sem þaðan koma og bregðast þá í raun og veru almenningi og skildum sínum gagnvart stjórnarskrám og þetta var ekki uppörvandi en þess vegna verðum við, held ég, vissulega eru dómstólar ákveðin svona bremsa en við í rauninni megum ekki missa þetta svo langt frá okkur að það verði það eina sem eftir verður. Við höfum ennþá tækifæri Íslendingar til þess að svona veita viðnám þeirri háskalegu þróun sem er í gangi og ég vil kalla þetta í raun og veru svona ógn sem kemur ekki sko frá hvað ég maður segja nú tala ég hérna sem svona íhaldsmaður, þú myndi kalla mig svona eitthvað skonar íhaldssegg og ég tala við þig sem svona hvað er maður að kalla þig? Ég segi bara íhaldsmaður, ég er ekki að bæta við eitthvað seggur. Já, þá er svona í klassísku skilningi þá myndi maður halda í sögulegu samhengi að íhaldssamir menn óttast byltingu verkalýsins. Múksins. Já, og sem sagt, þetta þekkjum við frá Frakklandi til dæmis, ekki sagt, á 18. öld. Verja auðvaldið og elítuna. Já, verja svona strúktúrina sem var á samfélagsgerðinni og sömu myndu kalla sig, þetta eru sko mónarkistarnir eins og þau kannski voru kallaðir. En nú er ég íhaldsmaður að nálgast sko stjórnmálin og ég sé það fyrir mér og ég sé þá mynd birtast að ógnin, byltingarógnin komi ekki úr grassrótinni, hún komi ofanfrá. Og áður en að við settust niður þá var ég að sýna þér hérna þessa merkilegu bók sem mér áskotnaðist fyrir einhverjum árum síðan. Hún er gefin út 1995 og þetta sést kannski hérna í mynd. Hún heitir Revolt of the Elites eftir mann sem heitir Christopher Lass og þá er hann að fjalla þetta akkurat sko að þarna erum við að tala að fólkið sem að í raun og veru horfir á einhvern veginn alheiminn sem sinn starfsvettvang og lítur svo á að það geti farið hvert sem er unnið hvar sem er, ægi kannski engin heimkynni, hugsar aðalega það að hafa góð laun og góða afkomu, að þau óttast mest, sko, þau vilja, þeim finnist að þessi réttinda bylting sem átti sér stað hér á 19. og 18. 19. og fram á 20. öld hafi gengið á langt og nú þurfa að fara að skerða þetta aftur. Þessi orðin við snúningur og það er að fara að taka tilbaka
málfrelsið, ferðafrelsið, fundafrelsið og ýmislegt slíkt sem að við svo sem gætum sagt að við sjáum glitta í á okkar tímum. Þannig að sko, ég er eiginlega bara að hugsa þetta þegar ég segi þetta við ykkur, Smári, að ég er eiginlega að setja í sem fyrsta skipti í samhengi að mögulega svona þessi íhaldsama afstaða mín, sem ég vil þó kalla frjálslynda leið, að hún kunni að átómatist að vera sprott, að það spretti þaðan svona ákveðin varhugur við því að sjá embættismanna kerfið, við það að sjá einhverjar yfirþjóðlegar fjarlæga stofnanir og jakkafata klædda ólýðræðiskjörna menn vera að seilast til áhrifum yfir okkar lífi, yfir okkar auðlindum og vera að þrengja að því sem að ég og þú erum vonandi sammála að eigi að vera svona ákveði grundvallar útgangspunktur að við séum frjálsir menn sem að njótum frelsis til að gagnrýna stjórnvöld og lifa okkar lífi á okkar eigin forstöðu eins og við kjósum að gera í lengstu lög. Þú sagðir áðan að dómstólar víðum heim, að þeir hefðu hneigst til þess að verja völd, elítu og valdhafa og mikla auðvaldsins, og þú sagðir að það væri merki þess að íslenskir dómstólar væru á þeirri leið, þó að væri kannski ekki, við væri ekki komin í eitthvað vá þar, en þú talaðir, en ég nefndi dómstólana þegar þú varst að tala þingið, þú talaði eins og þingið væri sko löngufallið. Já, sko, ég tel að við séum á mjög svona, með mjög veikt alþingi og við af hverju? Ég hef sagt það, ég sagði það í viðtali, held ég við Þorgeir Ástvaldsson í síðustu viku, að eftir að hafa verið inn á þinginu þá fekk ég þá tilfinningu stundum að ég væri komin aftur í gaggó, af því að þarna sko rekst maður á fólk sem að maður hefur, og manngerð sem að maður hefur kannski ekki séð svo mikið af síðan ég var í gaggó. Það er að segja hressa fólkið sem að eru rosalega, sko, hafa alltaf verið rosalega vinsæl. Vinsælu krakkaklíkuna. Já, vinsælu krakkaklíkuna sem að voru kannski 1-2% í gaggó og sem sagt ég átti aldrei, sko, ég tók nú oft svona bara boga þegar ég sá þau koma. Af því að ég var ekki svona stuðbolti, sko, og nú eru þau ef þau var 1-2% í gaggó, þá eru þau 20-30% inn á þinginu, vil ég meina. Það er svona óvísindaleg kenning. En þetta fólk kann ekki mikið annað og hefur rauninni bara lært það að vera í meðbyrnum, segja það sem er vinsælt á stundina, og ég er ekki þjálfað í því að standa með einhverju sem við getum kallað bara sannfæringu eða prinsip. Og ef að alþingi er mannað í of miklu mæli af svona fólki, þá erum við í vanda. Vegna þess að þarna, þá bregðast þessi krosstré sem eiga að standa til varnar frelsi almennings, lýðræðislegum stjórnarháttum, til varnar dreifingu valdsins og framvegis. Og ég tel að raunar að, og ég aflaði mér engra vinsælda þegar ég sagði þetta í kófinu, að þetta hefði gerst. Þingið í rauninni stimplaði sig algjörlega út úr umræðinni, fóru bara heim og letu sérfræðingan þetta. Dómstólarnir brugðust líka. Ég vil alveg bara segja það, að þeir bara, það komið þarna einhverjir dómar þar sem þeir sögðu við játum stjórnvöldum ríku svigrúmi til að taka sko ákvarðanum að skerða alls konar mannréttindi. Þannig að þetta voru verulega vonbrigði og maður áttaði sig á því í rauninni á hversu veikum fótum þessi mynd sem maður hafði í kollinum að við værum komin út úr einhverju svona ofstjórnar og ofríkis ástandi og við værum í rauninni sloppin fyrir hornið, en svo bara kemur þetta svona aftan að okkur. Þannig að ég er sem sagt, ég hef gagnrýnt dómstólana fyrir það að falla í þessa grefju sem að ég skrifaði í þessa grein. Ég sá alveg þegar ég skrifaði greina 2019, sá maður sko kólkubakkana vera að safnast upp og svona hvernig dómstólar í raunni voru þá þegar farnir að svona sko láta undan því sem að við getum kallað almenningsálit og pressa ýmis konar að sakfella menn fyrir á veikum grunni og svo framvegis. Ég hef nefnt málið hans Ingó sem bara eitt dæmi. Ingó Veðurguð sem var algjörlega tekin og saltaður hon í tunnu í
í héraðsdómi en sem betur fer þá kom nú Landsréttur því máli á réttan kjöl en svona maður skynjar sem sagt í ýmsu tilliti hvað dómstólarnir þrátt fyrir þá umgjörð sem þeir hafa og þá vernd sem að þeir rauninni njóta eru veikir gagvart annars vegar almenningsálitinu og sveiflum í almenningsálitinu og svo hins vegar gagvart svona þessu valdi sem kemur ofanfrá og þá ég ekki síst að tala álit og vald sérfræðingana og svona þessa pressu frá framkvæmdavaldinu. Fyrir utan síðan það sko, þegar þetta smitast inn í bara beinleinis inn í lögin og þá getur dómstólarnir fara að beita því. Það er grundvallapunktur og algjör bara úrslitapunktur í öllu svona á allri vegferð frá, getur sagt, frjálsu samfélagi eins og Væmarlýðveldinu yfir í ófrelsi, ofríki og alræði eins og við sáum frá Væmar yfir þriðaríki. Það er þegar að dómstólar fara að beita fyrirmælum hinna nýju valdhafa. Þá vitum við að við erum komin út af brautinni og inn á einhverja mjög hála braut sem getur verið rosalega erfitt að spóla sér tilbaka á. Þú ert að lýsa lýðræði sem er bara stendur illa á báðum stöðum ertu eiginlega með svona, við notum hugtakið hérna vinsælu krakkaklíkuna. Já, og vinsælu krakkaklíkarnir eru þeir sem að voru í Gaggó eða í Mentó að vita það að hún er ekki að horfa á hagsmuni þeirra sem eru utangars eða standa veikt. Það snýst allt bara partíi sem hún er í. Og þú ert að segja að þetta sé enginni okkar tímum. Já, og ég vil bæta við. Framkvæmdavaldið, ég vil ekki sleppa því að nefna það. Framkvæmdavaldið vill vera með í þessu partíi líka. Þeir vilja vera sem sagt hætt að vera einhverju ríkfallni nördarinn á einhverjum stjórnarskrifstofum sem enginn sér þá og allt í einu eru þeir orðin einhverju rosalegi svona players á vondur íslensku. Þeir eru bara farnir að ferðast til útlanda á fyrsta farrimi og sækja rosa fína fundi í háum borgum með rosalega frægu fólki jafnvel. Þetta þannig bara eins og ferðir Katrínar á alla NATO-fundina? Já, til dæmis. Og svo ég líka að tala ferðir skrifstofustjórana og ráðuneytisstjórana út því að mér virðist að eitt af einkenni á þessari sálfræði krakkaklíkunar, vinsælu krakkaklíkunar eins og þú kallar hann og mér finnst það bara ágætis samlíking, er að þau ætla ekkit að fara að vera leiðinleg. Þetta er ekki fólki sem er að fara að segja við fólki í Brussel eða út í New York við ætlum að standa til hliðar eða við ætlum að mótmæla, við ætlum ekki að vera með í þessu. Ég hef verið að velta þessu mikið fyrir mér bara áður en ég tók þessa ákvörðun að fara út í þetta forsetaframboð að ég er búin að velta því fyrir mér og ég skrifaði 2 greinar í lok síðasta árs skólakerfið okkar, hvort að það væri mögulega samverkandi þáttur í þessari svona linkind sem ég vil kalla það, þessari meðvirkni, þessari þörf okkar til þess að ganga í takt við aðra og það var maður sem að ég vitna oft í, hét Guðmundur Jóhann Sigurðsson og var farandverkamaður á Sauðárkróki og lest núna fyrir mjög fáum árum síðan og mikill meistari íslenskunar. Hann kallaði þetta taktgöngu ræfilshátt. Þegar fólk getur ekki fundið hjá sér neina döngun á góðri íslensku til þess að standa gegn þessari klíkustjórnmálum, þessari hjarðpressu og finnur sér ekki í því að standa bara eitt fyrir utan. Alþingi stendur veikt, dómstólarnir gætu verið sterkari, ríkisstjórnin og stjórnsýslan svona afvegaleidd. Hvernig getur forseti bjargað þessu? Já, ég held að í fyrsta lagi þá auðvitað stjórnarskráin eins og hún gerir ráð fyrir því að við búum í lýðveldi. Þetta nú bara eitt fyrsta orðið í stjórnarskráin. Ísland lýðveldi með þingbundinni stjórn og það þýðir að það gert ráð fyrir að valdiðinu sé dreift. Valdþættirnir virki sem slíkir. Þannig að ég hef ekki verið þeirra skoðunar að forseti Íslands eigi að vera puntudúka sem að mæti bara í kokteilboð og klippur að borða. Hann hefur mikilvægu stjórnskipulegu hlutverki að gegna og þetta þarf að vera maður sem eða kona. Ég ætla bara að gera ráð fyrir því að það komi hugsalega fram mjög verður frambjóðandi úr þaðan. En það skiptir ekki máli. Við þurfum náttúrulega að hæfasta fólkið og hæfasta manneskjunni í þetta. En það sem ég var að segja að þetta sé einstaklingur sem að getur á ögur stundu stíginuðu fæti
og sagt sem svo við almenning, nú held ég að fulltrúalýðræðið okkar sé að bregðast okkur og ég ætla ekki að taka mér þessi völd núna, ég ætla ekki að gerast einræðist herra yfir Íslandi, ég vil taka þennan lagabálk sem ég tel að fari hugsanlega í bága við mannréttindi eða bága við undirstöðu stjórnarfarsins eða það sé verið að framselja hér eitthvað úr landi sem maður má ekki gera og ég vil leyfa hinum sanna valdhafa, það er að segja almenningi í þessu landi að eiga þetta síðast orðið. Og ég myndi gera það með svo góðri samvisku vegna þess að ég skynja það bara, alveg eins og þú vonandi, í samtölum við venjulegt fólk að ég held að hinn rödd heilbrigðar skynsemi er ekki þögnuð og eins og Orwell sagði í bók sinni 1984, þá lifir hún, hann sagði þetta 1953 eða 5, að sú rödd lifir bestu lífi meðan hérna vinnandi stétta. Það er einn setningin í bókinni og ég held að það sé rétt. En ég vil bæta einu við dómstólana. Að við höfum, og ég var að tala um skólakerfið, að maður sér svona á þessi veikleikamerki vera að síast upp. Ég er búin að vera í dómstólakerfinu 30 ár næstu því. 30 ár? Já, bráðum 30 ár. Að sko maður sér þennan taktgöngu ræfilsátt. Ég ætla bara að nota það orð og þá misti ég þarna 50 atkvæði á einu bretti að maður sér þetta síast upp eftir kerfinu. En maður sé, sko, ennþá vil ég meina í efri lögum dómskerfisins er fólk sem að svona slapp dálítið við þetta. Það er alveg upp í sveit og kannski og hefur unnið meiri svona alvöru vinnu heldur en kannski yngra fólk sem hefur var verndað í meira mæli og komst upp með það að hafa kannski lítið unnið á sumrum, lítið kynst hugum almennings í þessu landi og hefur einangrast mögulega í þessum geira samfélagsi sem að hann Kristoffer Lass er að tala um hérna. Heldur bara að það sé einhverju skilningi betra, vitrara, upplýstara heldur en venjulegt fólk. Ég held að það sé ranghugmynd. En þú ert að tala um þetta að vera að vinna á sumrin og vera með svona verið tengingar út á land og annað slíkt. Hvað viltu gera í þessu? Viltu senda 16 ára ólinga á vertíð á Súanda eins og ég var sendur? Já, ég allir fara á sjóinn? Já, ég held að þú veist það nú bara sjálfur og ég ger ráð fyrir því að þú hafa nú þroskast mikið á þessum reynslu. Já, en börnum mín, ég sendi börnum mín ekki á Súanda. Þú vilt ekki gera þetta? Nei, ok. En sko, nei, ég ætla ekki að gefa það til kynna að ég hef neina patentlausn við þessu, en ég hef verið að skrifa um skólakerfið út frá þeirri forsendu að ég tel óeðlilegt að við innleiðum hér kerfi að prússneskum sið sem að skilar okkur þegar að upp er staðið svona hræðilega lélegum árangri að eftir 10 ár sé stór hluti til þeim strengja bara ólæsir, ég skal bara nota það orð, ég ætla að nota það, get ekki lesið sér til gags. Það er hvort þetta sé lesskilningur eða það eru menn sem andmæla því að það sé rétt að segja að það sé ólæsir. Ok, en bara eiga greinilega samt við finna sig ekki í þessu kerfi sem er kannski ekki skrítið þegar að ef við eins og segjum að skoða ræturnar, það er hringt bjöllu og að prússneskum sið fara menn í röð og hrúast inn í stofu allir með bara eins og herdeild, allir á sama aldri. Þú hittir kannski ekki mikið af fullorðnu fólki sem geti þroskað í samtölum eða kennt þér að vinna sko. Ég sagði nú við son minn daginn vorum að vinna með múrara. Ég benti honum að horfa á hvernig múrarinn vann, ég sagði þetta heitir á íslensku verksvit og þannig að við getum í raun og veru sko hort á þetta svona þannig að fólk sé raunni skert, dálítið þroska skert með því að hrúa því inn í þetta sálarlausa kerfi þar sem að allt er einhvern veginn sliti úr samengi, það kemur bara allt í einhverjum sílóum ofanfrá, málfræði, starffræði, þetta og hitt sko. Og svona hlutinir ekki nógu mikið í samhengi, þú ert einn að veflast eftir skóla. Ok, ég býst við að þú myndir vilja tala til þjóðarinnar, hvetja hann áfram. Algjörlega. Það er áhrifavald forsetans sem þú myndir vilja tala um. Þú ætlar ekki að taka yfir skólakerfið, en þú myndir, ok. Má skjóta inn? Ég vil takk fyrir að nefna þetta, því að þú spurði mig hvað ég sæi fyrir mér sem forseti. Ég vil segja þannig að það var í fyrsta lagi sko að vera öryggisventillinn sem að veitir fólkinu það vald
sem á að hafa því þjóðin hinn sanni valdhafi. Og svo númer 2 að vera að nota þetta ræðupúlt sem að forsetinn hefur til að brúa bil, til að draga úr fordómum, til að auka skilning meðal manna, til þess að hjálpa til við alls konar samtal, kalla eftir alls konar, kalla fram sem sagt fulltrúa ólíkara hópa, láta á setjast niður, hvetja fólk til dáða, benda á hugsjónir sem að við erum sannarlega sammála Ég vil meina hvar svo sem í flokki við stöndum að við viljum sína öðru fólki virðingu og við viljum hjálpa þeim sem að eiga virkilega bátt. En hér svolítið svona, þú kemur úr svona ákveðni átt og vilt vera að hvetja og það ekki beint að þú sett svona að byrja á okkur núlpunkti, þú vilt að við hísum upp okkur og stöndum okkur betur. Já, ég vil það og ég mun kannski, ef ég má taka myndlíkingu, að því að fólk líka alltaf að skamma mig fyrir alls konar hluti og síðustu í dag hefur verið skammaði fyrir að nota myndlíkingar því að í einhverjum viðtalsþætti fór ég að tala þjóðaskútuna og fór að tala segl og hnúta og svo misti ég út mér að eitthvað væri farið í skrúuna ég var komið með myndlíkinguna langt en út af því þú nefnir þetta þá kannski get ég samt sem áður leyft mér að taka hérna aðra myndlíkingu að ég búinn innan þessa stjórnmálflokk sem heitir Sjálfstæðisflokkurinn þá vildi ég vera inn á vellinum ég bauð mig fram til þess að bara vera hann inn á og skora mörk. Þú fékkst ekki brautagengi? Nei, ég var sko í rauninni, ég var 5. maður í Suðvestur í prófkjörinu sem var náttúrulega út af verið sér kannski góður árangur fyrir mann sem kom skransandi utan á götu. En ég fyrsti varamaður fyrir 4 og síðan ég í rauninni bara settur á bekkin og bara hvort sem það þá þjálfari liðsins eða fyrirliðins sem bara vildi ekki að þessi maður kæmi inn á. Þeir fóru í allar flensusbrautur og allt sem hægt var að fá til að þessu kæmir ekki inn. Og ég sitt á bekknum og ég að segja krakkar, þið eru að skjóta á ykkar eigin mark. Á hverju farið að gefið miðju og þú veist, gefið boltan á þannig yfir á kantinu eða hvað sem ég að segja og ég fyrir vikið skapaði mér engar vinsældir svo að ég fekk ekki að spila og það endaði með því að ég í rauninni núna hættur bara, ég bara hættur og ef þeir vilja skora þá sín sjálfsmörk þá bara mega þeir það að fram að því að þeir ætla að fara að skora fara að eyðileggja leikinn og ég steig inn þegar þetta bókunarrugl bókun 35 byrjaði þá ég vil meina með samstiltu átaki mínu og nokkur annar hafi tekist að stöðva það í meðförum Alþingis en núna ætla það er ekki alveg dáið ekki alveg dáið en ég myndi segja að væri ögrun við stærstan hluta sjálfstæðismanna og ögrun við stærstan hluta landsmanna ef við ætla að láta þetta fara aftur á stað ég heldur átt sig á því þó að Alþingi aftur sé orðið eins og svona lokaður heimur þar sem að þingmenn í rauninni virðast vera ekkit endilega starfa fyrir almenningi í svo landi, ekkit endilega í þá stjórnarskrárunar okkar eða lýðveldisins, heldur farin að stjórna jafnvel, ég er með þetta í viðtengarætti, stjórna í þáu einhverja ytri hagsmuna, mögulega sinna eigin hagsmuna, svo að þau komur séu nú í náðinni hjá þeim sem að hugsanlega stjórna för og taka þessar ákvarðanir í útlöndum, að ég heldur átt sig á því að ef þeir fara með þetta lengra, þetta bókunarmál, þá molna svo hratt undan þeim að þessi flokkar verði ekki á vetur setjandi. En ég ætla að segja, ég í rauninni ef ég má taka þessa myndlíkingu aðeins lengra, ég að bjóða mig fram til að vera landsliðsþjálfari. Ég að bjóða mig fram af því að ég sé það að unglingastarfið í fótboltanum það er ekkert og það ekki verið að í rauninni hvorki að fá inn efnilega leikmenn eða þjálfa þá upp, heldur það að vera að handvelja fólk sem að svona í rauninni núverandi leikmönnum þóknarlegt fólk sem er tilbúið að spila eftir þessu ömulega leikkerfi sem verður að spila eftir sem ekki 4-4-2 heldur svona cirka þú veist og megin þorri almennings búin að missa áhuga á þessu leik, það bara þannig ég meina það allir farnir úr stúkunni almenningur mjög lítinn áhuga á engan, og lítið traust á þessu fólki þetta er svo óspennandi leikur við fáum ekki svona fólk til þess að sinna ungmennastarfinu og þú gerir svolítið út á það að þú ert eiginlega anti-establishment frambjóðandi ekki? Í rauninni ég það. Ég held að ég sé bara orðin það. Ég ætlaði mér ekki að gera það. Ég raunverulega held að ég geti komið innan í kerfið og reynt að breyta einhverju og ég búin að gera það sem ég get held ég. Og eitt af því sem að fólk að skamma mig fyrir núna að hafa hætt í sjálfstæðisflokknum og hætt í þessu og ég segi bara, ég gerði bara heiðarlega tilraun. Ég held að þetta establishment sem að þú kallar, það ekki að fara að haggast. Það stendur vörð sig
og flokkarnir eru ólýðræðislegir, segi ég meina, ég hef reynt það á eigin skinni að reyna að fara inn á fund hjá sjálfstæðisflokknum að reyna að segja eitthvað og mér bara beint í einhverja umræðu út í horn og drepinn þar í atkvæðagreiðslu. Ég meina, Samfylkingin virkar ekki á mig sem lýðræðislegu flokkur þegar það er bara trommað upp með einhvern útvalinn frambjóðanda sem bara kemur og tekur við pálmanum á fundi. Ég meina, ég held að lýðræðið er í verulegum vanda við verulega vanda að stríða á sérstaklega fulltrúalýðræðið, þannig að mitt útspil núna er að það verði kannski besta vörnin og kannski eina vörnin sem að við, og þá kalla ég bara okkur almenningi í þessu landi höfum, það er beint lýðræði. Það er að við sem að allir stjórnspekingar á Vesturlöndum eru sammála að erum henni sönnu valdhafar, vald ríkisins kemur frá þjóðinni, við eigum að fá að eiga rödd og fá að eiga síðast orðum það hvaða stefnu er verið að taka í okkar málum. En beint lýðræði er það svona misjafnt hversu fólk er ánægt með það. Oft er þetta ekki dæmi á því að til dæmis Hitler jók völd sín í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að það er ekki alltaf þannig að líðurinn velji besta kostinn. Já, ég þekki þá sögu ekki svo vel, en ég held að það verið almenna þingkostningar 33. Það var þjóðaratkvæðagreiðsla sem jöku völd kanslarans stórlega. En að þjóta að tala öryggisventilinn sem að Ólafur Ragnar kynnti á sínum tíma. Já. Og hans afstaða var svo að þegar hann vísaði málum til þjóðaratkvæðagreiðslu, gerði það tvisvar með ISAF og einu sinni með fjölmiðlafrumvarpið sem að ríkisstjórnin þá kaus að bara að ekki sitja í þjóðaratkvæðagreiðslu. Hans rök voru þau að þetta gæti forsetinn notað þegar gjá yrði milli þings og þjóðar. Já. Og þá er hann að meta stöðuna þannig að þannig þingið að fara fram með einhvern vilja sem er svo ríkur vilji til þess að gera ekki með almennings. Guðni, hann samþykkti það að forsetinn hefði þessi völd. Það voru einhverjir sem að vildu halda því fram að þetta hefði verið að Ólafur Ragnar hafi farið á svig við lögin, en Guðni var algjörlega sammála því að þarna væri þetta væri eitt af hlutverkum forsetans. Hann sagði sér svo að hann myndi vísa málum ef það kæmi nógu margir sem að myndu skora á hann. Að þá myndi hann sinna því, og hann hefur sagt það núna eftir hann tilkynnti að myndi ekki bjóða sig fram, að það hefur bara aldrei komið nógu margar undirskriftir til hans. Það hefur bara verið innan við 10.000 sem hann hefði fengið, þannig að það hefur aldrei komið til þess að hann þyrfti að velta þessu fyrir sér. Já. Eins og þú lýstir þessu áðan, að þá hljómaði eins og þú ætlar að vísa til þjóðarinnar þeim málum sem að þú telur að brjóti í bága við stjórnarskrá, og þá er það fyrst og fremst að ákvarðanir sem teknar út í heimi og það sem hefur verið að brjóta gegn lýðréttindum almennings, að það er eiginlega þú sem að myndi ákveða að öll mál sem eru þessara tegundar, ég ætla að vísa þeim í þjóðaratkvæðagreiðslu. Frekar heldur en að það væri einhverjar 37.000 undirskriftir sem að þyrftu að koma til. Já, bara aðeins á því svara þessu. Svo ég skilji þig að þú talar að ákvarðanir sem eru teknar út í heimi, þá ertu að tala í Brussel. Já, það kann að vera, það getur... Það að Alþingi sé að framselja ákvörðun í einhverju tilteknum málum til fjölþjóðlegra stofnana. Ok, já. Sko, ég hef setið nógu lengi inn í þingsalnum til að átta mig á því að Alþingi Íslendinga í dag ég vil segja það, bremsulaust. Það er bremsulaust. Við erum í raun og veru með allt þetta farartæki þetta okkar litla þjóðfélag, með öllu þessum fínu stofnunum, en það eru enga bremsur. Og þá eigum við bara eftir neyðarheimilin sem er forseta embættið. Við höfum verið 30 árin í þessu EES-samstarfi og það var aldrei verið tekið, Alþingi var aldrei stigið niður, embættismannakerfið hefur aldrei stigið niður fæti, og þetta er bara orðið krítískt. Við erum að nálgast ögur stundu sem lýðveldi, vil ég meina. Og þá er það spurningin sem að þú ert að setja fram, sem að auðvitað þess eðlis að það væri ég geti reynt að kjafta mig út úr þessu einhvern veginn og segja að ég vil fá svona og svona mörg atkvæði eftir því hvers konar mál væri að ræða.
En ég held að... En þú varst ekki að segja það áðan. Nei, ég er ekki að segja það. Þú varst að segja einhverju prinsipástöðum, það var bara tiltekið mál sem að þú til að vilja þetta vísa til þau. Já, sko, ég get ekki lesið stjórnarskrána þannig að það sé mælt fyrir það þar að það þurfa að vera einhver ákveðin fjöldi undirskrift. Það er það ekki. Þannig að ef að ég er því þjóðkjörin, sko, forseti og ég væri rauninni settur inn í, sko, klefa í þessari lest þar sem að mér væri sýnt hvar öryggisventillin öryggis í raun að rofin að þá geta þær aðstæður auðvitað komið upp að lestin bruni orðið það hratt að það sé valla tóminusni til þess að fara að gera einhverja skoðanakönnun eða bíða eftir því að einhverjir menn komi hérna með einhvers konar bænaskrá til forseta og þá myndi ég myndi treysta mér til þess ef ég þyrfti þess að taki hennan heimil á þess að bíða eftir því það kæma utan. Fólki fannst það eitthvað fyndið þegar ég sagði það að ég hef átt samtal við sjálfa mig aðdraganda þessarar ákvörðunar. Já, það var svolítið fyndið, sko. Það er aldrei að tala um að fólk komið til þeirra og þú segir að... Allir svo vinsælir, það er svo margir búin að koma að tala um, ég bara get ekki staðist þessa pressu, ég er allt of vinsæl. En þannig að í mínu tilviki var þetta bara þannig að ég spurði bara, ég horfði bara í spegilin líka, ég segi ef að einu sinni á þessari vegferð minni gegnum þetta furðulega líf sem að líf okkar að ég standi frammi fyrir einhvers konar áskorun og það sem ég gæti mögulega orðið að einhverju gagni með þessi mótþróa röskun, þrjósku röskun sem ég kannski þjáist af, gæti orðið mér til og þjóðinni til framdráttar að þá er ég tilbúin að takast á við þetta vegna þess að ég finn það innra með mér að ég myndi treysta mér til þess að gera þetta og mér er alveg sama þó að einhverjir hérna fínir ráðherrar á lakkskóm myndi koma til mín og fara að skamma mig. Ég er skammaður hverjum einasta degi. Ég fer út ég fer bara í slórgalan á mótnana ég bara veit að það alls konar fólk á eftir að segja alls konar hluti um mig og það bullar og það er búið að búa til alls konar hérna, ég fekk send til dæmis bara skjótaði inn, ég fekk senda mynd, það var einhver búin að föndra í eldhúsinu heima á sér, mynd af einhverju svona rosalega félaga spagetti, ég og eiga hlut í þessu félagi, tengdur þessum lögmanni og eitthvað blá, þetta var bara hreitt skáldskapur, en ég tek það ekki nærri mér og ég er komið ágæta svona skráp gagvart þessu og ég myndi alveg treysta mér í það þrátt fyrir allar óvinsældir meðal elítunar, takt eftir því og kerfisins, því að ef að þú kannt þess að sögu kannski betur en ég, Gunnar Smári, að þegar allir Vigdís á sínum tíma var eitthvað að reyna að þráast við í þessu, var eitthvað flugfreyðverk eitthvað svoleiðis. Já, við vildu að hún myndi skrifa undir lög gegn verkfalli flugfreyja á kvennafrídaginn. Já, alveg, og hún var eitthvað svona... Henni fannst það vera, hún vildi það ekki, já, og þá hótuðu þeir að segja af sér. Matti Bjarna. Já, og þá skynjaði maður og þau þrönguðu hana til þess að skrifa undir á þessum degi. Já, þannig að sko, ég ætla bara að nota þetta orð, þetta er ljótt orð, ég veit ekki, þetta embættismanna elítukerfi, sko, sem vill ráða og það þolir ekki að það sé verið eitthvað að sko hæja á þeirri lest eða sko það sé verið að einhverjur utanakomandi menn sem með puttan í því sem verið að gera og þetta var kannski ein myndbirtingin af því sko þá. Ég held að sú pressa sé miklu meiri í dag því að hún kemur ekki bara frá eins og sé framkvæmdavaldinu og frá jável innan úr þinginu, löggjafaldinu, hún kemur líka utanfrá, frá alþjóðlegum stofnunum og vafalaust frá sendiherrum erlendra ríkja og allt það sko. Þannig að það þarf býsna sterk bein og ég vil segja... En Vigdís taldi sig ekki hafa þetta vald til þess að gera þetta og ég held hún hafi komið fram í viðtölu við hennar og að hún skoða þetta sérstaklega gaumgæfilega því að hún skrifaði náttúrulega undir EES-samninginn. Hún skoðaði mjög gaumgæfilega þá hvort að hún hefði vald til þess að skjóta þessu í þjóðaratkvæðagreiðslu en niðurstaða hennar var svo var ekki. Já, ég myndi segja... Það væri ekki hlutverkið. En síðan hefur náttúrulega Ólafur Ragnar breytt sögunni. Einmitt og ég myndi segja sko í vafatilvikum þá á hinn almenni borgari, hinn vinnandi maður, öryrkjarnir og sjúklingarnir þegar maður
eiga eftir að sitja uppi með ákvörðuna, þau eiga síðast orðið, frekar heldur en fólki sem að leggur þetta til. Bara svo ég fari hérna aftur yfir þetta að það er blæbrigðamunur á því hvernig þín afstæð er heldur en Guðna og Ólafs. Ólafur hérna talaði gjá á milli þings og þjóðar. Guðni talaði að það væri svona tiltekinn fjöldi sem að myndi geta knúið á þjóðaratkvæðagreiðslu sem er kannski bara í takt við það sem að var í draugunum að nýrri stjórnarskrá frá stjórnlagaráði. Þetta væri svona eðlilegur hluti bara af lýðræðinu að þegar það væri 20% kosninga bara manna og óskuð eftir þjóðaratkvæðagreiðslu og bara fá þér það. En þú ert að segja það, ef að þú ert kosinn þá ertu þjóðkjörinn og þú hefur umboð þjóðarinnar sem að treysti dómgreiðinni til þess að taka þess ákvörðun. Já, ég er að segja það. Og í Svisslendingar, ég er ekkert að segja það að ég myndi bara vakna eitt morgunun og gera þetta einhverjum geðþótta. Ég myndi auðvitað á forsendum þegar ég er að bjóða mig fram á, og á skýrum forsendum fullveldis okkar og verða stjórnarskrána myndi ég gera þetta. En sko, ég bara vil benda hlustendum á það að til dæmis í Sviss er með af 1% atkvæðis bæra manna sem dugar til að koma svona í atkvæðagreiðslu. Og þau náttúrulega eru mjög vön að kjósa allan andskotan eins og sagtir. Eins og fólk í Kaliforníu og víðar og það er ekki allstaðar sem að fólk óttast sko þjóðaratkvæðagreiðslu og víðast er farið eftir þeim. Það er nú til þjóðaratkvæðagreiðslu í Íslandi sem hefur ekki verið farið eftir. Sem er kosningin nýja stjórnarskrá. Má ég spyrja það hana? Stjórnarskrána? Viltu breyta stjórnarskránni? Ég er Þú ert íhaldsmaður. Já, ég er svona fremur íhaldssamur en ég er ekki forstokkaður íhaldsmaður. Ég vil, ef við sjáum, ég er frjálslítur í þeim skilningi sko að við sjáum að það er eitthvað verulega mikið eins og til dæmis þetta með sem að menn hafa réttilega bent á að við séum á árinu 2023 með 1500 manna sem sagt meðmælendur, þú veist að það sé mælt fyrir 1500 meðmælendur sko sem er svo fáránlega lítið að mér finnst að það megi sko auðvitað breyta því og það er byrjum 5.000 og þessi 5.200 eða það væri sko tækjum kjörskrana. Já, og kannski væri það ennþá í ykkur lægri. Ég reiknar eitt í að tala 36 ára, þú ert að vera 36 sem að þú ert orðin. Já. En þá var meðalaldurinn sko bara 65 ár. Já, sem sagt, atkvæðis bara mann. Nei, meðalaldur á landinu var 65 ár þegar það var ákveðið að vera 36 ár. Við getum verið að tala um að hækka það líka. Það getur verið. Herðu, en að því að Ólafur, það er hefð, hvernig er túlkað og stjórnarskráin er þannig og það er margir flaska á því að lesa hana, að því að forsetinn hefur gríðalegt vald og svo er það tekið af honum í næstu setningu, eða í næstu grein, að það eru ráðherrarnir sem að fara raunverulega með valdans. Er það einhverjir aðrir þættir heldur en það að vísa málum til þjóðaratkvæðagreiðslu sem að þú telur að sé vald sem að forsetinn hafi en hafi ekki beitt? Já, það eru augljóslega ákvæði þarna í stjórnarskránu það að forseti geti átt ákveðin frumkvæðisrétt og falið ráðherra að leggja fram frumvarp. Það hefur vissulega aldrei verið látið reyna og stjórnarskráin okkar stendur á gömlum grunni og ég hef verið að kynna mér þessa stjórnskipunar sögu dálítið ítarlega síðustu árin og ég átta mig á því að flest þessar ákvæði eru mjög svona vandlega ígrunduð og ég myndi ekkit útiloka það við vissar aðstæður. Þá myndi ég segja bara, krakkar, það stendur inn í 21. greininni að þetta sé hægt. Núna erum við í þeirri stöðu, hugsanlega, gæti ég sagt, að það er gjá milli þings og þjóðar. Það er greinilegt að almenningur vill að það verði komið lögum hérna á ákveðna hluti. Þingið hefur ekki brugðist við. Og ég ætla bara að láta á þetta reyna. Stundum er það meirist að þannig að það má ætla sér þingmeirihluti fyrir tilteknum málum sem ekki komast út úr ríkisstjórn vegna ágreiningsflokkana þar. Já. Þannig að það er mjög auðvelt bara í umræðu pólitík undanferðina bara missera og vikna. Já. Má sjá dæmi slíkt sem að menn tala bara út frá því að það sé ákveðin þingmeirihluti fyrir ýmsum málum, til dæmis í orkumálum, sem að málin komast eins og ekki gegnum ríkisstjórn vegna þess að það er samkomulag að ekki leggja neitt fram nema allir séu sammála. Já. Er það kannski eitthvað slík mál sem að kemur til greina? Já, ég vil ekki útiloka það. Ég held að, ég vil segja, ég tel að forsetaembættið það er veiga mikið í íslenskri stjórnskipun og við höfum ekkert að vera feimin við það. Auðvitað þurfum við þá bara að vanda valið
og vonandi kemur fram þá betri maður en ég, en við þurfum sannlega að valda valið á því hver sko tekur þetta að sér og hverjum við treystum fyrir þessu. Það er ólíkt hvernig þú flytur þitt mál heldur en flestir frambjóðendur. Þess að flestir vilja byrja í því að vera svona sameiningatákn. Já. En þú ert svona óhræddur að vera með mál sem eru mikið deilt talar dómskerfið og skólakerfið og alltaf mikil í festu. Já. Ég vil ekki fara að reyna að vera eitthvað annað en ég er. Ég vil bara reyna að vera svolítið, ég vil vera bara svona, hvernig á ég orða bara hvað er orðið, bara ílega brennjulaus. Þú ert í frambóði og þú getur ekki búið neitt annað fram en sjálfa þig. Þannig er það bara. Það er bara svo leiðis. En það er munur á þér sem frambjóðanda heldur en það hefur verið undanfarið. Já, en ég vil... Því að menn hafa svolítið vilja vera mögulegir fulltrúar allra. Já. Þú óttast ekki að skapa ykkur úlfuð. Segjum að væri 15 manns í frambóði, þá var náttúrulega möguleiki á einhver vinni bara með 22% atkvæði eða svo. Og þú myndir setja þig við að ef 22% kýs þig, en síðan er kannski 70% sem bara vilja alls ekki fá Arnar Þór á bestastæði. Já, algjörlega. Þú telur það vera lýðræðislega og góða niðurstöðu? Nei, þetta er ekki fullkomið kerfi Það er langt í frá. Eðlilegra væri auðvitað að það yrði seinni umferð. Þannig að sá sem að unni kæmin í svona embætti gæti sagt að ég er með lýðræðislegt umboð á bakvið mig. En ef að maður yrði í þeirri stöð að fara inn með 20% á bakvið sig og 80% á móti sér, þá auðvitað yrði maður miklu meira hikandi við allt það sem ég var að lýsa núna á hann. Það held að segja sér sjálft En ég held í sjálfu sér að það má alveg halda þið fram eins og margir segja við mig. Íslendingar vilja bara sameiningatáknana, en ég held að ég geti samt sem áður, þó ég hafi þessar grunnforsendur og bakvið frambóðið mitt, verið sameiningatákn í þeim skilningi að ég segi, ég vil stuðla að betri samtalshefð, ég gerir mér grein fyrir að við erum ósámála, við sem betur fer getum verið ósámála og ég vil beita mig fyrir því að við tölum þó við hvort annað og hvort annað af meiri virðingu heldur en gert er til dæmis og Íslands samskipta hefð á þessum til dæmis á þessum netmiðlum er á mjög lágu plani og ber vottum sennilega einhverja verulega vanlíðan sem að ég þyrfti líka í stól forseta að ávarpa að fólki virðist ekki líða nægilega vel á Íslandi og þetta er hörku. Auðvitað er það margskonar ástæður. Það er efnahagsleg fátækt og andleg fátækt og ytri aðstæður. Þetta er harðbýlt land og þetta er ekkit fyrir einhverja hvert sem er að búa hérna. Ég meina, við vitum það. Hér er dimmt og kalt og hált og allt það. En við þurfum að finna einhvern svona aftur, einhvern svona styrk innra með okkur það að við viljum búa hérna, við viljum byggja upp þetta samfélag, við viljum vera stoltaði á nokkurs hroka eða dramps af því að vera Íslendingar, við viljum styðja hvert annað í öllu því sem við erum að gera, við viljum taka utan fólki okkar og við viljum alveg sama hvar við stöndum í flokki, þá getum við verið ekki endilega bestu vinir en það getur verið mér finnst til þess miklu skemmtilega að tala við þig heldur en marga þeirra sem eru inn á leikvangnum í pólitíkinni. Við erum alltaf að reyna að vera jáfólk. Mér finnst það bara meira átt þegar fólk segir þetta var hrikaleg mynd sem var birtist að í mokkanum. Ég segi takk fyrir. Já, ég var ekki búin að átta með þessu. Herðu, Arnar Þór, ég talaði við fyrirvandi frambjóðanda í síðustu viku og því að forsetakosningar eru áhugaverðar. Andri Snær kom hérna. Hver? Andri Snær, já. Hann sagði að það hafi verið ára að jafna sig eftir þetta. Út af hverju? Þetta hafi verið svo mikil raun að vera með sjálfan sig í frambóði. Já. Og það var svona, hann bæði vildan eiginlega næstu eins og vera að vara fólk við. En svo á móti vildan það ekki vegna þess að hann taldi að vera svo mikilvægt fyrir lýðræðið að allir gefi sig fram. Og við sannmæltust það ég og Andri að ekki taka þátt í að tala trúðalestun og annað slíkt, heldur alltaf að segja við alla takk fyrir að bjóða fram. Já. Og ég ætla að segja það í lokinu við Arnar Þór, takk fyrir að bjóða fram til forseta. Takk fyrir. Við sem flesti gera það. Takk fyrir, sömuleiðis. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað.
og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Segðu það á Samstöðinni. Já, það eru forsetakosningar á þessu ári og eins og við höfum sagt hér við Rauðaborðið að þá langar okkur að taka þátt í þeirri lýðræðisveislu og fá til okkar þá frambjóðendur sem að við erum svona vissum að muni bjóða sig fram, safna þessum 1500 undirskriftum sem að áþarf að halda. En Arnar Þór Jónsson kom hérna í síðustu viku og hingaði komin Sigríður Huld Pétursdóttir, forsetaframbjóðandi. Þú munt bjóða þig fram, eða ekki? Jú, ég mun gera það. Má ég spyrja af hverju? Af hverju? Já. Af því ég get það. Já. Ég svo heppin að búa í landi þar sem að ég get það. Já, en það á við marga ég geti það en ég ætla ekki að gera það. Já, En okkur ekki. Æ, bara þetta, ég held að séu aðri betri í þetta jobb en ég, svo. Já, ég. Já, þú hefur komist að því að þú væri góð í þetta starf. Það hugsa ég. Og ég er alveg til í að þjóðin meti það. Þetta lengsta starfsviðtal sem ég hef farið í og ég reyndar kem úr sjálfstæðum atvinnurekstri, þannig að ég nú ekki sótt starf í næstu 15 ár og það þarf að undirbúa sig vel. Já, það eru 5 mánuðir. 140 dagar. Sem eftir. Já, þetta á morgun, það korter. Ég talaði við hann núna bara strax eftir áramótin talaði ég við hann Andra Snæ Magnason sem einn af fáum sem hefur reynt þetta, sem út að fara að leggja af stað. Já. Hann sagðist að það hafi verið ára að jafna sig eftir þetta. Já. Það hafi verið svo erfitt að vera með sjálfan sig til sölu svona langan tíma. Ég get það ekki. Nú? Nei, ég er nei, ég mun aldrei selja sjálf á mig. Nei, en hann var ekki að meina að vera að selja sjálf sig. Nei, ég mun bara tala málefnin og eins og ég er að koma fram og nýta mér minn rétt til að iðka lýðræðið, að þá vil ég og ég mun biðja þjóðina að iðka þennan rétt á móti og standa upp og stíga fram og taka umræðina hvernig samfélag við viljum lifa í og kjósa, af því að vali vald og það sem að við veljum, að það er það sem við lifum og það sem við veljum að iðka, að það er það sem við erum, ekki satt. Þannig að ef ég vel að vera alltaf að lasta og hnýta í fólk, þá lifum við það. Og ef við lifum að gera það ekki, ef við lifum að vera góð við hvort annað, þá lifum við það. Það var niðurstaða í samtali okkar Andra Snæ að eðlilegt sé að byrja öll svona samtali og þakka þið fyrir að bjóða þið fram. Já, takk fyrir að bjóða mér að koma. Já, vegna þess að lýðræði virkar ekki, við verum að vera virkið í. Það virkar ekki ef þú situr fyrir framann sjónvarpið og horfir og tuðar. Ekki frekar, þú ert ekki að stunda fótbolta eða þú ert að horfa á enska boltan í hægindastólnum. Nei. Það er miklu snurra að fara út í bumbubolta. Það er rétt. Má ég vísa í eitt að því að í gær þá var dagur Martin Luther King og hann fór beint í hjartastað hjá mér. Og mér langar að lesa það er enda Google Translate því fyrir ekki við það. En þetta er tilvitnun frá honum sem að er grundvöllur af því sem ég er að gera. Svo lengi sem ég hef ekki ákveðið og afturkallanlega kosningarétt, þá á ég ekki sjálfa mig. Ég verð að eiga þennan rétt til að eiga sjálfstæði. Þetta er grundvöllurinn að okkur. Ég get ekki ákveðið mig. Það er gert fyrir mig. Það er einhver annar sem ákveðið fyrir mig. Akkurat. Ég get ekki lifað sem lýðræðislegu borgari, fylgt þeim lögum sem ég hef hjálpað til við að setja. Ég get bara lotið skipunum annara og í mínum huga heiti það þræll. Það er langt síðan við vorum þrælar. Við höfum núna 80 ár sem lýðveldi og við njótum þeirra gæða að því að þú varst að þakka mig fyrir, þá ætla ég að fara í þakklæti strax.
og segja við njótum þeirra gæða, við getum iðkað okkar lýðræðislegu réttindi átakalaust. Við þurfum ekki stríð til þess að iðka þessi réttindi. Og þegar ég kem fram að þá segi ég, já en ég bara að gera það sem að mér áunnið og fólk hefur látið lífi fyrir nú þegar, við þurfum ekki að fara þangað aftur. Nei. Alls ekki. En það munur á því að nýta atkvæðarétt sinn eða nýta réttin til þess að bjóða sig fram. Það stærra skref að bjóða sig fram. Það náttúrulega ekki marga konur sem eru óttalausar eins og ég. Nei. Ég bara svo heppin að ég ber engan ótta, ég stút fulla ljósi og kærleika og það sést og það finnst og það heyrist og það annað af því að ég stend fyrir þrennt. Það lýðræði, tjáningarfrelsi og jafnræði og tjáningarfrelsi, þetta eru 2 orð. Það önnur lífsgæði sem okkur ber að vernda og slá skjaldborg utanum og það það sem við erum að gera hér. Það að við getum tjáð okkur óheft og sum sem að hér búa, þau tala með hreim, svona íslenskum með hreim og við þekkjum það. Nú ég tala með sterkum hreim, ég tala alltaf líf og ljós, ég alltaf að tala þið upp áfram og ég þjáist að sígleði, þannig að ég finn alltaf góðan flöt, alveg sama þó að sé þungbært. Ég ekki að segja að ég upplifi ekki sorg eða neitt þannig, en ég hangi bara ekki þar. Heldur, ég gerð úr því fólki sem að bara stendur upp, heldur áfram og eins og núna, nú skítkalt úti, þá setur maður bara undir sig hausinn, hatturinn fyrir aðeins svona framar og maður bara veður á móti. En ekki fólk að gera þetta bara í sínu lífi? Það held ég. Forsetans í þetta? Nei, alls ekki. En jú, sko, við eigum það svolítið til að nýta hvort annað og fari í manneskjunni ekki málefnið og það andlýðræðislegt af því að má ég segja hvað gerist þegar kona blokkuð? Já. Það þekkt að konur séu blokkaðar og það byrjað að tæta þeim fjæðrinnar. Fyrst þá verður hún lúin. Henni finnst þetta bara ekki gaman. Þetta mjög þreytandi. Íslenskar konur, sérstaklega íslenskar konur, það eru ofbóðslega duglegar, það taka að sér ofbóðslega mörg hlutverk, eiginlega of mörg og sinna þeim vel. Svo kemur þessi samfélagslega þjónusta í sama hvaða form hún er svona eins og ysta lagið og þar eru við hvað óvægnust og ráðumst hvað harðast að. Síðan þegar hún orðin þreytt að þá í rauninni verður hún óhæf til flugs og hún missir hæfileikan og lönguna til að fljúa og það vont fyrir samfélagið af því að þá erum við búin að missa mannesku út og við sem erum alltaf að reyna að blanda og ná jafnrétti og meira að segja jafnræði að við erum að pissa í skóin. Við erum í raunin að gera okkur vont með þessu. Þannig að ég segi sko orð eru rosalega sterk, þau eru til alls fyrst. Ef við ætlum að tala illa hvort annað og við hvort annað þá erum við að nýta þetta tjáningarfrelsi mjög illa. Segi ég, það bara mitt hjarta. Forsetarnir hingað til hafa ekki verið að tala illa annað fólk. Ég ekkert að tala forsetan per se, ég bara tala okkur. Já, þessi breytingi sem að þú getur haft á umræðinu sem forseti, að forsetarnir hafi ekki verið að tala neitt illa Alls ekki, en ég er bara einföld kona og það sem þið sjáið það sem þið fáið. Og það, þú veist, það þegar ég verð kjörinn forseti mesta alþýðuvæðing á þessu embætti frá upphafi af því að í minni tíð það hafa allir forsetar verið vinnandi úr opinbera geiranum. Ég ekki úr opinbera geiranum. Það margir alþýðu fólk vinnur hjá henni opinbera. Já, en sko fólk í einkarekstri hefur ekki ratað í þetta embætti og það hefur heldur ekki verið þannig að maður minn vinnandi og hann ekki að fara með mér á bestæði. Hann á vinnu og í vinnu. Ég hangi ekki með honum í vinnu, skilji. Og þetta alveg nýtt fyrir okkur líka. Þannig að ég mun aldrei stunda þetta, þó ég beri virðingu fyrir embættinu, þá mun ég aldrei stunda þetta titlablæti. Ég mun aldrei skreita mig með þessu embætti. Það ekki til þess gert. Nokkur atriði sem þú segir. Eitt að þú talar konur sem eru í opinberri þjónustu. Fá konur verri meðferð í almennri umræðu heldur en karlar? Hafa gert það. Já. Og það miður og við höfum alveg hort upp á þetta. Við vitum þetta og við sjáum þetta í okkar hjarta og þú sér þetta út allan heim þar sem við erum að missa konur úr forystu. Og það vont að því að COVID hent okkur marga áratugi á sumum stöðum aftur í jafnrétti
og Ísland og á að vera leiðandi og mótandi í heiminum. Við getum þetta, við erum svo fá, við erum svo sterk, við erum svo öflug, við erum svo djörf og þess vegna getum við það. Og ég segi, ég óttalaus, þið getur líka verið óttalaus af því að við getum þetta saman. Samstaðan þessi lykill þar sem að við tölum saman og erum ekki sammála, en við erum samhuga. Þetta snýst ekki að vera sammála. Þetta snýst að fá alla skoðanina fram og svo að fara og leiða. Og ef að við ætlum ekki að leiða, ef að við ætlum ekki að stunda, ég segi Íslendinga, við sem þjóð. Við getum ekki öll leitt hvort annað, það eitthvað sem á að leið okkur, eða ekki? Þú ert að bjóða fram að vera leiðtogi. Já, en sko, það líka annað sem nýrödd, oddaflög, það sem hefðbundi hjá okkur, það að fara í svona oddaflög, það frekar þreytandi fyrir manneskjunum sem fer fremst. Við skulum vona að þetta sé keflis hlutverk en sko það sem allra best það þegar við erum í þessari samstöðu, ekki satt, þegar við stöndum og ég segi það nóg pláss, komdu bara, ekki satt og það höggbylgja þetta hérna klífur í vatnið já, og það gárar vatnið, ekki satt en ef þú ert með breiða samin eða forystu að þá farðu höggbylgi, það miklu sterkara högg. Og það það sem að ég segi við að gera, að því að við getum það vel. Þú talar sko óvægni, gagnrýni á þá sem eru í... Klárlega. Allir sem sögðu við mig þegar ég var að fara, núna, og vissu ég var að fara fram, sögðu, ert að fara í hringleikahúsið og áttu þá við rómverska hringleikahúsið, það sem þú hlærið á kostnað annara og ég sagði já, en hér val það að fara í hringleikahúsið eða á landsleik, ekki satt. En það sem ég ætla að spyrja þessu gagnrýni á forystu fólk að því að þú tala lýðræði og hluta lýðræðinu að gagnrýna valdhafana, þá sem fara með völdin. Þannig að það fylgir því. Já, það ríkidæmi. En það þannig að konur að það njóti ekki sama sannmælis að þessu beittar harðari gagnrýni að það eigi að vera, hvað við að segja, hreinni og það þoli minni einhverja hnögra heldur en kallanir sem hafa meira svigrum í því að vera briskir og gallaðir en samt verið að hanga áfram í forystu. Já, ég hugsa að þetta sé kannski það sem við höfum verið að gangi í gegnum og hort upp á. En svo langar mig líka að segja við erum fullkomlega færi til þess að létta bakpokana hjá okkur og taka út hegðun og orð og hugsun sem að gagnast okkur ekki og senda það á líknadeild og bara skapa upp á nýtt og segja ég hef ekki áhuga á að taka niður konur eða fólk, mér langar að tala fólk, mér langar ekki að aðgreinda, ég sé bara eitt kyn þannig að ég vil bara allir fá tækifæri. Hún heitir ekki síðan í frú forseti? Hún heitir frú forseti. Það að því að við höfum ekki sagt þetta. Það er bara eitt sem kvenkinni þá. Já, við höfum bara ekki notað þessi orð í 30 ár og það ágætt að svona jöðasvoltið, forvitnilega skemmtilega, þetta skemmtilegt, ekki satt, að jöðasvoltið á þessu og viðtekinni venju, en sjáðu nú, má ég segja þetta svona út frá fjölbreytni. Það svo vilt. Já, nú þjóðin að blandast mjög hratt. Og það 20% af þjóðinni sem að fættist ekki hér. Ekki með sko 1150 ára innflytjendasögu eins og ég og þú kannski. Ég horfi þannig á að þegar komin hingað þá búum við bara sömu eyju. Og ég ekkert rétt hærri þó að mitt fólk hafi verið hér á þessar eyju mjög lengi. En stærsti hlutin af þessu 20% sem fættist annars staðar hefur ekki kosningarétt og getur ekki kosið þig. Svo að búi hér og borga skatta. Svo það annað mál. Sko. Nei, og svo það annað mál. Tala um að við sem jöfnum við erum það ekki. Akkurat, og það raunveruleiki sem kemur, sem flæðir yfir okkur mjög hratt og við erum svolítið á eftir á að grípa og það þessi hópur sem nýtur ekki þeggréttinda en samt með okkur og það sem gerist þá, þú veist þetta vel, við vitum þetta öll, að þá búum við til annað rof og það fátæktarrofið. Þar sem spekileiki og þetta sko fullfært fólk sem jafnvel með háskólamenntun og kemur hingað og þarf að vinna sko, hvað kallar maður, framlínustörf eða grunnstörf
sem eru bara skúringar og þessi þjónusta þar sem við byrjum þegar við vorum 15-16 ára. Erfiðisvinnu fyrir skítarlaun. Það er akkurat það. Það getur mann kallað það eins og framlínustur, sko. Mér er sama hvað orðið notu, þetta er raunveruleikin og það er ekki gott fyrir samfélagið. Nei. Þannig að hvernig ætlum við að leysa þetta saman? Við viljum heldur ekki búa í lagskiptu þjóðfélagi. Ég held að ekkert okkar þrái það. Einhverju vilja það fyrst að við búum í svona samfélagi sem er lagskipt. Já, eða við erum ekki búin að finna leiðina til að vinda ofan að því eða ná samstöðunni saman. Mér finnst gott að hugsa til uppruna míns. Og núna í tilefni, ég var 50 daginn. Til hefði með það. Takk fyrir, það var mjög gaman. Og þá rifjaði ég upp sögu forforeldra minna. Að því ég þurfti að skilja ættatré til Morgunblaðsins og ég fór alla leið í Langömur og Langafa. Og til þess að kynna mér sögu þessa fólks, að þá þurfti ég að treysta á munnmæli frá fjölskyldu minni eða dánarfregnir, semst eftirmæli, ef það hefði verið skrifað þær. Og það var ein Langama sem átti ekkert skrifað sig og það er þungt. Ég veit ekkert hana. Ég þarf að finna fólk sem mögulega þekkti þessa konu. Hinar konar, að þá gat ég lesið mig í gegnum þeirra eftirmæli og þetta þær eru fættar svona 1900, rétt fyrir. Og Langömur kom á 100 ára fresti nefnilega. Þær þurft að þola eldgos og jarðskjálfta og flóð og snjóflóð og aurskriður. Þær björguðu börnum úr brennandi húsum, pappa minn með bjarga úr brennandi húsum. Þær þurft að hlaupa með barn úr Suðurlandsskjálftanum, held ég 1896 og þá hrundu göngin bara á hælunum þeirra. Þetta fólk lagði alveg óhemju vinnu á það að bjarga lífum og vernda líf, alveg sama hvað gekk á. Og það fyllti mig ákveðnu stolti, þau voru að gera þetta fyrir mig. En mér finnst eins og að sumuleyti að við höfum ákveðið rof núna, við séum ekki samferða sjálfum okkur og berum ekki sem virðingu fyrir því hvað líf skiptir miklu máli. Það er hart að búa hérna, öllu leyti. Ég er ekki bara að tala um náttúruna, ég er líka að tala um bara efnahegin og við búum á eyju. Það er ofboðslega dýrt að flytja inn alla vörur hingað, ekki satt. Og við þurfum að flytja mjög mikið inn. Sérstaklega vörum með einunguna fyrirtæki sem að sjá það og eru að okra á neytendum. Veistu það, ég var að reka lítið innflytjenda fyrirtæki sem er ekki einungari eða neitt þannig og það er bara hunderfitt. Ég get alveg sagt þér að uppa. Samskip voru að okra á þér líka. Ég veit það ekki, en það, þú fær mig ekki til að segja það, þú fær mig ekki til að lasta og hnjóða. En það er erfitt. Og ég held að við höfum að snúa þessu við. Ekki gera erfiðara með því að... Nei, ekki bæti bakpokan okkar, af því að svo er það það sem við byrjum á. Við erum forréttinda þjóð. Við búum svo vel að vera fá og við búum svo vel að geta, hafa þess að getu til að velja örlög okkar, að svo mörgu leyti. Og ég held að tækifæri sér núna, af því að það eru þessar kosningar og þetta er eina embætti sem við eigum. Ég er ekki pólitísk, ég fer aldrei í pólitík, en ég á kost á að bjóða mig fram fyrir okkur þarna. Og af hverju ekki gera það? Forsetaembættið er náttúrulega pólitík, þó það sé ekki flokkspólitík. Er það? Það er pólitískt, bara liggur í orðana hljóðan, að þetta er... Hvernig þá? Þetta er bara pólitík, þú ert að kemur fram með einhverja stefnu sem að þú vilt að endurspegla í embættinu og það er bara pólitík. Já, en það sé ekki framsóknarflokkurinn eða píratar eða... Nei, en ég upplifir pólitík sem átök, kannski er það því að ég er alin upp hér. Þú átt kannski eftir að lenda í átökum þegar þú ferði á framboðsfundi með öðrum frambjóðundum. Það getur ykkur upplifað sem átök. Já, þau verða aldrei hafin að minni hálfi. Nei. En ég mun alltaf verja mig. Nei, var það ekki Vigdís sem var spurt sagði var þetta mótframbjóðuð innir, þá sagði hann að ég vil nú frekar hjálpa með frambjóðundu mína. Já, ég er alveg þar. Ég er í landsliðinu nefnilega, þannig að ég er ekki að spila í landsliðinu með einhvern sem er mótherja minn. En að því að þú vísa svolítið mikið í það svona hvernig við eigum að lifa og verja okkur fyrir einhverju neikvæðni og vera bjartsýn og allt það. Þetta er svona rótin af þessu sem þetta lýsa er
svona persónulegar ákvarðanir, engalar ákvarðanir hvernig ég ætla að vera í lífinu. Ertu vissum að þess að flytja þetta yfir á samfélagið? Þegar þú byrjar að segja við, inn í þessu við er bara fólk sem er bara ósamálaður. Já. Vill ekki vera með þér, vill ekki vera sömu leið, það er líka við. Já. Þannig að þetta, þú segir að ég ætla að gera svona og ég ætla að gera svona og horfa svona til lífsins, að þegar þú tegir það yfir í við, að það var ekki endilega víst að það séu allir þar í sama kornum. Nei. Og það ber að virða það er ríkidæmi við að vera í lýðræði líka, að það er skoðanablæfingurinn og hann er ekki 180 gráður, hann er 360 gráður. En málega er að við heyrum oft bara svona 10-15% af þessum heila hring og forsetinn í mínum huga, það er kannski pólitískt líka, þessi sín, að honum ber að vernda öll hinn prósentin. Gefa öðrum rödd sem er þeirra. Sjálfsögðu. Og beina kastaranum þangað. Það er pólitík. Svo ertu að lesa upp úr Martin Luther King sem er aldreispólitík. Algjörlega. En ég meina hann er líka að ryðja brautir fyrir milljónir. Ekki satt. Og ég held að við að vera þar. Við að rísa upp og við að rísa yfir og við að hætta þessu karpi sem oft er. Fara upp á hjólfurum og segja hvernig viljum við hafa þetta núna? Ekki satt, við erum stödd á öðrum stað, við erum á annari stoppistöð og bara kíkja út gluggan og taka ákveðin þaðan og gera það saman. Ok, áður ég spyrði hvernig þú vilt hafa þetta, þá þú veist að tala skoðana blævængin sem er 360 gráður og þessu bara 10 gráður sem að heyrast. Hvaða raddir eru það sem að heyrast ekki í samfélaginu? Styrkur samfélags felst í því hversu vel við komum fram við unga, aldna og sjúka. Og þetta eru þeir hópar sem að hafa minnstu eða lægstu raddinar, ekki satt. Og svo þessi hópur sem við vorum að tala áðan sem að fer vaxandi og það er sá hópur sem hefur ekki þegnréttindi. Og hann má ekki verða utanveltu. Ég held að það sé mjög hættulegt fyrir samfélagið. Það kroppar í mennskun okkar. Og svo lítur þetta fjölmiðlum líka og þá er aftur tjáningafrelsi sem mér þykir svo vænt það fækkar fjölmiðlum hjá okkur. Það er erfitt að reka fjölmiðl, það veistu vel. Hvernig eigum við að tryggja það að við heyrum vel í hvort öðru? Og svo þegar við heyrum vel í hvort öðru, hvernig eigum við að tryggja það að við séum ekki þá að ráðast á hvort annað fyrir skoðanir? Af því að ég hef enga trú á óvinnsælum skoðunum, það er ekki til. Þú hefur bara þína skoðun og ég vil heyra það. Ég bý í húsi þar sem að, ég er trúrækin, maðurinn minn ekki, hann er stútfullur af kærleika, hann stundar ekki kirkjuna. Og við erum 6 í húsi og það er bara allt í boði. Það er alls konar orð, sögð og allt saman. Mér finnst þetta bara mjög hollt. Ég elska þau öll. En það er samt, það er ákveðin taktur og það gildir samfélagi líka. Af því þú segir, hægt að taka persónulega ákvörðun? Já, það byrjar allt heima hjá þér. Það er þannig, það byrjar allt í þínu eigin hjarta líka. Þú getur ekki bent á annað fólk og ekki tekið ábyrgð á sjálfum þér. Þannig að byrjum bara okkur og tökum valið þar og þá náum við að heyra og hlusta á hvort annað og þá náum við líka að taka ákvörðun saman. Annars er þetta ofbeldi sem við vorum að tala frá Martin Luther King, það er einhver annar sem tekur ákvörðun og þú hefur ekkert það að segja. Og þess vegna legg ég mikla áherslu á það að fólk mæta að kjörsta. Þú kýst það sem þú kýst. Ég mun aldrei segja kjóstu mig. Nei. En þú segir að fólk hafi misgóða sterkar rödd í samfélaginu. Já. Og þannig er það. Já. En hvað er til ráða? Eigum að rampa upp Ísland? Við höfum rampað upp aðgengja búðum og svoleiðis, ekki satt? Já. Það er rosalega fjölmenning í Vík í Mýrdal og það er eðlið þess staðara því að það er ákveðin svona ferðamannamiðja og það vantaði rosalega þjónustu, það vantaði hús. Fyrir fólk sem var að koma og flytja hingað, þá var mjög auðvelt að fara þangað. Af því að það var svo auðvelt að fá vinna, var ekki auðvelt að finna húsnæði. Fólk þar hefur tímabilið bjó fólk í tjöldum. Algjörlega, og á sandi, ímyndaði það. Það vantaði bara rók og þú fögst. En þau eru komin inn í stjórnkerfið líka, þannig að við erum með fólk af erlendum uppruna sem er komið inn í stjórnkerfið og mér finnst það alveg frábært, mér finnst það svo dásamlegt og mér langar líka að vísa til þess fjallkonan sem á að vera ákveðin tákmynd fyrir okkur og okkar uppruna að í nokkur ár að þá hefur fjallkonan verið til dæmis lituð á nokkrum stöðum borið annan blæ en svona hefðbundin hvítan ekki satt og kannski tala með sterkum erlendum hreim og fyrst þegar þetta gerðist
að þá fengum við yfir okkur svona flóðbylgju af ykkur lasti og ég hugsaði, já en þetta raunveruleikin, hefur að horta þorpið þitt, hefur séð hvernig blandan í þorpinu. Þarna hinn sanna fjallkona að því að hún að sýna okkur hvernig við erum að breytast. Ekki satt. Það bara stórir hópar sem ósáttir við þá breytingu og ekki bara á Íslandi heldur annars þar ég var að heyra það núna í morgun að tillögur frá þýskum stjórnmálaflokki að vísa öllum útlendingum á landinu sem eru nokkra milljónir. Og þetta er bara hugmyndir, þetta er flokkur sem með meira fylgi heldur sósíaldemókratar í Þýskalandi. Það voru flokkar sem eru með sömu stefnu, vilja loka öllum moskum, voru að vinna kostingasigur í Hollandi. Þannig að andúðin gagnvart fjölbreytileikunum bara raunveruleg og bara mjög raunveruleg. Og mér langar að segja frá því að þetta er hættulegt. Þetta er ofboðslega hættulegt fyrir það sem ég stend fyrir, sem ég var að segja, lýðræði, tjáningafrelsi og jafnræði. Við fórum í brúðkaupsferð loksins. Við fórum aldrei að því að við eignuðumst tvíbura strax, giftum okkur eignuðumst tvíbura strax. Þannig að ég segi núna þegar við áttum 20 ára brúðkaupsafmæli, förum núna. Þú veist, þau geta verið heima og við getum ferð og knúsast. Og við förum til Jórdaníu. Í Jórdaníu að þá eru örugglega 10 eða 20 moskur og ein kirkja. Ég gat samt iðka mína trú. Og það var bara full virðing fyrir því og þetta var mjög rótfastur staður fyrir mig og mér fannst það svo notalegt, þetta er svo frábært. Ég stóð þar sem að Móses stóð, ég stóð þar sem að Jesús stóð og fólk sem að María stóð, hérna fættist María. Þetta er bara ótrúlega upplifun og gaman og fer alveg inn að beini. Ég meiri segja að var í Amman í Jórdaníu og það var sunnudagur og ég fer í messu bara alltaf á sunnundi, ég er messuflakkari, ég elska það. Og ég hugsaði, já, þetta er nú alveg, þetta er bara þraut að reyna að finna einhverja kirkju þarna. Og ég enda í rússneskri ortodox kirkju og banku upp á og þegar ég banku upp á, það er vígirt, þetta er bara þannig heimur. Að þá opna fyrir mér prestur og þá samfélag. Það er bara 50 manns þannig inni að borða og krakkar að leika sér og eitthvað þannig og ég segi mér langar bara aðeins að komast inn og ætla að biðja smá og hugleiða. Og þau tóku mér eins og ég væri týnda dóttirinn. Og ég var bara leitt kirkjuna og mér var allt sýnt og þau þýddu, hann talaði enga ensku, þannig að hann var bara með síman og sagði eitthvað og svo talaði síman hans ensku um mig. Þetta fannst mér alveg frábært af því að þetta er svo mikil miðja fyrir alls konar trú og þarna hafa verið átök í mörg 1000 ár. Þetta er eins og BSI. Þarna hafa bara allir komið og annarkvort ætla að búa eða tryggt sér yfir á til að búa þarna. En í Jórdaníu upplifði ég alls ekki þessi átök sem voru í Ísrael. Heldur þarna var meira þolgæði og þolinmæði og virðing fyrir alls konar trúaskoðunum. Og menningu, það var svo mikið fjölmenning og ég held að það sé svo lærdómsríkt fyrir okkur að standa vörðum og læra og skapa. Við erum ekki vön svona mikill í fjölmenningu. Þegar ég elst upp, þá er einn svartur einstaklingur, og ég segi svartur að því hann hét það þegar ég var ung, hann heitir það ekki í dag, hann heitir litaður kannski mögulega, en þá var einn svartur einstaklingur upp á Skaga og flóttafólki frá Víetnam það bjó í Gulahúsinu. Það voru bara ekki fleiri útlendingar í kringum mig, það var enginn í bekknum mínum. Í dag er þetta fullt af fjölmenningu, börni mín þau alast upp með fjölmenningu, þau eru í skóla með fólki sem talar, það, ég held að séu örugglega 50 þjóðirinn eða 60 þjóðirinn í skólinu þeirra. Og við þurfum að vera þar. Við erum komið langt umfram það að vera með jafnrétti og þess vegna sé ég jafnræði og þess vegna sé ég römpum upp Ísland af því að við þurfum að tryggja það að við höfum öll aðgengi að röddinu og röddin er ekki síst, ég er ekki bara að tala um fjölmiðla, heldur það sem þú kemst að í bæjarstjórn eða í félagsmálunum og við skulum gera okkur grein fyrir því að það sem að við erum alveg upp við og það er til dæmis tómstundi barna sem eru mjög verðmættar og það hafa mikið forvarnagildi að börn, innflytjenda, þau eru ekki endilega að rata þangað og það er hættulegt og ég sé þetta í mörgum málefnum hvernig við erum að blandast og það er okkar hlutverk að passa þetta og vernda þetta tökum fjármálafræðslu sem er mjög mikilvæg og það er fyrir unga fólkið og það segja því að ég á bæði 13 ára dreng og
tvítuga tvíbara. Og það er mjög mikilvægt að þau læri hvernig fjármálakerfi virkar. Þú veist, þegar þau eru að taka lán og ég hef sýnt þeim hérna lánin okkar og þeir horfa akkur eru vextin er svona svakalegir og það er klukkutími að ræða það. Börn innflytjenda, þau eru ekki endilega að rata í þessa fjármálafræðslu sem þýðir aftur þetta rof. Þau eru náttúrulega mörg hver eru á heimilum þar sem að foreldrar eru með lægstu laun og það er linnulaus fjármálafræðsla hins fátæka. Það er það. Og hvernig að það þú? Ef þú að kenna fjármálalæsi, ég myndi kenna það í Garðabænum á flötunum. Það er fólki sem eða upp í sveit. Því að hinn fátæku þau eru náttúrulega í fjármálalæsis námskeiði alla daga. Alla daga, en það er hægt að nota. Þau eru ekki þáttakendur í félagsstarfinu er oft vegna þess að þau hafi ekki peningana, það er hluti og þetta kerfi sem við erum með til þess að styðja það dugar ekki til, en það er líka reynda þannig að það er svona menningarlegt að segjum bara innflytjenda drengurinn sem kemur inn á fótboltaæfingu, hann er að koma inn í heim annara og það er ekki jafnvel þótt að sé ekki peningar, þá er líka svona menningarlegu þröskuldur að þú þarft að gangast inn á okkar, inn í okkar menningu, en við nálgumst þið ekki. Það var mjög lærdómsríkt að taka þátt í þessu og verða samferða þessari þróunin í FKA. Af því að það er sérhópur sem heitir Nýir Íslendingar. FKA eru samtök kvenna í atvinnulífinu? Já, félag kvenna í atvinnulífinu og ég var formaður þar í 2 ár, ég var í stjórn þar í 4 ár og með stjórnarsetu og eftir COVID að þá ferast það hópur sem eru Nýir Íslendingar og við í rauninni blásum undir þeirra vængi. Þannig að þegar þær koma að verðlendum uppruna, þá er ákveðin hópur þarna sem er enskutalandi og umvefur þig og heldur utan þig og það er svo margt að læra þegar úr þarna, en þær eru ekki skildar eftir eiland, skiljið. Svo bara filtrum við þeim út og að koma þeim í fjölmiðla til dæmis og það er ekki bara að koma þeim í fjölmiðla, heldur að kenna þeim. Ég meina, ég kunni ekki að fara í fjölmiðla þegar ég verið formaður. Ég hafði bara aldrei skrifað grein, ég hafði aldrei farið í útvarp eða sjónvarp eða neitt. Þetta gerum við, þetta er eins og uppeldisstöð, svona gróðrarstöð fyrir eflingu kvenna og að efla konur, þessi 20%, trúið því, það er 1/5. Það skiptir nefnilega alveg ofboðslega miklu máli og það skiptir máli af því að þú sagði það er fólk sem að lokar augum og eyrum fyrir þessu og er á móti. Það lokar ekki augum og eyrum, það bara er á móti þessu. Já, en hvernig ætlar að stöðva? Samfélagið okkar að þróast eitthvað. Hvernig ætlar að stöðva það? Það er ekki hægt að stöðva það. Hvernig ætlar að stöðva fólksflótta? Þess vegna tók ég dæmi að það eru flokkur til dæmis í Þýskalandi sem að vill bara vísa öllum útlendingum úr landi. Þetta náttúrulega virkar bara fullkomlega óraunhæft. Þýskaland myndi brotna saman við þetta. En viljinn til þess að stoppa þessa þróun er svo mikill að fólk leggur fram þessa tillögur. Og þá er langandi kannski til að spurja, að því að við erum að gangi í gennum mikla breytingar og það verður meiri fjölgun innflytjenda á Íslandi heldur en víðast hvar. Þetta verður gert hraðar í okkur. Við vorum miklu einsleitra samfélag, miklu lengur heldur en flest önnur. Það er orðið breyting bara á stöðu Íslands í heiminum, Reykjavík er orðið bara eins og miðlungs evrósk borg og það bara út af samgöngum, út af netinu, þá er þessi fjarlægð sem við erum frá öðru löndum hefur svolítið breyst og það kemur svolítið svona seinna hérna. Og það verður mikla samfélagsbreytingar, mikið álag í menntakerfinu, mikið álag í, til dæmis eins og í fjölmiðlunum, hvað á RÚV að gera við fólk sem að talar ekki rétta íslensku. Þeir bara þurrkuðu út lágstéttina og þá sem að voru úr einhverjum sýslum þar sem að var talað ekki rétt mál, þurrkuðu það út á síðan tíma og hafa verið að gera það við innflytjendur núna, þannig að alls konar áskonar út allt samfélag. Finnst þér að forsetaembættið hefði átt að tala sterkara inn í þessar samfélagsbreytingar sem að við erum að gangi í gegnum? Ég hef ekki áhuga að tala afturvirkt. Finnst þér að forsetaembættið ætti að... Já, ég get tala fyrir mig. Ég skal gera það. Já. Ég myndi gera það sama og ég gerði í FK. Þar sem að, ég trú ekki á líðbreytur. Ég trú ekki að þær hjálpa okkur. Þannig að kyn, aldur og uppruni að við eigum bara að horfa á þetta eins og hamar er hamar. Alls þar í heiminum. Þannig að ég mynd taka bara vel á móti öllum sem hér búa. Ég mynd þjóna öllum sem hér búa. Já, alveg óháð hvort er kjósi mig að ekki. Já, en forsetaembættið er bara lítið embætti en það eru...
Nei, ég segi að þú veist að við erum með skólakerfið og ég meina það engin vandi að færa rök fyrir því að skólakerfið mismunar fólki að ef að þú kemur í skólakerfið og foreldrar henni tala íslensku en svo kemur næsti maður og hann hérna á foreldrar sem tala ekki íslensku að þá þú talar að rampa upp Ísland að þá verður að rampa upp skólakerfi væri að gera það að eyða aðstöðumununum að ef að foreldrar henni tala ekki íslensku að þá hérna, drægi það ekki úr mögulegu þínum að ná árangri í skólanum. Þetta bara verkefni sem eftir og ég meina að tala við innflytjendur sem þurfa að leita til dómskerfisins eða sýslumanns eða það biðruð eftir hérna túlkum og við getum bara, það endalaus verkefni sem við erum að fást við þannig að þó að forsætisembætti myndi breyta sér, að þá breytist ekki samfélagið með það. Jú. Af því að það verður að breyta einhvers staðar og það mjög gott að gera það fremst. Ég skal fara fremst, það ekkert mál. Ég ætla að segja, maður minn hann keypti Staðarfell í Dölum og Fellströnd og við ekki rætur reykja þangað og við erum bara leitt þangað. Algjörlega kolfjallum fyrir þessum stað og þetta verður stórkostlega skemmtileg vegferð að horfa á hann skapa eitthvað þar. Veistu hver innleiðingin í Dalabyggð var? Það var handtak. Það var tekið í höndin á okkur og horft í augun okkur og brosað og það var bara það. Síðan okkur sýnt allt. Já, vantar eitthvað þetta. Já, hann Siggi á Kjós, hann veit þetta. Já, skilja, mann fleitt áfram inn í samfélagið og ég hugsaði eftir þessa upplifun, vá hvað þetta dásamlegt að geta tekið svona vel á móti fólki af þakklæti og góðmennsku, vertu velkomin, hvernig að gera þetta saman en áhuga. Ég nú ekki sammála, við höfum aldrei gert þetta svona, það alls konar umræða og skemmtilega og svo þetta þessi virðing, við vorum svona, ég segi ekki með ótta en ég hugsaði hvað ef við erum að stíga inn í hérna sveit sem að logar allt í bál og brandi og mig langar ekkert að taka þátt í því, hvernig á ég að vinda ofan að því og það var ekki svo og ég held að við eigum, alveg eins og ég var að segja þér áðan að byrja í hennu smáa og gera það síðan að stærra að við verðum að horfa í eigin barm hvernig tökum við á móti fólki af því að ég stunda það ekki að borga pening fyrir innflytjendur eða borgi sjóð eða eitthvað þannig. Ég geri það alveg, ég tek alveg þátt í söfnunum og svona, heldur ég þekki konuna, innflytjendakonuna sem býr á móti mér og ég þekki barnið sem að tala mjög litla íslensku og þá bara leiðrétti hann leið, ekki satt. Og ég held að við séum að æfa okkur þarna, að við séum að æfa okkur, já, hér fólk komið og það var ákveðin tím. Innflytjendur kvartar reyndar svolítið yfir því að sé alltaf vera að leiðrétta þá. Það segja, reyndu að heyra hvað ég að segja en ekki hvernig ég segi það. Já, það gerum við líka við okkar eigin börn. En ég held líka, Gunnar Smári, að þetta sé ákveðið tímabil sem við erum að færast yfir. Manstu þegar það var að koma svona mikið atvinnuflæði, til dæmis frá Pólland og Litáen og þetta voru farandverkamenn. Þannig að það voru sérstaklega kallmenn og voru að koma í mannvirkjageirann og svo voru líka svona að koma í þjónustugeirann en svo fóru þau. Þannig að þau voru svona eins og farandfólk. Þetta að breytast og það að koma fólk sem ætlar að vera og við erum svolítið eftir og við erum ekki búin að gera okkur grein fyrir að það fólk sem ætlar að koma og vera með okkur og vill vera með okkur. Og þessi breyting átti sér stað bara fyrir aldarfjórðungi Já, en ekki þessum mæli, ekki þessum svakala mæli. Samfélagi hefur eiginlega ekki rætt þessar miklu breytingar sem að gangi í gegnum. Það gríðarleg breyting í samfélaginu þegar á örskömmu tíma innflytjendum fjölgar úr 4% upp í 20% og alltaf ekki komið upp í 22%. Já, og veistu hver lykillinn að því að stunda fjölmenningu umburðarlyndi. Og mér finnst það oft skort að við erum mjög óvægin og ef við erum óvægin í samfélaginu nefnilega ekki kerfi. Samfélagi fólk. Já. Það hjörtu. Ef við erum óvægin, þá erum við óvægin við okkur sjálf og það grær voða fátt þar. Þannig að ég segi núna þegar við getum ferið að skapa okkar samfélag að þá þurfum við að vera umburðarlynd og við þurfum að hafa gleðina með okkur og þetta ákveðin stilling, þetta hugafarstilling. Og við berum ábyrgð á því, ég ber ábyrgð á sjálfur mér, ég geri þetta, hvort annað fólk geri það þeirra val, en ég mun gera það. Og þá vitið þið hvað þið fáið. Ég kann ekki að selja með þetta það sem ég og þú færð ekkert annað. Herðu, en talandi þetta það sem þú ert, þú talar langömmur þínar, sem að hljómaði eins og hefðu verið bara vinnukonur eins og... Alls konar, já, ég minn eini, já.
ófrjálsar konur hérna á þar síðustu öld án kosningaréttar og þarna var alþýðamanna sem bara átti ekki neitt en barðist fyrir því með barðist fyrir kosningarétti og barðist fyrir verkfallsrétti og barðist fyrir rödd sinni í samfélaginu og sumir finnst kannski að við notum hann ekki lengur eins mikið. Ég býst við að tilhlutu þín í Martin Luther King og það sem þú segir hér svolítið í þeim anda að við ættum að virkja lýðræði meira. En má ég spyrja þig sko Sigríður Hrund, ef þú ættir að kynna þig, hvaðan þú kemur, hver ertu? Ég Valkyrja. Ég finn mjög sterkt fyrir mínum uppruna og ég þarf ekki að þykjast að vera neitt. Það líka mjög dýrmætt og ég held að við eigum að læra mikið af því, ég get alveg farið í forsvari fyrir það, að það að vera ekki annað en maður er. En ef þú myndir svara mig bara svona eins og hvað þú ert á landinu? Já, austan og vestan, það alveg ótrúlega skemmtilega. Ég bæði af Héraði sem rétt norðan við Egilsstaði og Hróarstungu. Þar býli sem heitir Gunnhildagerði og Ólafs 8 börn sem urðu öll velvinnandi, harðdugleg. En það býli að því að þú ert að tala svona hart uppeldi og ég ekki að meina ekki ástríkt, heldur það bara hart, skilur, það hart í ári. Það átti ekki mikið fé, það voru kröpp kjör, en þau kaupa sér heimakennslu og vilja að börnin sín menntist og þau menntuðu líka nágrannabörnin og þau stunduðu líkn. Allar mína langömmur eru þjónandi og líknandi og það finn ég sterkt í mér. Það eru allar skörungar, þær tala allar sterkt og þær eru ekki að minnka sig. Þær bara finna það er ekki þeirra hlutverk. Þrátt fyrir að þær gangi í gegnum erfiðleika og ég meina bara lífsins hörmungar, að missa menn, að missa börn, að lendi í jarðskjálftum og eldsvoðum og alls konar, að þá samt standa þær keikar og þá samt þær gerðar úr þessum grunni. Þær eru trúfastar og ég þar líka og það ber að virða að því að við svo heppin eiga trúfrelsi og ég elska það. Ég elska það að við getum öll boðið upp á þetta frelsi. Það að við getum verið listræn, ég afar listræn, bara syngja og dansa og skrifa, allt þetta rennur í mér. Þetta rennur í mér líka frá körlunum, Síra Sigurður Einarsson í Holti, hann langaði minn. Amma Gunnvör Braga var yfir barnaefninni í Rúf og ég elst upp við hana og hennar þýðurödd, sko, dimmarödd og hún var alltaf með hatta og titla. Svo ég líka úr dölunum og það alveg merkilegt að því að pabbi hefði sko hlegið að mér fyrir að vita það ekki. En það bara því að var alveg 4 börn og allt sem því fylgir. Og ég finn sko sveitastelpuna bulla núna, hún bara grasserar, ég elska þetta. Ég stunda sjósund, ég að prjóna, ég að refilsauma, ég meina, ég bara 500 ára gömul eða eitthvað, en þetta bara við, ég bara hrein og bein og ég ófær að þykjast vera eitthvað. Ég held að það sé mjög óhollt, við ekki að stunda það, við frekar að opna það og segja Gunnar Smári, hver þú? Hlærð þú svona dillandi hlátri alltaf? Auðvelt að finna þig út á götu. Já, ég bara þessi kona. Já, en þú sagðir áðan mjög snemma í samtalinu að þetta væri alþýðu framboð, einhvern veginn orðar eða einhvern veginn heima. Já, ég segi þetta væri mest að alþýðu svona taka bestastæði. Já, ég myndi segja sko ég ber fulla virðingu fyrir embættunum. Ég kann alveg að klæða mig eftir tilefni. Þannig að ég ætla að klára. Okay. Þegar ég fyrir óperuna, ég á sko áskort í symfóníu, ég elska klassík, að þá bara elska ég að fara í fínan kjól og háa hæl og allt hannig. En þegar ég að fara í sjósund eða þegar ég að fara í sveitina, nú þá ég bara í ullapeysinu og stígvélum og þá ég bara þar sem ég Og mér finnst mjög mikilvægt að þetta fá að vera og mér langar ekki að hengja mig á fyrri forseta eitthvað þannig, en ég held að bæði Guðni sérstaklega, það svo mikil fyrirmynd að sjá kallmann vera mannlegur og hann kenndi okkur svo margt í því, eins og að vera bara í sokkum og með buff, þú veist, minnst buff ekki klæðnaður einu sinni, það einhver afgangspjalla sem ég nota í ekkert en hann var mannlegur og þetta skipti svo miklu máli. Það var Vigdís líka og Vigdís að, já, munið að leika ykkur.
Þið viti, þó að ég sé í embætti og þó að ég sé að bara standa vörðum mín störf, þá mun ég ekki gleyma að leika mér. Og við megum ekki ræna okkur þessu. Þetta embætti, en þetta ekki þannig að þú drepir manneskjuna. Þannig að þegar þú tala alþýðlegt að þá að tala að gera ekki mannamun og vera alþýðleg í háttum, taka öllum sem jafningum. Að sjálfsögðu. Þú ert ekki að tala alþýðuna í svona marxískum skilningi. Nei, ég er ekki það, ég er ekki það langkomin, nei. Enda, ég sagði þér, ég er ópolítíst. Þetta er meira frá hjartan og bara hvaðan ég kem og hvernig ég er alin upp og hvernig ég lifi. Og ég held að við eigum að ég hugsa embætti þannig að þar skipti mestu máli að vera manneskja. Og það er hundflókið að vera manneskja. Það er engin handbók sem kemur með því og það svona skiptir svo miklu máli að við séum að stilla hvort annað af og ég hef aldrei séð okkur farnast vel nema þegar við höfum kærleikan með okkur. Þegar við bara tökum þessu þannig með mildi en við erum samt sterk. Við stöndum keik. En mildi og sjálfsmildi og alveg sama þó ég þurfi að segja þér hluti og nú er ég alveg upp 3 drengi og þá segi ég alltaf við það þegar ég þarf að segja erfiða hluti, ég segi þetta því ég elska þig og ég vil á að heyri hvað ég segi og skilji það en svo velur þú, þetta er þín vegferð, þetta er þitt líf en ég verð að fá að segja þetta og ég held að við að gera það sama, við að segja við samfélagið, við verðum að tala uppátt hvað þetta er sárt og erfitt en svo veljum við, ekki satt og við berum ábyrgð á því. Þú vísar í að þú hafi verið formaður félagskvenna í atvinnurekstri? Atvinnulífinu. FKA, já. Hvað fyrir þá sem ekki þekkja það, því þú vísar til þess, hvaða félagskapur er þetta? Herðu, þær eru, og við afmælisári í ár, 25 ára. Ég elst upp við þessa konur og þær voru sem sagt félagskvenna í atvinnurekstri. Þannig að þá voru þetta bara atvinnurekendur. Síðan svona hálfleiðis að þá útvíkka þær blæfangin og taka inn allar konur í atvinnulífinu. Og nú er það svo að það er yfir 1400 konur í þessu félagi, víðsvegar á landinu, það eru landsbyggðardeildir út allar landsfjórðunga og New Icelanders og það eru ungar. En þetta eru svona mest konur sem eiga fyrirtæki eða reka fyrirtæki og eru yfirmenn? Nei. Þetta er ekki skúringakonunnar? Ef þær vilja. Það er ekki hana? Ef þær vilja. Það er upplifað þetta ekki í sinn félagskapur. Þetta er svona samtök atvinnulífsins, þeir kalla það eru bara eigendur fyrirtæki sem eru það. Já, en það er ekki okkar túlkun. Og sko New Iceland, nýjar Íslendingastelpuna sem eru að koma, þær sumar eiga ekki fyrirtæki eða rekstur eða eitthvað þannig, þær eru að fara þangað. Og ungar sem heita sko framtíð, að þær eru hvergi í stöðum. Þær eru bara neðst í skalnum. Það er stefna að fara í yfirmannastöður. Ekkert frekar. Það er ekkert allra leið. Það, ég meina, það er ekki, ég vildi ekki verið í stórfyrirtæki til dæmis, það hugnaðist mér illa og ég undi mér best í eiginrekstri, það er þetta að skapa svo mikið í eiginrekstri, það er ekkert allra leið. Og það er eitt líka því þú segir þetta, af því að þið langar að þetta sé í þessum farvegi, eða hafi verið í þessum farvegi. Ég er bara að spyrja, sko, af því að þetta er félag frekar, ef maður skoðar hverjir eru í fórustu, þá er þetta frekar þeir sem eiga fyrirtæki eða reka fyrirtæki sem eru þarna. Það væri rangt að láta það vera þetta séu allar konur sem eru úti í atvinnulífinu. Ekki ennþá. Það væri rosalega gaman ef þetta væri reglíf, ef þetta væri, sko, ef að segja hvað eru marga vinnandi konur. Ég þarf að hugsa eins, ef að segja 100 ásmanna félag bara, slömp, skilur, þetta er bara eitthvað tala, að það væri rosalega spennandi, er það ekki? Þessi 1400 sem eru þarna er ekki þverskurður af stöðu kvenna og vinnumarkað? Ekki allstaðar, en svo er líka... Og ég er ekkert að finna að því að konur sem eru yfirmannastöðum er eitthvað fyrirtæki sem er sitt eigið félag? Nei. Ég bara að sé ekki... En það sem er spennandi er þessi félagskapur, að því að þú spurður á hann, að hann er í sífelldri þróun og það er það sem er svo spennandi að því að bara í fyrra að þá til dæmis stofnaðist einn hópur sem er platínuhópur og veistu hvað það er? Það eru konur sem eru komnar af vinnumarkaði og það eru þær sem hafa verið bara... Platínulítið hár. Já, það er skýrðið sér sjálfar. Þetta er svo grá eirinn. En mér finnst það dásanlegt að því að þetta eru konurnar sem að geta kent okkur svo mikið og það sem þær gera, þær reyna að tegja sig tilbaka og kenna okkur hinum og það er oftast sjálfsmildi, það er oftast að vera ekki svona harðar við okkur og óbylgjarnar. Það kemur með aldrinum.
Við skulum vona, já, ég er fljóta að læra á sér það. Herðu, en þú sagði líka því að forsetar hefðu komið út úr opinbera geiranum, þú kemur út úr einkageiranum og þú rekur þetta í fyrirtæki. Já. Getur sagt mér aðeins frá því? Herðu, já, ekki lengur. Sem sagt, ég seldi mig út úr því að ég er að fara í annað starf. Já. Og það er ekki hægt að vera á öllum stöðum. Og ég vildi, já, ég skal byrja að segja frá því. Það eru vinnupallar og ég rak það í 7 ár. Það er stofnað að mér og manninu mínum, bara úr rassásanum, ekki neitt. Og af því að hann er með sitt fyrirtæki, hann er verktaki, og þá sagði ég, sjá þú það og ég skal sjá þetta. Og þetta var bara nákvæmlega í rassásanum og með fyrst heima hjá okkur og börnin, þú veist, ég hef gefið brjóst og borga laun með henni. Og mér finnst það alveg dásamlega, það er svo gaman og síðan bara að hlaða utan á sig góðu starfsfólki og skapa með því hvað finnst þér sniðugt og okkur hefur vaxið ásmegin og við erum náttúrulega að vinna í bransa sem við þekkjum alveg svakalega vel sem mannvirkjagerinn og hann er hjartsláttur, það er að segja, stundum er rosagangur og stundum er þetta bara algjör dauði og ég kalla þetta kanarifuglinni í námunni af því að þessi bransi finnur strax að það vantar súrefni í hagkerfið. Þá deyr fuglinn. Hann bara fær ekki súrefni og ég veit að langt á undan hennum almenna mann út á götu. Er hann ekki svolítið að deyja núna, samdráttur í nefnum náttúrulega byggja hótel, það er byrstist þar? Sko, vaxtahækkun núna síðasta sumar að hún bara lamaði þjóðfélag og það vitum við öll. Það er alveg saman hvort þú varst bóndi eða í þessum bransa. Að það bara sló okkur alveg niður og svo náttúrulega erum við í kjaraviðræði núna og erum með gott fólk þar og það fólk líka veit og gerir sig grein fyrir að við þurfum að stilla okkur af og vonandi til lengri tíma heldur en skemmri tíma en við vitum líka að allt getur breyst á morgun, ég get mist allt á morgun, ég veit það og ég vona að þú viti það líka það þarf ekki eldgos til að við verðum að við mannvirkjagerðum við þekkjum þetta bara svo vel og þú þarft að hafa ákveðið æðruleysi og kjark og styrk og grjót í maganum, það er ekki hægt að vera að barma sér. Ef þú hefði hort á hvernig ég var að reka vinnupalla, ég var aldrei að grenja við því hvað þetta verið erfitt. Finnst þið fólk vera ómikið að grenja eitthvað í samfélaginu? Nei. Ég man eftir, ég var erfitt með að ímynda mér eitthvað fólk sem er að kvarta á þess að sé ykkur innistæði fyrir því. Sko. Það er helst að með þetta í samtök atvinnulífsins eða sem er að kalla grátkórin, þau eru alltaf að kvarta eitthvað. En ég hef heyrt að fólk sem er bara að benda á bara óréttlæti sem það býr við og ég upplifi ekki að fólk sé alltaf svona grátandi. Já, nú get ég verið atvinnrekandi líka. Ekki grindingandi, ekki eru þeir grátandi. Sko. En horfa, þú veist, og innflytjendur er ekki gráta þeir, við heyrum alltaf í þeim. Nú var ég atvinnrekandi og það er erfitt að vera atvinnrekandi. Það er mjög erfitt að búa til starf. Það kostar mikið pening að búa til eitt starf. Og þó þið vantið þetta starf, þið bráðu vantar mannesku af því að það myndi bara hjálpa fyrirtækinu að ganga betur og það myndi líka hjálpa viðskiptavinum af því að eins og inn í vinnupöllin þá erum við bara svona lítill hlekkur í mjög mikilvægri keðju, við erum að vinna með öryggi á vinnustöðum sem er sko algjör grundvöllur til að þeir gangi vel ef með vantaði mann þá var það bara erfitt, það er mjög sársaukafullt og það vinnur svo margt á móti þér. Það vinnur á móti þér sko hráefni eins og það margfaldaðist í verði núna í COVID, flutningskostnaðir og bara, nei ég meina einn hlutur í stiga, Gunnar Smári, ég var kannski að selja bara svona fagstiga, tröppur og eitthvað plasthlutur, ef hann var framleiddur í Kína, já þá þurftum við alltaf að bíða 6 mánuði eftir þessu litla hlut. Þetta er bara raunverulegt vandamál við það að búa á Íslandi. Og það þarf ekkert að barma sér yfir því. En ég segi þá á móti og það var það sem við veldum að gera í vinnupöllum að því þú spurðir út í vinna, það var að vera alltaf með viðhorfið. Alltaf sigurvegara viðhorf, alltaf samvinnu og samstöðu, alltaf að reyna að leysa málin og ég útskýrði fyrir fólki sem var að koma í vinnutímin og ég sagði, veistu það, hér erum við að vinna með fólki og fyrir fólk sem er í geira og það er vont veður hér 200 daga ári og við verðum, þú getur ekki komið og fengið þjónustu í okkur og við erum eitthvað að bæta í hjá þér. Heldur við erum að reyna að leysa ákveðna áskorun fyrir þig og með þér og þetta kallar á þú þarft að stilla sjálfum þig af og þetta unnum við bara rosalega mikið með. En þetta skil ég eftir mig af því að ég tók mig góðan tíma til að undirbúa það sem ég er að fara að gera núna af því að mér langar ekki og það er eðli kvenna, það er að gera margt í einu
og mér langaði ekki að gera margt í einu og nú langaði mér bara að vera frambjóðandi og ég er að læra eitthvað nýtt á hverju degi, hverju mínútu og hérna... En að má ég aðeins spyrja þetta sigurvegara viðhorf? Já. Hvort að það sé kannski eitthvað sem að þú getur leyft þér og það virkar fyrir þig en gagnvart sumum getur þetta verið bara eins og svipa ef við ímyndum okkur bara að tveggja barnamóður í láglunastarfi sem að hefur þurft að neita sér heilbrigðisþjónustu og gat varla haldið jólin fyrir börnin og getur ekki stutt börnin og ástæðan fyrir að börnin þeirra ekki að mæta í frístundunar er að hún hefur bara ekki efni á því, hún kannski fær pening til þess að borga æfingagjöldin en hún hefur ekki efni á búningnum sem þarf að fylgja eða hljóðfærinu sem þarf að fylgja og ef svo kemur þú í forsetaframboði þessu sigurvegara viðhorfið þetta virkar eins og bara refsing fyrir hann að heyra þetta eins og hún sé ekki nógu mikill sigurvegari hún allan daginn að berjast fyrir því að eiga fyrir mat fyrir börnunum sínum og kannski mat fyrir börnunum alveg til 27. hvers mánaðar og svo hálf sveltaðu þessum eftir mánaðarins taka lán, eitthvað kannski skammtímalán og tekið að ykkur svífirleiði vextir til þess að hún geti það ekki hægt að bjóða konun upp á það að hún sé ekki nógu mikill sigurvegari í hugan. En hún sigurvegari og ég búin að vera hana. En hún fær ekki velun? Akkur fá ekki sigurvegari? Já, og ég vildi óska að það væri þannig. Ég snýði svo alltaf kvól, sko. Hérna, í fyrsta lagi ætla ég að segja, við fluttum heim frá Danmörku með tvíburana, með skuldir. Við komum heim og áttum ekkert og við lendum bara beint inn í hruni, sem var gott af því að við höfum enga að tapa. Og sigur okkar var sá að við áttum bara börnin okkar og við hugsaðum þau. Við seldum íbúð, ég held að það hafi verið 2009 í febrúar. Og við seldum hana með tapi. Það var ekkert á því að græða. Og það er rosalega þungt. Og við töluðum þetta þegar áður við vorum að labba inn að sko barnafólk hefur það verri í dag heldur en ég fyrir 20 ára síðan. Það er algjörlega skelfileg staða og þegar ég segi sigurvegara við hljómar eins og samfélag sem er á rangri leið. Það er það. Og ég segi, já, það er það og ég segi að við eigum að vísa til samtakamáttarins og þá langar mig að segja ykkur frá því hvað við gerðum í Dölunum daginn. Við heldum boð. Við heldum sem sagt svona hátíðamessu á milli jól og nýjárs sem var mjög skemmtilegt. Það er kirkja já, það er Staðarfellskirkja, 1891. Það er margir sem að kannast við Staðarfell, það var þetta er þetta er ein mest notaði kirkja á landinu, hefur bjargað mörgum mönnum, mörgum sálum. Má ég segja eina sögu kirkjunni? Já, komdu með. Það var maður sem var í meðferð þarna og hann var satanisti. Okay. Og fannst það að vera bara, vildi ekki láta bjóða sig það að fara út í kirkju. En nú var sagt að þetta er bara hluti af meðferðinu, þú verður að vera þar og beygja þig bara undir þetta. Akkurat. Og svo er það þannig að það var, fólk hélst í hendur og fór með ærlisspænina í lokin. Og hann mætti á þessu stund en hann var með gúmíhanska. Þannig að heilagur andi færi ekki inn í hann. Nei, hann smígur alls þar. En ég ætla að klára þetta. Það næstur og þetta finnst mér mjög gott. Satanistan með gúmíhanska. Já, það er allir velkomni í kirkjuna. Það er það góða. Við förum og höldum þannig, við höldum messu og síðan förum við út í félagsheimili og það er haldið Pálinuboð. Pálína, að bjóða frú Pálín í heimsókn þýðir að þeir sem eiga meira komi meira og þeir sem eiga minna komi minna. Það er allt sett á borð og smurt út og það svignar. Þetta er það sem við eigum að gera. Þetta er samstæðan. Við getum öll látið að hendi rakna. Það þarf ekkert stórt en það þarf samstöðu. Og við þurfum að æfa okkur að finna leiður og ég er ekki að segja, það er ekki bara svona stór átak eins og núna fyrir Grindavík sem það er svo gott tækifæri til þess að æfa samstöðuna. Það gengur ekki upp að við séum með heilt þorp á vergangi. Og nú er það okkar verkefni, okkar stóra verkefni, hvernig ætlum við að leysa það? Og það er bæði þessi stóra söfnun eins og hjá Rauða krossinum og allt þannig. Svo er það líka, þekkir þú Grindvíking, hvernig ert þú að hjálpa honum persónulega, ekki satt? Og þetta er hollt. Þetta er uppeldislega hollt fyrir okkur að nýta okkur og ég segi nota hörmungar til þess að verða sigurvegarar. Herðu, en þú vísar til dæmis með Staðarfell og kirkjuna og líka bara hvernig þú ert að tala um samfélagið og þú talar um að þú sett kristinn og trúrækin. Já, ég er það. Hvert er mikilvægi þess? Fyrir mig eða almennt? Já, eða bara kristina og þessar kristnu arfleðar sem við höfum í samfélaginu. Þetta er svona... við verðum, það langar maður að benda á að kirkjur landsins eru margar og þær eru mjög mikilvægar og þær gengdu
mjög mikilvægur hlutverki hér fyrr á öldum, af því að fólk, það var alveg sama hvað varst trúaður, sumir meira en aðrir, að þetta var samkomustæðurinn. Af því að þú fórst í messu og fórst að bænum og hittir annað fólk og svo var farið og setið í samsæti. Og þú heyrðir fréttir. Heyrðir fréttir og barst fréttir og það var bara alls konar í gangi og þetta var annað en þorrablóti. Ég er að fara í þorrablóti í Dölunum núna í febrúar. Ég skal segja frá því, ég veit ekkert hvernig það fer fram. En þetta skiptir mjög miklu máli og það er það sama núna að bera virðingu fyrir fjölmenningu. Í landinu eru ein lög en margir siðir og ég held að við verðum að halda fast í þetta. Og nú fer ég aftur í Martin Luther King, þetta er okkar rætur, þetta er okkar styrkleiki og við sem á Íslandi, þá erum við með lög sem eru svona, en kontrovert eins og þú. Mér finnst að glæpur að ræna fólki einkenni sínu, persónlegu einkenni sínu og þetta segi ég til sterkt í mér og ég segi þetta þunga af því að ég er listræn og mér finnst gaman að dansa, ég mun ekki hætta að dansa sem forseti, mér finnst gaman að syngja, ég mun ekki hætta að syngja sem forseti. Ég mun alltaf gera það við rétt tilefni svo ég segi það fyrir... Og þú vilt líka tala eins og kristin manneskja. Ég mun alltaf tala líf og ljós af því ég tel það rétt en ég ber virðingu og ég fagna þeim sem að trúa hverju sem er. Maðurinn minn trúur á sjálfan sig sko, minnst hann yndislegur, minnst hann dásalnegur upp á hvern einasta dag. Svo er eitt. Og þú trúir á hann svona upp að vissum ekki? Ég trúa á hann alltaf en ég ætla að segja reitt. Við þurfum nefnilega ekki trúabrögð af því að kærleikurinn hann fer yfir allt, hann er óháður trúabröðum, þannig að stunda það sem þú vilt. Ég stunda líka qigong, ég stunda líka flot, ég stunda líka heilun, ég stunda líka leikfimi, ég stunda líka sjósund. Ég meina, það er hægt að lasta mann fyrir margt eða upphefja það og segja gott hjá þér, líður ekki vel. Og þið finnst að kærleikurinn eigi að vera bæði markmið okkar og tæki til að komast þangað? Það sem við höfum að byrja á kærleikanum, ekki að býða þándur um efnuðunum? Nei, sko, ég er búin að vera hana og ég er búin að eiga ekki neitt og ég er líka búin að missa ljósið og vera bara nær dauðin lífi og þegar við áttum ekki neitt þá áttum við samt börnin okkar og hvort annað og okkur fannst það dásamlegt og við hugsuðum þetta sko, ég var að kaupa bara eins og venjulega mæður gera, notu föt og þegar þau voru komin ansi stutt upp hendurnar að þau hugsa að jæja þá bara fer maður á skiptimarkaðinn og þegar ég kem heim til að vera með tvíbur er erfitt, það er alltaf tvöfalt, þá var engin svona skiptimarkaður. Ekki neitt, það er ekki fyrir en ég fyrir í Danmerkur sem að ég sé að það er að kaupa nota dót og noti föt og það var dásanlegt. Það var allir að kaupa nýtt hérna heima, það er rosa þungt. Þannig að ég já, hvað var ég að segja? Kærleikurinn, já, ég meina, já, þetta er ekki efnislegt og það, ég ætla að vísa til formaðurinn minna, af því að þú varst að segja langum mína. Í öllum sögunum, þá er ekki mikil efni og það er alltaf talað ríkidæmið sem fólkið og þetta finn ég svo sterkt. Barnalánið. Blessa barnalánið og ég segi það bara, ríkidæmið mitt, það satt til borðs með mér jólin. Herðu, þú sagðist hljómaði eins og þú hefði verið búin að taka ákvörðunum eiginlega að fara í framboð, kannski núna, kannski næst, áður en að Guðni tilkynnti hann ætlaði ekki. Já, ég var búin að undirbúið í 2 ár. Já. Og hvað, Ég hefði farið þó hann hefði ekki farið, þá hefði ég komið á mótunum. Já, af hverju? Af því að það er réttu minn. Já, okay. Og ég vil ekki býða í 32 ár að skiptast á. Mér finnst bara 28 ár alveg full nóg til að skiptast á og ef að við skiptumst á átakalaust og kjósum konu, kjósum mig, að þá erum við líka sína heiminum, nei sjáu þau hvað þau gerðu á Íslandi, þau tóku bara rosalega góða umræðu sitt samfélag og hvernig þau ætla að lifa sitt samfélag og síðan sögðu þau, heyrðu, það er nú bara rétt að kona sér núna, það eru búin að vera karlar hér í 28 ár, þó bara aðeins 2 séu og einungis ein kona á öllum þessum tíma. Og þetta heitir að rísa upp og rísa yfir og vera heil og sönn upprun okkar. Þannig að þú ert löngu búin að taka þessu ákvörðun. Ég get ekki spurt að því hvernig ákvörðun venjist. Nei, sko. En það breytir náttúrulega svolítið þegar þú búin að opinbera hana. Já, sko. Stelpa mín, hún er 9 ára og hún sagði, mamma má ég loksins segja frú forseti á föstudaginn. En sko, ég náttúrulega verð að segja fjölskyldunum minni þetta með góðum fyrirvara og undirbúa þau
og alveg saman hvort það veri börni mín eða maðurinn minn og svona venjast í hjartanu af því að á Íslandi engin fyrirsjónleiki. Við erum alltaf að fá eitthvað yfir okkur eins og öldur og það verður að vera eitthvað fast og kjarnað og þegar við getum veitt okkur það að þá eigum við að gera það og það þessi grunngildi. Þannig að ég segja eigum við að ákveða hver grunngildi okkar eru og sameiginlega ákveða það. Ég get bara sagt hver mín grunngildi eru. Ég stend vörð lýðræði, jafnrétti og jafnræði og tjáningafrelsi og mér finnst gott að hafa bara þrennt og passa það vel og gera það vel. Sigríður Huld, takk fyrir að bjóða fram og gangið bara allt í haginn í komandi, þetta heitir kosningabaráttu? Já, eða kosningalandsleikur. Kosningalandsleikur. Akkurat. Gangið bara vel. Takk fyrir. Takk. Og eins og ég segi. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, það verður kosið til forseta í sumar, snemma í sumar, 1. júní held ég, það sé. Og það svona ýmsir að gefa sig fram að vilja vera í framboði, margir að íhuga og sumir að íhuga og þar fram til göttunum. En við höfum notið þess við rauðaborðið að það séu fórsta kosningaframdann, okkur finnst það skemmtilegt, reynir á lýðræðið og hugmyndir okkar samfélagið og ég fengið hingað svona frambjóðendur sem ég til líklegt að muni verða í framboði þegar uppverður staðið. Ég hef talað við Sigríður Huld Pétursdóttur og Ástór Magnússon og Arnar Þór Jónsson, þau hafa komið hingað og nú hingað komið Agnieszka Sokolowska. Þetta er velkomin. Takk fyrir. Það kannski aðeinlegt bara að spyrja af hverju viltu bjóða þig fram til forseta? Að ég þori, ég get og ég vil. Já. Já, og það líka réttindi mitt að gera það. Ég með íslensk ríkisborgarétt og mér líður líka eins og það hafði verið kallað það á mig að bjóða mig fram og ég að meina að ég mæti mjög áhugaður viðburð á vegum ráðuneytisins í síðasta viku. Það var búin að kynna stefnumótun í málefnum innflytjenda, hvernig þetta gengur og hvað svona 15 ára planið og það var mjög vel sótt fundur í Grand Hotel og þá eitt af svona aðalatriðum þar á listanum, það var bara svona listi með kannski 8 atriðum sem eru lykilatriði teljast ráðuneytið að við innflytjendur tókum þátt sem sagt í stjórnmálum og þá fór ég að hugsa aðeins meira þetta og ákvað þá fyrstu degi að skrá mig á listan og bjóða mig fram. En helst aðstæða því að við innflytjendur erum svo margir núna. Við erum yfir 20% af samfélaginu og þetta ákall til okkar að taka þátt og vera sinnileg og taka þátt í stjórnmálum fannst mér býnu írónísk hingað til. Men það sé ekki meining á baku það? Nei, þetta ég meina meira að það sé leita til okkar við í hvert sinn þegar það nálgast sveitar stjórnarkosningar að bjóða okkur fram á lista út af innflytjendur geta kosið í þessum kosningum fyrr. Já, eftir 3 ára þegar? Já, eftir 3 ára núna þarf ekki verið að með Það gera lítið af því, það lítil kosningaþátttaka meðal innflytjenda í 17. kosningum. Og við erum ekki blind. Við sjáum, að það sé að gera okkur að tóken. Það bara þannig.
og það líka við erum hvattir til að taka þátt og í skilningu að kjósa Íslendinga, innfæðra Íslendinga hérna í sæti, hvaða sæti sem í stjórnmálum en það flokkið, þú veist, það allt sem ytti mig til þess að bjóða mig fram í raun og veru flokkið. Það bara svona svo mikið rasismi núna finnst mér í samfélaginu og kemur ekki á óvart að núverandi ríkisstjórn yttir undir það. Þú veist, það ekki á tilviljun. Þannig að ég vil vera svona pínu veggbrjótandi. Ég vil vera sá eða sú fyrsta af erlendum uppruna og með erlendu nafni sem að bjóða sig fram og bara kannski brjóta veg. Já, og þú veist að þeir sem að ryðja brautina að það ekki sásökalust. Ég veit það. Ég veit það, sko, þú veist. Þú þarft að hafa harðan haus til þess að komast í gegnum. Ég með mjög harðan haus og þú þekkir mig nokkuð þannig að þú veist það. En það líka, þetta var líka upplifun og það, þegar ég skráði mig að hérna frambjóðendalista, þetta var á föstudegi, síðasta föstudegi eftir hádegi og þá birtist nokkrum klukkutímum setna hérna grein á Vísi sem var bara svona samantekt af fyrrum samskiptum mínum við hérna fjölmiðla og þú veist, án þess að leita til mín, án þess að spyrja mig, það einu sinni aftur, þú veist, bara það okkur án okkar og þú veist, mig án mín og já, bara sama saga. Það blaðamaðurinn, hann týndi bara, hann googlaði bara. Googlaði og þú veist, ég hef verið nokkuð virk. Hérna, ég teljast mig aktivist í málefnum innflytjenda þannig að það var leitað til mín, ég gaf nokkuð svona viðtöl á undanförnum árum í COVID og þú veist sem átti ekki sérstaklega við pólitík. Ég meina fyrir einu viðtali við þar sem að þú neitar að tala íslensku. Já. Það sem þú leið á því. Ég var bara svo reið. Ég var tilkynna það, þú veist, ég vil bara segja að, já, það raunin að, og við erum búin að tala þetta hér, þú veist, á samstöðinni líka, að sko, íslenska innflytjenda aldrei nóg gott og góð og, þú veist, og málið að þegar þessi grein á Vísi birtist á vefsíðunni og á Facebook, Sigurvísis, ég bara fylgdi með kommentunum undir, þú veist, og það var þér ekki tekið faglandi? Nei, og ég gerði mér grein að það verður ekki tekið faglandi með mín frambóði, en þetta var meira pæling hjá mér að ég skráði mér einungis á hérna frambjóðendalistan og gerði ekkert meira. Sem sagt, ég hef ekki gefið fram neina kostningastefnu, þú veist, ég hef ekki tilkynnt þetta neinstaðar opinberlega, þú veist, nema að setja einhverja færslu á Facebook og þetta var bara svona hvatning til vina mína að styðja mig og hjálpa að safna undirskriftir, þú veist, en þetta var ekki neitt opinber eins og allir hinnir eru með vefsíður og þú veist. Þannig að í raun og veru allt sem fólk og í kommentarkerfinu sem alveg bara búin að rústa með að reyna það. Allt sem þau eiga á móti mér að ég sé ekki innfæð, að ég sé ekki með íslenskt nafn og það bara punktur, það ekkert meira. Þetta fólk veit ekkert mig, hvort ég sé, þú veist, ég hef verið kallað hérna, trúðaframbjóðandi og þú veist, og á hvaða forsendum það gert nema rasískum, þú veist, þannig að ég var bara aðeins að láta þetta sjóða yfir helgina og bara til að, þú veist, og ég vissi mig vel að það verður bara tekið svona, en ég með mjög harðan haus og, já. Þetta með ákvörðunina, þú varst á ráðstefnu í síðustu viku. Já. Og á hvaða degi var hún? Hvað segirðu? Á hvaða degi var ráðstefnu? Á miðvikudegi. Það var bara rétt fyrir viku. Ok, og þar kemur meðal annars fram svona hvatning til innflytjenda að taka þátt í stjórnmálum. Þú hugsar það í einn dag
skráir þið á föstudegi á óskæftumöfunum? Ég hugsaði þetta ekki í dag. Ég hugsaði þetta fyrirfram. En það vandaði bara eitt svona push. Þú varst búin að gæra? Já, ég var búin að pæla í því síðan í janúar, held ég, þú veist. Og þú ert aktivisti í málefnum innflytjenda. Hvort markmiðið að taka þátt í kosningabaráttunni sem innflytjandi og hafa ykkur áhrif á hana eða verða forseti? Markmiðið á verða forseti. Það, þú veist, ef þetta ætti að vera bara einhvers konar, þú veist, aktivist gjörgætni, eða bara eitthvað, þú veist, event, þá myndi ég ekki fara í þetta. Þetta ekki rétta leið. Þú ert að bjóða þig fram í raun og sann? Ég er að bjóða mig fram og ég hef mikið að segja pólitík og stjórnmál á Íslandi sem innflytjendum kemur ekki sérstaklega við, þú veist, og snýr ekki málefni innflytjenda. Þannig að bakgrunnen minn í pólitíkunni fyrst og fremst að ég innflytjandi og ætla alltaf að vera innflytjandi, alltaf að vera pólsk og alltaf að tala bágaða íslensku með sterkan hreim, þú veist. En þetta líka raunin að börnin minn heita líka eins og ég. Þau ekki Jónsdóttir og Jónsson. En þau fæð hér. Þau skynja sig sem Íslendinga meira en Pólverja, eða bara, veist, jafnvel. Og ég hef áhyggjur að í framtíðinni það verður tekið á móti börnunum mínum á sama hátt og mér. Og þannig að, þú veist, og þetta hvatning líka fyrir aðra innflytjenda og ekki einungis fyrsta heldur líka aðra kynslóð að taka þátt og vera sýnileg og bara þóra vera með á jafnu, veist, við þetta allt snýst jafnrétti í raun og veru. En þú segir að þóra og þú þórir svolítið. Þú þórir miklu. Hefur það alltaf reynst þér vel að þóra? Sko, þetta verður eftir hvernig skilgreini maður að það hafi reynst mér vel. Jú, ég myndi segja það. Það bara, ég óttast neinu. Það bara þannig. Það þú veist, við eigum bara eitt líf og við verðum að gera eitthvað við nema, þú veist, annað en að bara vakna, fara í vinnuna og fara að sofa og deyja á endanum, finnst mér, og þetta þú veist, smátt saman fann ég tilgangurinn og það að betra samfélagið sem ég bý og hef búið í síðustu 17 ár og það finnst mér býnum svona fáranleg og hlæjanleg í raun og veru og ég ekki móðguð að því að fólk segir að ég sé ekki Íslendingur. Nei, ég ekki innfæð. En ég Íslendingur og ég á sama réttindi og allir hinir. Þú pólskur Íslendingur? Já. Þú sagðir að þú vildir ekki að samfélagið myndi taka eins á móti börnunum þínum og það tók á móti þér. Hvernig tók samfélagið á móti þér? Samfélagið, það víða sagt. Ég hef líka fengið stuðning, þú veist. Og hvaðan færðu stuðning? Frá mörgum Íslendingum, innfæðum, sem meira kannski vinstri sinnaðir, sem meira opnir fyrir fjölmennileg samfélagið og ekki íhaldssöm og íhaldsamir og það bara, þú veist. Það þó að skynjun mín að Íslendingar, þjóðin, hefur reynd að gera forseta og embættið forseta af einhvers konar svona, veist, hvað heitir þetta á íslensku, maskot? Þetta verður kallað sameiningatákn. Já, veist, það það ekki. Þetta embætti í raun og veru mjög pólitísk og stjórnarskráin segir það. En það sem fólk finnst að forseta að vera forseti alla og bara, þú veist,
ekki skipta sér á pólitíkunni. Þetta bara hvaðan kemur þetta. Lýðræði virkar ekki þannig. Stjórnarskráin segir ekki að þetta hlutverk forsetans að vera hlutlaus. Þú veist, nei, það stendur bara mjög skýrt að Alþingi og forseti fara saman með löggjafarvaldið og framkvæmdarvaldið. Og að láta ríkisstjórn að stjórna öllu og ekki segja neitt og þú veist, jú, ég veit að Ólafur Ragnar hefur aðeins breytt því stökum sínum, það skynjun í samfélaginu að þú veist, þú verður bara að vera einhvers konar krúttleg, forseti bara krúttleg og bara veist, labba og þetta, veist, sem mér finnst fáránlegt. Nei, ég pólitísk. Ef gerist ég næsti forseti í Íslands, ég ætla að vera pólitísk. Ég ætla að skipta mig það sem embættinu kemur við og þó að það sé ekki mikið sem ég myndi segja sameinlegt við Arnar Þór. Það það, við erum sammála það. Að forsetin eigi að beita sér. Ástór líka á því, hann segir virkjum Bessastaði og vill að með svona öðrum hætti, hann vill að með embætti sér nota til þess að ná árangri í heimsmálum og friðarmálum. Þú ert að tala að forseti neitarskrifundu lög, vísi í þjóðaratkvæðagreiðslu, því sem að stríðir gegn hans samfæringu, eða þinni samfæringu. Já, algjörlega. Og þú þarft ekki undirskriftið til þess. Þú þarft ekki það er ekki einasta orð neinar undirskriftir í stjórnarskrá. Þannig að þú veist, og fyrir mér númer 1, 2 og 3 að lögfesta nýja stjórnarskrá frá 2012. Og gerist ég næsti forseti í Íslands, ég ætla bara eyða 4 árum og hverja einasta degi að reyna að komast þessu til rauna. Má ég spyrja af hverju, er það vegna þess að þessi góð stjórnarskrá eða er það vegna þess að þjóðin ákvað að þetta yrði grunnurinn að nýrri stjórnarskrá en stjórnmálafólkið stoppaði það? Bæði. Það ekki besta stjórnarskrá, hún gæti jafnvel verið betra, en hún betra en það sem gildir núna, þú veist, og ekki svona rísaðla, þú veist, tími hafði breyst og stjórnarskrá sem var skrifuð 1944, þú veist, það á ekki lengur við samfélagið. En það líka að, á mínu mati forseti sá eða svo sem á að hugsa og verða hagsmuni þjóðarinnar fyrst og fremst. Og ég hef mjög sterkar skoðanir auðlindi og kvótakerfi og bara notkun auðlinda og hvað hagnaður af auðlindum fer núna og og nýja stjórnarskrá nefna það og gefur okkur sens, þjóðinni sens að breyta því og að síðustu 12 ár þingið hafði ekki lögfest stjórnarskrá, þetta bara fáránlega en ekki nógu sterkt orð. Þetta bara á ekki vera svona. Svona völdin tekin af þjóðinni, stjórnmálastéttin tekur völdin af þjóðinni. Akkurat. Og það gengur illa upp í lýðræðisríki. Það gengur ekki upp. Nei. Heyrðu, ertu búin að fá, heldur þú náir að safna þessum undirskriftum? Það ekki nú verið frekar fáar, 1500? Ertu kvíðin fyrir því? Nei, ég ekki kvíðin. Það þú veist, nægan tími til að safna eins mér og vonandi ætla ég að gera það. Ég nokkuð bjartsýn það. Þannig að þú hefur fengið skít og skömm eftir að þú tilkynntir það. Já, en þú veist, en líka stuðning. Ég tek ekki eftir því. Það bara þannig. Ef maður svona, þú veist, ákveðin og þorir og ekki alveg, passar ekki í þetta mynd sem
þjóðin eða hluti af samfélaginu í raun og veru með hvernig forseti á að vera og það bara svona. En Agnieszka, það að þú ert að tala svona sá sem að svona ákveðin eins og þú ert. Það síður kvartað yfir því ef það karl frekar en kona. Að þegar kona ákveðin, að þá Og á þetta skipta mér einhverju máli. Nei, ég að spyrja því. Og svo ertu innflytjandi. Og ég bara velta hvernig samfélagið tekur. Það þannig að það Þú getur ímyndað þér. Já, ég að spyrja þig. Af því að það svona haldið að konu frekar að það eigi að vera stiltar og brúðar, eins og þau sagt. En á það ekki líka við innflytjendur að þeir eigi bara að vera stiltar og brúður og þakkláttir fyrir að vera hér? Já, það þannig. Ég ósammála. Þannig að ég hef miklu meira tjáningafrelsi í íslensku samfélagi heldur þú. Já, ég sammála það. Það sé ekki hlustað jafn mikið á mig, en ég alveg til að bara standa upp í götunni og öskra. Þá þarftu bara að hrópa herra. Já, og hoppa herra og bara gera meira. En ég get það og ég mun gera það ef þess krefst. En ef ég má spyrja þig sem innflytjenda, eitthvað í svona því sem að þú myndir vilja gera sem að tengist því að svona stöðu innflytjenda í íslensku samfélagi? Nú höfum við verið hérna undanfarna vikur að ég hef upplifað meiri bara holskeflur, rasisma og útlendingaandúðar heldur en ég hef séð áður. Það getur verið að horfa öðruvísi við þér, ég veit það ekki. Jú. Mér finnst það bara að gjósa upp. Er þetta verkefni fyrir forsetann Já, finnst mér. Innflytjendur eru líka hluti af samfélaginu og það sé búin að reyna að þaga í okkur í nógu langan tíma, finnst mér. En ég ætla ekki að vera innflytjandi forseti. En ég að spyrja þig núna af því að þessi máli á dagskrá núna. Og ég spurði til dæmis þá sem að vilja vera biskup, ég spurði alltaf innflytjendamál, af því að mér finnst þetta að vera bara, þetta kannski svona stóra mannréttindabaráttan sem við erum í, sem bara á svipuðu kvennabaráttan eða baráttan samkynhneigðra. Það bara komið í fangið á okkur. Við verum að taka okkur afstöðu til mannréttindabaráttu innflytjenda. Það sé ekki hægt að aðgreina þá frá samfélaginu. Þess vegna ég að spyrja þig að þessu vegna þess að ég til þetta bara vera eitt af stórum málunum. Og ég get líka orðað þetta öðruvísi. Ég finnst þér að núverandi forseti ætti að stíga inn í þessu umræðu. Hann hefur ekki stigið mikið í neitt hingað til, finnst mér. Þetta mín upplifun. Af hverju myndi hann byrja bara núna? Þú veist, þetta var vonbrigði, ég verð að segja. Ef maður horfið á forsetafrú innflytjandi. Ég vonaði að það myndi skipta meira máli. En, þú veist, núverandi forseti, hann ákvaða bara að fara með embættið þessa leið og ég vita það. Það þú veist, ég get ekki gagnrýnt hann. Hann pínu svona ósynnilegur, finnst mér. Og í málefnum innflytjenda, hann bara alveg horfinn. Ég hef ekki skynjað að hann sé eitthvað í þessum málum. Hann bauð Palestínumönnum á Bessastaði fyrir svona 10 dögum síðan. Kannski var það eitthvað svona skilaboð. Það svo grútlegt. Ég að tína það til sem hann gerði. Já, og það allt sem hann getur gert? Nei, það allt sem hann langar að gera. Og allt í lagi með það. Ég myndi ekki vera svona forseti. Agnieszka, að því að þú tókst það fram að fólki sem var að skamma þig, það þekkti þig ekki. Þannig að má ég aðeins spyrja svona hvaðan þú kemur? Frá Pólandi. Já, hvað í Pólandi? Það bara lítil bæ, suður frá 120 kilometrar suður frá Varsjá. Sem enginn þekkir. Enginn hefur heyrt nefndina. Hver svona uppbrunniðin? Ertu verkalýðsstétt eða menntafólki? Nei, bara bæði. Bara venjulega fólki? Sem sagt, fadir minn, hann var menntaður, mamma mín var fyrsta kynslóð sem sótt háskólanám og alveg verkalýðsfólk.
fólk, þú veist. Það pínu saga Póllands og samfélagsins hérna í Póllandi pínu öðruvísi, þú veist, og samfélagið hefur verið byggt á öðru hætti en hér. Þannig að það breytingar í Póllandi, þú veist, ég fædd 1980 og ég hef upplifað hérna sosialisman og lýðræðislega breytingar og hérna Evrópusamband og þú veist. Og semifasisma. Já, núna. Já, þannig að það pínu svona, já, mjög áhugavert upplifun. Já, þannig að ég með svona insinn báða megin, þú veist. Það líka hérna amma mín hefur sagt mér margar svona sögur stríð. Þetta eitthvað sem Íslendingar hafa aldrei upplifað. Þú veist, það sé ekki hægt að bera það saman. Þannig að, já. Upplifun á stríði bara inngróin í þína fjölskyldusögu, þetta segja það? Já, eins og marga aðra Pólverja. Já. Nú svolítið mikið verið rætt stríð, svona þetta verið 2 ár hérna, rætt Úkraínu og svona. Finnst þér Íslendingar tala stríð af svona léttúð eða? Ég alveg ekki dæma, þú veist, Íslendingar fyrir þetta. Þetta allt annað upplifun. Við erum miklu næri stríðinu, við erum miklu næri Úkraínu. Þú veist, það yfir 3 milljónir Úkraínumenn hérna manna sem þú veist, fljúðu til Póllands á 4 vikum. Þegar hérna, já, stríð hófst. Það allt annað upplifun og raunveruleiki að vera svo nálægt Rússlandi, þú veist, það nágrannaland. Þannig að það allt annað. Hvernig stóð því að þú komst til Íslands? Sko, ég eldi kærastan. Hann kom á undan mér. Það bara ást. Ástin. En þú veist... Þetta ástina í þetta kalda land. Já. En hann pólskur, ekki? Já, hann pólskur. Já. Af hverju kom hann? Til að vinna. Já. Hann var, hérna, þetta var á tímum þegar Pólverjar þurftu ennþá að vera með hérna dvalarleyfi og svona atvinnuleyfi. Þú veist, þannig að hann var bara sóttur af fyrirtækinu hér á Íslandi og það var þá hérna var skortur á vinnuafli og við erum að tala árið 2006 og það miklu meira áberandi núna. Hvað fólk kemur hérna sem innflytjendur og stundum bara fyrir tilviljun og stundum allt ástina eða stundum bara einhverja vinnu og svo líða árin og svo upplifir fólk allt í einu kannski að líklega verður framtíð okkar hér frekar heldur en við förum tilbaka. Það eitthvað áhugaverð sem ég get sagt hér þetta. Hefur þú fylgst með hérna rannsóknum og skýrslunni Vörðu? Já. Þannig skýrslan kom út á mánudaginn, held ég. Hún hérna ég var með hana við talið hérna núna áður en við hittust, þá kom hún hérna Kristín Hedda. Og þetta var sem sagt rannsókn á stöðu launafólks á Íslandi sem varðar að endurtaka á hverju ári. Og þá spurt hvort að fólk vilji búa hérna. Já, og hérna ég með nákvæmlega tölur. Það hérna svar og ég verð að taka fram að 30% svarenda var af erlendum uppruna. Þannig að það endurspeglar í raun og veru hérna svona stefnu innflytjenda í því. En hversu lengi ætlað fólk að búa á Íslandi? 51% svaruðu til frambúðar og 31% eru óákveðin. Þetta yfir 80%. Og einungis 6% svaruðu að styttra en 2 ár. Þannig að við erum mætt. Við erum hér, við erum ekki að fara neinstaðar. Og Íslandingar, innfæði verða að sátta sig við þetta og láta okkur inn. Það ekkert annað í bóði. Þó að mörgum líkar ekki fyrir það. Það oft talað það skona, þegar kannski harðnar í ári og verður atvinnuleysi að þá munu innflytjendur bara fara aftur heim, eins og sagtir. En það samkvæmt þessu þá það ekki vilji nema bara örlítið sprotts. Nei, það líka í kringum hérna
80% innflytjenda sem eru virkilega á vinnumarkaði. Já. En að því að var að spyrja ykkur hérna hjóni, hvað heitir maðurinn? Stanislav. Já, Stanislav. Þegar þið eru ungt fólk og hérna á Íslandi, frá Pólandi, er það svona eitthvað, er það svona bara eitthvað eitt augnablik þegar rennur upp fyrir ykkur að framtíð okkar hér? Við erum ekki hérna tímabundið? Eða voru þið bara ákveðin í því bara strax í upphæði? Nei, ég held að allir byrja bara á sama hátt. Eru komin að vinna, þú veist, eða í heimsókn til fjölskyldunar, þetta fer eftir ástæðum. En við eins og flestir komum bara að vinna og okkur bara líkaði við landið og fólkið og bara, þú veist, og við byrjum bara alveg í láglaunastörfum án þess að tala tungumál og bara vinna dag og nótt og helgar og þú veist, svona, og ég held að það var svona ár líðin og við ákveðum bara að vera áfram á Íslandi. En þetta var líka mjög erfiður tími fyrir okkur vinstri sinna í Pólandi. Þetta átti, í mínu tilfelli átti þetta áhrif. Ég vildi ekki fara tilbaka til Pólans. Þetta var meira svona. Þannig að ég var að leita, ég kom hingað ekki beint frá Pólandi. Ég bjó í Englandi á undan og mér líkaði ekki svakalega vel þar, þannig að ég kom hingað og þá, þetta órugg land, þetta veist, miklu óruggara en Póland á þessum tíma. Já. Þú hefur sagt að oftar en einu sinni í þessu spjalli að þú sett vinstrisinnuð. Hvað er það eru vinstrisinnaður í Pólandi, ekki? Sko, ég hef ekki verið mjög virk þá. Við erum að tala, þetta eru 18 ár líðin, ég var enn í háskóla og þú veist, þannig að, en ég hef alltaf verið það, þú veist, en ég hef ekki farið að skipta mig neitt pólitík eða tjá mig pólitík áður en ég mæti til Íslands og bjó hér í nokkur ár. Þú veist, maður getur ekki tjá sig eða vera með skoðanir eitthvað sem hann eða hún bara þekkir ekki neitt. Þannig að, þú veist, ég veit meira íslensk pólitík núna en pólsk. Það hefur verið átök í Pólandi, það hefur verið þrengt af réttindu kvenna. Já, loksins breytist eitthvað, þú veist, og ég bara hlakka til að sjá hérna svipaða breyting hér, það að segja. Sem að væri hvernig? Að núverandi ríkisstjórn fellur niður og einhvers með samvisku tekur við. Já. Þannig þið líst ekki á núverandi ríkisstjórn. Hvað er það helst við hana sem er slæmt? Bara gargandi rasismi. Og þið finnst ríkisstjórnin ýta undir það? Já, á hverjum degi. Veist, og líka bara að bleikja fólkið í raun og veru, þú veist. Nú ég að tala auðlindir og veist þetta, ég komið með aðdæmi sem kannski endurspeglar best hvað það sem undir að ég sé í pólitíkum, veist, hér á Íslandi. Sko, Brim. Stærsta einstaka útgerð landsins hagnaðist 22 miljardar króna á árunum 2021-2022 og á þessum tíma hefur Brim greitt tæplega 5,6 miljardar króna í veiðigjöld. En á sama tíma hluthafar Brims hafa fengið 8,4 miljardar króna í arð. Þessir 8,4 miljardar þetta á þjóðin að fá. Já, langstæstu leit þetta hagnað eða auðlinda arður. Þetta bara, þú veist, svona ríkast 1% sem spilt og ríkir yfir þjóðina. Og það mín skoðun og það það sem ég ætla að ekki standa fyrir. Og ef ég
gerist forseti alla ekki standa fyrir einkavætingu heilbrigðiskerfisins og ég ætla að nýta allar lagalegar heimildir innan embættisins sem ég get. Þannig að við búum í svona ólíkarka ríki, þar sem hérna allra ríkustu fara með ríkisvaldið. Já, það þannig og á ekki vera. Nei, ég held að það er margir sem getur þykjað það. Herðu, þú ætlar að safna undirskriftum. Ertu bjartsýn á að það náist? Ertu byrjað að hugsa hvernig þú ætlar að hegða kosningabaráttunni? Já, ég bjartsýn en jú, ég líka búin að hugsa það. Ég að þetta vefsíða í vinslu og ég ætla bara útskýra stefnuna mína þar betur og hvað stendur á bakvið þessa framboð og vonandi náðist það en já, við skulum bara sjá kemur ljós. Herðu, Agnieszka, gangið vel. Takk fyrir. Í þinni baráttu. Takk. Takk hérlega. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, þá það forsetakosningarnar, það verður kosið til forseta 1. júní og einhverjir svona hafa gefið sér fram, sagt ætla að bjóða fram, aðrir þykjast vera undir feldi eins og sagt og eru það bara. Þannig þetta mun skýra svona hægt og rólega, ætla verði ekki komið í ljós svona í apríl, hverjir það verða sem að verða raunverulega í frambóði, en við við rauðaborði við fögnum náttúrulega kosningum, forsetakosningum og biskupskosningum og alls konar, því að það gefur okkur tækifæri til þess að ræða samfélagið sem við lifum í og svona sýn fólks á það og við höfum fengið hingað svona þá frambjóðendur sem við teljum að sé svona næsta víst að muni safna þessum 1500 undirskriftum sem að til þarf og að bjóða sér fram. Við höfum talað við Arnar Þór og Sigríður Hrund og nú hingað komið Ástór Magnússon. Velkomin. Já, takk fyrir. Herðu það, þú ert ekki í fyrsta skipti í frambóði? Nei, það eru 28 ár síðan að ég fór í frambóð, fyrst í 1996 og gaf út bókina Virkjun Bessastaði. Já, og barst hann út í hvert heimili? Já, sem var borið út í hvert heimili á landinu. Og þessi bók fjallar hugmyndafræðina virkja Bessastaði til friðar og lýðræðisþróunar. Að forseti Íslands gerist fánaberi friðar heiminn. Þessi hugmyndafræði hefur unnin með mjög framámönnum í friðamálum. Friður 2000 var stofnað 1995 árinu áður. Á fundi í Háskólabíó þar sem að komu mörg hundruð nærri 1000 manns segir manni rétt og það komu fulltrúar frá mörgum friðarsamtökum. Það voru 100 erlend friðarsamtök sem stóðu að stofnun friðar 2000 ásamt mér. Ég var upphafsmaðurinn að þessu, var í London á þessum tíma og vann við þetta í heilt ár að undirbúa þetta. Við héldum fyrsta fundin í Barcelona á Spáni og þaðan komur fulltrúar frá Suður Ameríku og fleiri stöðum og það var svo úrað, það var stofnfundur haldinn hérna á Íslandi. Einn af þeim sem mætti á stofnfundin og gerði stofnfélagi Friður 2000 og var mér mjög innan handar í fyrstu árin, það var Steingrímur Hermannsson fyrir forsætisráðherra. Hann var þá mannrétt orðinn seðlabankastjóri. Hann hafði góða tengingar þessu í Bandaríkjunum og svona og ég byrjaði þarna fyrstu árin, þá var ég bara mjög reglulega í New York. Ég var í svo kallari nefnd sem hétt Communications Committee for the United Nations eða hvað var kallað samskiptanefnd fyrir Sameinuðu þjóðirnar og við hittumst þarna mánaðarlega og ég var alltaf að tala Ísland sem við vildum gera landi friðarins, að það yrði fánaberi friðar í heiminum vegna þess að Ísland væri herlaust land, þess að þegnarnir væri ekki herskildu og bæri ekki vopn
og við hefum einstaka sögu friðar sem ígrundaðist á Alþingi sem var stofnað fyrir meir en 1000 árum og á sér alveg einstaka sögu umburðarlendis þegar að Þorgeir ljósendingagóði, svo frægt laðist undir feldinn og kom út með tillögu að því hvernig var leyst úr deilum trúmál. Og við erum nú að eiga svolítið við þetta vandamál akkurat núna, eins og í Mið-Austurlöndum, því að deilan þar, hún stendur mjög mikið svona hugmyndafræði frá biblíutímanum. Ég minnist þess að ég fór til Ísrael og Palestínu fyrir mörgum árum með fulltrúum frá 2 erlendum friðarsamtökum til að finna leið til þess að við getum boðað frið í Palestínu og Ísrael og hugmyndin sem að fættist þar í þessari ferð var það að stofna það sem við köllum Alþingi í Jerúsalem. Það þess að svona eins konar Alþingi að hætti hins forna Alþingis, ekki það sem fólk var kannski í fullri vinnu eins og hér sem þingmenn heldur að það væri þing sem að fulltrúar allra þjóðfélagsbrota og íbúa á svæðinu myndu mætast og finna leiðir til að leysa úr deilumálum í einstökum bæjarfélögum og svoleiðis. Og ég reyndi mikið hérna heima að fá stuðning við þetta, talaði við þingmenn, talaði við forsetan, Vigdísi á þessum tíma mitt og síðar Ólaf Ragnar það að reyna að styðja mig í að koma þessu til leiðar. Og ég kom allstaðar að lokuðum dyrum, það vildi enginn koma nálægt þessu. En ef þetta hefði gert þá tel ég að ástandi gæti verið öðruvísi þarna núna og þetta eitthvað sem við þurfum að taka á. Sama með Úkraínudeiluna að 2016, þegar ég var í forsetaframboði 2016 fyrir 8 árum, þá var að ég með sterklega við því, fólk kannski mann þá eða sá kosningasjónvarpið í ríkis sjónvarpinu að ég sagði það bara beinum orðum ef ekki verður eitthvað gert núna í því að stöðva það sem að gerast niður í Úkraínu, þá verður komin styrjöldur Rússa eftir nokkur ár og það nákvæmlega sem hefur gerst. Það hefði verið hægt að leysa deiluna þar og kannski ennþá hægt að leysa hana þar með því að taka Sviss til fyrirmyndar og gera Úkraínu að svona sambandslýðveldi þar sem að þessi héruð sem að hafa lýst yfir sjálfstæði, Krím og þessi austurhéruð, væru raunverulega svona sjálfstjórnaríki undir sambandslýðveldi, bara algjörlega hætti Sviss. Sviss nefnilega ásett hliðstæða sögu og Úkraína, það var nefnilega, ég man ekki alveg nákvæmlega árdalega eitthvað 1648 ef ég man rétt, að þá var gerður samningur til að leysa styrjöld sem geisaði þar og það var gert nákvæmlega með þessum hætti og Sviss eins og við þekkjum hefur sína orðið mjög blómlegt viðskiptaríki og við getum ímynda okkur hvernig Úkraína væri ef að þetta verið gert þar að þá hefði Úkraína orðið svona tengipunkturinn á milli austurs og vesturs og gríðarleg viðskipti sem hefur getað myndast þar, öflugt bankakerfi, verslun, allskyns viðskipti milli austurs og vesturs. Fólki talar rússnesku yfirleitt og mikið af fólki talar ensku. Þeir eru mjög framalega voru í tölvumálum, í forritun, í rafmyntum. Þannig að þeir hafðu allt til að bera og það kom ég mjög á óvart að forseti Úkraínu skildi ekki taka svona hugmyndir og við sendum honum einmitt frá Friði 2000, Alþjóðastofnuninu Friði 2000, við sendum bréf áður en að innrásin gerðist með tillögum það að grípa þetta tækifæri til þess að setjast niður með deiluaðilunum og ná svona lausn og í stað þess að gera það þá fer hann í þessa styrjöld og milljónir manns hafa lagt á flótta. Það er búið að rústa þarna miklum byggðum, það er búið að valda landinu alveg stórfenglegu tjóni sem eftir að taka árati að vinna tilbaka
og allt í raunverulega tilgangslaust bara eiginlega hafði þeirra leiksoppi bandarískrar útensvöldslefnu sem að snerist það. Þetta snýst nefnilega það að Bandaríkjamenn voru að ná undir sig flotastöðinni í Sevastopol sem gamla flotastöð Sovjethersins og það stjarnfræðilega vitlaus hugmynd að halda það að Rússamenn okkur að sætta sig við slíkt. Aldrei gera það. Þetta sem gerist í Úkraínu á miklu lengri aðdraganda heldur en að kynntir fyrir okkur í vestrænum fjölmiðlum. Ástæðan fyrir því að ég talaði svona 2016 að ég var búin að vera að fylgjast með það sem var að gerast þarna undir yfirborðinu sem að var kannski ekki mikið fjallað en það voru miklar árásir frá úkraínskum hermönnum gegn íbúum í Austurhéruðunum. Það var verið að myrða mikið af fólki. Það var svo alvarlegt að samtök eins og Amnesty International og Human Rights Watch skrifuðu forseta Úkraínu bréf og báðu hann að láta af þessum árásum, þessum morðum á rússnesmælandi fólki. Fólkið var sem sagt, það var ofsótt þarna á vissum svæðum. Þetta voru, og svo gerist það að Bandaríkjamenn að þeir dæla inn $milljónum til þess að hafa áhrif á þjóðfélagsumræðan í Úkraínu. Það eru stofnaðir fjölmiðlar, sjónvarpsstöðvar, útvarpsstöðvar, prentmiðlar með bandarískum peningum, kölluðu ykkur bandarísk þróunarhjálp eða hjálp við lýðræði og svo framvegis. Og það verður til þess að verður þessi uppreisn sem er kallað Maidan uppreisnin og forseti landsins hans flýr. En það sem að varð þar kveikjan ásamt þessari fjölmiðlun var það að það stóð til að Úkraína gerði samning við Evrópusambandið viðskipti og sem sagt færi mjög nálægt Evrópusambandinu. Þetta nú sem margir á Íslandi eru að kritisera, vil ekki við sem í Evrópusambandinu. Það var þarna verið að tala það sem aðalum í Úkraínu og forsetinn vildi taka sér smá umhugsunarfrest áður en hann gengi skrifað undir samningin við Evrópusambandið og vildi kanna svona möguleika sem að það verið að bjóða honum álíka samning við Rússland og hann vildi kanna þetta svona betur áður en hann skrifaði undir samningin og þetta verður svo að svona uppreist á þessu Maidan torgi og þetta byrjar sem friðsum mótmæli en svo eru flugumenn inni sem að snúa þessu upp í ofbeldisfull mótmæli og þá verður þetta mikla ofbeldi þarna og það kemst svona últrahægri stjórn til valda í þessari uppreisn, ekki lýðræðislega kjörin stjórn. Síðan síðan forsetakostningur og þá er leikari sem hafði leikið forseti eins og við þekkjum í svona gaman þáttum og hann verður kjörin forseti en hann raunverulega hefur verið að tala mjög mikið fyrir hernaðarhyggju. Hann hefur komist inn í eins og Alþingi Íslendinga að halda þar tölu til að tala fyrir hernaði, auknum hernaði, hernaðarútgjöldum og þetta náttúrulega orðið svo slæmt. Og þetta orðið svo slæmt í raunverulega að ég minnist þess bara eins og með forseta Íslands að þetta leyti sem að rétt eftir þessi innrás hefst núna að þá talar hann fyrir hernaði, ekki fyrir friði. Alveg þveröfugt það sem Íslendingar raunverulega ætti að gera. Utanríkisráðherra ferðast Evrópulöndin, fer fyrst til Washington og hitti bandaríska hershöfðingja og þetta lið sem raunverulega að vinna bara fyrir hergagnaframleiðendunar og fer svo og talar fyrir auknum hernaðarútgjöldum í Evrópu til þess að verjast Rússum. Við þurfum að skoða svolítið lengra í sögunni til að skilja þetta alveg að þegar að Sovétríkin falla að þá gert samkomulag við Gorbachev og það honum lofað því
ef að hann geri Sovjetríkin, leysi þau upp og svona, geri þetta sjálfstæðaríkjum, þá muni NATO ekki færa sig eina tommu til austurs, ekki eina tommu. Og síðan byrjað að svíkja þetta allt saman. Og Clinton tímabilinu mjög mikil útþenslu stefna á NATO til austurs. Og á þessum tíma líka þegar Sovjetríki falla, þá ásælast bandarískir vogunarsjóðir, þeir ásælast í eignir Rússa, í helstu oljufyrirtækin og þessar stóru og miklu auðlindir Rússlands. Og þegar Pútín kemst til valda og gerist þarna forseti Rússlands, að þá stöðvar hann þetta raunverulega með klíku í kringu sjálfa sig. Og þannig verða til þessi rússnesku olígarkar. Hann lætur þá fá völdin yfir auðlindunum, frekar en að þetta falli í hendur Bandaríkjamanna. Þarna uppsprettan að þessari deilu raunverulega milli Bandaríkjana og Rússlands. Og þetta þarf fólk að skilja, því að svo þessu pakkað inn í einhvern boðskap eins og hérna í vestanum fjölmiðlum og ríkisfjölmiðlum hér og helstu fjölmiðlum, þeir eru nánast bara í copy-paste aðgerðum að geta þessar fréttir upp algjörlega átölulaust og birta þetta, og þetta verður sannleikurinn. En þetta afskræmdur sannleikur. Þetta ekki það sem raunverulega að gerast þarna. Og ég fullyri það að Pútín ekki að ásælast í að gerast einhver Hitler og ráða yfir Evrópu. Þetta algjör fjarstæða. En aftur á móti, þegar verið að loka svona ríki eins og Rússland, stærsta ríki Evrópu, það verið að loka þá frá viðskiptum, menning og öllu í Evrópu, þá auðvitað veit maður ekki hvað gerist. Þá innekróða rottan kannski fer þá og snýr gegn okkur, sko. Þannig ég held að þessi deila við Rússland og þetta stríð í Úkraínu, þetta heimatilbúin vandamál sem að við þurfum bara að leysa úr, en með allt öðrum aðferðum en vopnum og hernaðum. Þú ert í framboði og þá skiptir máli að vera með góð markmið, eins og þú ert með, bara alheimsfriður. Og það gott að vera með greiningu eins og þú ert að stilla hér upp. En maður þarf líka að geta verið með eitthvað svona taktík þannig maður nái árangri. Það hluti af pólitíkinni. Og þú lýstir því hvernig þú varst að stofna Friður 2000 og efna til framboðsins, gefa út þessa bók, leggja fram línunnar, en síðan kannski hefur ekki náð miklum árangri. Við skulum aðeins renna í gegnum þá sögu, þetta áhugaverð spurning, sko. Þegar að ég býð mig fram... Á þess að ég sé að skamma þig fyrir að það sé ekki komið friður í heiminum. Já. Ef við förum aðeins í gegnum það, sko, þá byrja ég fyrsta framboðið 1996. Og það þá framboð, forsetaframboð Íslandi, þar sem að sitjandi forseti hefur ákveðið að hætta og hann ekki inn á sviðinu. Það koma bara nýjir frambjóðunar. Og ég ungur, hvað 42 ára, ef maður rétt, þegar að þetta gerist. Og með þessa hugsjón, en ungur og óreyndur, aldrei komið að pólitík nokkurn hátt. Og tiltölulega óþekktur á Íslandi. Og ég kem inn þessar kosningar og fljótlega síðar þá kemur náttúrulega einn þaulreyndasti og þekktasti stjórnmaður á Íslandi og hann fljótlega fær til liðs við sig stærsta fjölmiðlafyrirtæki landsins. Framkvæmdastjóri Norðurljósa sem átti Stöð 2 og Bylgjuna og alla þessa fjölmiðla var framkvæmdastjóri framboðsins og mikið af starfsfólkinu sem vann við framboði voru starfsmenn eða fyrir starfsmenn þessa fyrirtækis. Svo kannski annað sem að kannski fólk veit ekki, sem að kannski allt í lagi að láta komið hérna fram. Þetta áður en að hann kemur hérna dómarinn Pétur Hafstein og þá koma til mín 2 menn, ungi menn og félagi ungra sjálfstæðismanna á skrifstofuna til mín, Friður 2000 og segjast vilja aðstoða mig í framboðinu en settu mér einhverjar leikreglur sem að ég að spila eftir og ég sagði nei, það ekki að kaupa mig
Ég mun halda þessari stefnu áfram. Ég verið með mikla ádeilu á íslenskt samfélag og stjórnvöld og ég sagði það hreinlega út að hér verður efnahagshrun, ef það verður ekki gripið í taumana, þá mun þetta efnahagslíf á Íslandi hrynja á næstu árum. Það eins og Íslandi sé stjórna einhverjum höldumannum og hvað gerðist? Það varð algjört efnahagshrun á Íslandi nokkrum árum síðar. En ég átti að spila eftir þeirra pípu og ég neitaði því. Og þá snerist auðvitað þessi klíka svolítið gegn mér en hún laðist á sveif síðar svo með Ólafi Ragnari. Og þannig það var nú kannski svolítið við ofurefli að etja þar fyrir mig sem 42 ára gamlan einstakling sem að tiltölulega óþekktur á Íslandi að etja við það. Síðan koma önnur framboð en þá alltaf forsetinn í framboði. Og það hefur verið svona algjör hefð fyrir því að forseti á Íslandi fær alltaf svona það sem hefur kallað rússneska kosningu. Og munaði nú minna hjá Ólafi, hvað var það, 2000 hvernig var það sem hann fekk 52%? Já, það er síðar sko, en það sem ég ætlaði líka að segja á 2012, þú ert að tala held ég, sko þá gekk ég með spjald niður á Morgunblað, risastórt spjald, það var hátt mér, sko risastórt og það var álímt á það var umfjöllun framboð Ólafs Ragnars Grímssonar í síðustu dagana vikurnar til að kynna hans framboð og í hinni hendinni hélt ég á spjaldi sem var starfið þetta og það var umfjöllunni sem var mitt framboð á nákvæmlega sama tíma í Morgunblaðinu. Þannig að þú getur rétt ímyndað þér hvort að á svona litlu blaði komist fyrir öll stefnuskráin sem í öllum þessum síðum hér. Þannig að frá 96 þá upplifur það að Íslands stjórnað svona einhvern veginn bak við tjöldin og þar með sé ákveðið það hverjir fái plattform í fjölmiðlum, erindi hvers komast til skila, en svo eru frambjóðendur eins og þú sem að koma svona out of the blue, að þeim svona ítt til hliðar, talað trúðaframboð og reynda að dissa þig með svona ýmsum hætti, taka niður, hlæja þér og þetta er svo við þekkjum. Ég skal aðeins þetta sko af hverju ég sagði það og meðal annars af hverju ég vissi það að Íslandi var stjórnað höldumönnum. Ég stofnaði fyrsta kreditkortafyrirtæki á Íslandi. Kreditkort AF sem var umboðið fyrir Eurocard og Mastercard á Íslandi. Og þetta fyrirtæki var þannig að sko bankarnir á þessum tíma þeir höfðu ekki viljað að taka umboðið og þetta Mastercard gat ekki komist inn á íslenska markaðin. Þegar að ég byrja að undirbúa stofnun kreditkorts þá átti ég nú bara fyrst að heita gírókortið og ég byrja á því að labba í hús og svona bara sjálfur til þess að meinum félaga mínum til þess að banka upp hjá fólki og spyrja hvort það vildi svona kort og til að kanna undir svona hálfgerð markaðskönnun. Og það verður síðan úr að við ákveðum að það er betra að þetta erlend umboð fyrir þetta eitt af þessum alþjóðlegu kortum og ég var með telex-vél á þessum tíma og satt við hana kvöld eftir kvöld að senda út í heim beinir það að fá samstarf kortaútgáfu og endanum fæ ég þetta samstarf með Eurocard og Mastercard og ég náttúrulega á þessu tíma var ekkert með fjármagn eða svona kannski til þess að setja í gang svona kortafyrirtæki þannig ég fekk í lið með mér útgerðarmenn og skipamiðlara og fleira fólk, nokkra góða menn sem fór í lið með mér og einn þeirra fór með mér einmitt til Brussel til að heimsókna við Eurocard skrifstofuna þar og til að ganga frá samningunum þetta sérleyfið að franchise á Íslandi og það var nú svona í því sambandi svolítið kannski skemmtilegt að segja frá því að íslensk fyrirtæki svo flugleiðir eða
hvað heita flugleiðir held ég að heiti bara, Æslandir, það þeir senda alltaf uppgjörin sín fyrir kortin út til Evrópu til þess að fá borgað og aðrir aðilar líka, svo Fríhöfnin og einhverju fleiri svona. Og við vorum að banka þar upp og segja, nú ég að senda til okkar, þeir vildu það ekki. Og þá endanum þurftu nánast að snúa upp á hendina á þeim með því að Eurocard bara úti neitaði að taka við uppgjörum frá þeim og svo þau verði að fara til íslensku skrifstofunar og leist inn þar. Þetta var svona fyrsti vísin að því sem að sýndi það hvernig íslenskt viðskiptalíf gekk þá. Sem þá kallað kolkrabbin sem að bara komið vekk fyrir það að einhverjir aðrir utan hans ná einhverju fótföstu í viðskiptalífinu og verið að grafa undan öllum nýjungum. Já, svo var mikið læti niður í Alþingi út af þessu. Við værum að rústa hérna þjóðfélaginu, hvetja til verðbólgu, ýmislegt svoleiðis og við vorum kallaðir á teppi hjá honum seðlabankastjóra. Jóhannes Nordal, akkurat. Og ég hafði þarna náð að sannfæra mann sem hann í víxladeildinni í Landsbankanum að hætta að vinna þar, hann var á víxladeildinni í Landsbankanum á Akureyri, að hann skildi hætta þar og flytja til Reykjavíkur og gerast framkvæmdastjóri kreditkort. Það myndi gjörbreyta hans framtíð. Og þetta var nú reyndar ekki auðvelt að sannfæra hann þetta því að konans var alveg á móti þessu, þegar þetta bara algjör vitleysa, bara einhver ævintýra mennska, en hann sannfæriðist á endanum og flutti í bæinn og þetta var náttúrulega síðan eitt stærsta fyrirtæki landsins. Gunnar Bæringsson hét hann látin reynda núna. Og við erum kallaðir þarna á teppi og mætum hjá Jóhannes Nordal og þá hann bara að lesa af okkur pistilinn þetta fyrirtæki. En þeir gátu ekkert gert því að málið það sko að ég hafði grandskoðað lögin fjármálastarfsemi og það var gati í lögunum. Það var nefnilega sko heimilt fyrir hvert sem að stofna kreditkortafyrirtæki. Af því að kreditkortafyrirtæki í raun ekki bankastarfsemi, eða var ekki þá. Það innheimtufélag sem að innheimtir skuldir fyrir verslanir. Og greiðslumiðlun. Já, það greiðslumiðlun og þannig og bankarnir eruðu alveg brjálaðir yfir því að þeim fannst ég hafa stólið sko Mastercard umbúðinu undan nefn á þeim sko. En það var nú þannig þegar við gerðum samningin út í Brussel að þá var sko urðu við að gangast undir það ef að bankarnir vildu síðar kaupa fyrirtæki þá urðu við að selja það. Það náttúrulega fyrir eitthvað meira féfélögum í það en við urðum að selja. Við gætum ekki sittið á því ef bankarnir vildu á endanum komast inn. En svo var það þannig að sko ég eyði í þetta einhverjum 2 árum held ég að hanna viðskiptaáætlun fyrir þetta. Það var svolítið það voru mjög sérstakar aðstæður í Íslandi. Það voru gjaldeyrishöft, þannig að það var ekki hægt að gefa út kort og afhenda einhverju manni og hann mætti fara beint út til útland og nota kortið. Það er nú frekt að Seðlabanki gaf út sérstakt kort fyrir svo Hannes Hólmstedt geti notaði erlendis. Já, þetta var þannig sko, við máttum gefa út íslenskort og þau voru merkt með svona rauðu striki og þau voru sett bara til notkunar innanlands og þú gast ekki notaðu erlendis og það var bara eitt annað land, ég held að verið Tyrkland eða eitthvað sem var með svona í Eurocard-kerfinu á þessum tíma. En ef þú vildir geta nota kort erlendis þá þurftir að fara niður í Seðlabanka og sækja sérstakt leyfi og það var einstökum aðilum gefið slíkt leyfi og þá gáttu við nota kortin erlendis sko. En svo byrjaði þetta þannig að við gátum ekki fengið opnaða neista bankareikning. Ég var í viðskiptum við Búnaðarbankan sem að síðar varð Kaupþing og Arion banki og ég mæti með viðskiptaáætlunina og bankastjórinn sendi það í ungan hagfræðing sem var að vinna í bankanum og hann fer yfir þetta og hitti mig svo nokkuð síðar og segi við mig þið er eftir að rústa bankakerfinu, þið er eftir að vera stærri en bankin og svo kom svarið frá bankastjórinn, nei því miður, við viljum ekki ykkur reikning og það var sama sagan í Landsbankunni, ég afhendi þessa viðskiptaáætlun. Þá þetta þannig bara að opna reikning, þú veit ekki að það lán eða neitt? Nei, bara opna viðskiptareikning, bara neitað
og Landsbankinn neitaði okkur líka, en þeir reyndar síðar notuðu allar mínar hugmyndir úr þessari íslensku sérhönnuðu viðskiptaáætlun fyrir Ísland sem að byggðist á því að fólk setti víxla, tryggingavíxla, gaf út tryggingavíxl og afhendi fyrirtækjunum sem að var svo settur í viðskiptabankan til trygginga fyrir skuldum viðkomandi við kortfélagið. Þannig að það var lagt inn í bankan. Og það var sama upp á teiningnum að við fengum ekki viðskipti í Landsbankanum. Og það var ekki raunlega, þetta var sama staðan allstar, sparisjóðum allstar, sko. Og það var ekki fyrir að, sko, það vildi þannig heppilega til að tengdafaðir systur minnar var stjórnarformaður Verslunarbanka Íslands. Og mér tókst að sannfæra hann það að hjálpa mér í þessu. Og hann eiginlega bara skipar bankastjórnum sem voru búin að segja nei við mig að taka fyrirtæki í viðskipti. Og þannig var hægt að starta. Svo gerist það dálítið síðar, sko, ég lendi í greið, það geysar óðaverðbólga á Íslandi, hún fer í 183% verðbólgan. Steingrímur Hermannsson var einmitt held ég forsætisráðherra þegar þetta var. Það var alveg brjáluð verðbólga og mitt fyrirtæki sem að ég var með póstverslun og gaf út, sko, á 2 ári svona lista sem var dreift í öll hús með vörum og þar voru náttúrulega prentuð öll verð. Og svo í þessari óðaverðbólgu þar sem að verðum að breytt næstum daglega, þú komst í einhverja verslun næsta dag, þá var búið að hækka verðið og þannig var þetta bara, það var alltaf að hækka verðið á öllu. En ég gæti náttúrulega ekki hækka verðið, ég var búin að prenta öll verðin. Og þetta var til þess að ég lendi í greiðsluþroti og með mitt fyrirtæki og endanum að þá við fengum greiðslufrest fyrst og endanum förum við í gjaldþrotameðferð og ég er heima, fólk hefur spurt þetta, sumir hafa haldið fram ég eitthvað stungið af frá þessu, það ekki þannig, ég var hérna í heilt ár að vinna með skiptaráðandum að koma verðmætum í peninga og svona og þetta endaði þannig að það voru allar forgangskröfur greiddar og mjög mikið eiginlega allar innlenda kröfur, það voru stórar erlenda kröfur út af tækjum og svona í kringum framkvæmdum þjónustu sem við vorum með en svona yfirhöfu þetta var svona það náði svo mikið. Eftir sem áður tapaði fólk á þessu gjaldþroti, það bara þannig. Hvað sérðu? Eftir sem áður tapaði fólk á þessu gjaldþroti. Já, það voru mjög fáir allavega innanlands sem að gerðu það. Það voru aðilar sem höfðu lánað okkur peninga, svona áhættufé, en ekki náttúrulega almenningu, það voru launasjóður sem að dekka þá svona forgangskröfur, þær voru greiddar, sko. En síðar þegar lögfræðingur skoðaði þetta, með mér hvað gerst þarna, sko, því að við höfum reynt að ná samningu, sko, ef að við hefum fengið smá svigrum í bankanum, eða bönkunum, þá hefðu við getað klárað okkur á gjaldþrotum því að sko í raunverulega ef þetta hefði ekki farið gjaldþrotum meðferð þá hefði fyrirtæki ekki verið gjaldþrot. Þannig að þú hefur innvíður og innmúraður og þá hefur losnað við að vera gjaldþrot. Þá hefðu við getað leyst úr þessu án gjaldþrots. En hann sagðist aldrei hafa séð jafnmikla óvild gegn nokkrum mann eins og mér í þessu gjaldþroti og þetta var vegna þess að þeir voru alveg brjálaðir út í mig út af kreditkortum. Sko, ég hafði komist inn á þeirra svið, fannst þeim með því að breyta einhverjum snildabröðum sem að finna þarna gatið í lögunum og svona sem að seinna stoppaði í og í dag getur enginn stopnað greiðslu korta fyrirtæki nema með tilstyrkjun leyfi frá fjármálaeftirlitinu. En þetta fyrirtæki þetta gekk mjög vel og það sagði við með mitt skipameilanum sem var með í þessu, hann sagðist aldrei hafa gert eins góða fjárfestingu eins og í þessu fyrirtæki. Því þetta var þetta gjörbylti greiðslumátanum á Íslandi. Þetta hafi verið það sem að þú máttir ekki gera í íslensku samfélagi og það hefur verið sagt við annað fólk að það verði að vita það að allt sem að tekur sig fyrir hendur hérna í frá það verður eyðilagt og því ráðlagt að bara fara erlendis og að þú getur byggt sér upp líf þar. Þannig að þú ert eiginlega að segja að þú hafi verið orðið fyrir einhvers svona dómi
Já, þeim sem stýra Íslandi. Sko, ég náttúrulega svolítið þrjóskur, ég legg ekki skott á milli lappa. Þetta efist ekki það, ástæðan þrjóskur. Þetta efist ekki það. Þannig að þú upplifir það að þú fengið á þig svona eitthvað svona hálfgerðan útlegðardóm. Já, það er alveg klárt. Það er unnið gegn þér. Já, það er hvað sem að þú tækið fyrir höndum í íslensku samfélagi. Já, það var á þeim tíma, ég veit náttúrulega ekki hvort þetta hefur breyst, en svo... Þú hefur mikið til verið erlendis síðan, ekki? Jú, ég hef verið það nokkuð mikið, jú. En þessi forsaga þáttöku þín í íslensku viðskiptalífi og uppbyggingu á kreditkortafyrirtækinu og svo fall póstfyrirtækisins og þú ferð út og svo kemur þú tilbaka með friðarbáskap. Já, sko, þetta er ekki alveg svona, maður sér ekki alveg orsakasamingið. Sko, ég fer með algjörlega með 2 hendur tómar. Ég misti allt íbúð og allt sem ég átti í þessu gjaldróti. Og ég fer alveg með 2 hendur tómar í til Kaupmannahafnar. Bara ferðartösku með alífunni. Og ég átti reyndar ágætan svona félaga það sem hafði unnið fyrir mig vegna þess að þegar ég var með framkallunarþjónustuna að þá var ég að framkalla myndir bæði fyrir fólki í Danmörku og í Færeyjum. Við vorum með útibú þar og filmunum var flogið með Icelandair til Keflavíkur og í sérstökum pókum sem fengu forgangsmeðferð í tollinum og svo var unnið allan sólarhringin og framkalla á næturnar og sendt tilbaka á næstu vél morguninn. Og þannig að það var þarna maður sem fólk sem að gengur með myndavélarnar í símanum sínum, það er náttúrulega skilur ekkert hvaða veröld út að lýsa. Þetta er þegar að vorum með filmur og ég það hét Filmupókin og í Danmörku hét það Fotomester sem að við gerðum þetta alveg einstar. Við sendum út svona póka á heimili og fólk sendi filmur tilbaka. Stundu koma inn og inn kónguló með svona höfbæti með filmur og svona fyndið. En já, ég fer þarna en það sem ég átti þegar ég fer ég átti líka var búin að vera í áralöngu viðskiptasambandi við stærsta póstverslunarfyrirtæki í Bretlandi og þeir skildu, ég lagði spilin alveg á borði fyrir þá hvað hafði gerst hérna og þeir skildu alveg hvað hafði gerst þegar þeir sáu þetta hvernig þessi verðbólga hafði verið og svona og þeir studdu við baki á mig því að veita mér umboð til að setja upp starfsemi á Norðurlöndunum sem var umboð fyrir þá og ég var með fyrstu tölvu einkafyrirtækis á Íslandi. Það var bara ég og svo var fyrirtæki sem var enda tölvu þjónusta með IBM tölvu. Þessi talva sem að ég var með, hún var eins og skrippborðastærð. Þú sast við hana með pínulitlum grænum skjá og á stærði skrippborðu, hún var bara með 256K diskettu, stóra svona, eins og stóran disk sem að gögnin voru unnin á. Þetta var fyrsta talva hjá einkafyrirtæki á Íslandi og það var hjá mér. Og þegar að ég fer svo þarna út að þá er að byrja að riða sér til rúms PC-tölvuna, það eru komna svolítið inn og ég selðum þá hugmynd að ég muni taka forritið sem ég hafi hannað hér heima til að halda utan þetta og setja það yfir þannig að mætti nota á minni PC-tölvur og það verið hægt að stofna umboð, svona einstaklingar eða minni fyrirtæki gætu gerst umboðsæðlar þeirra á Norðurlöndunum, í Danmörku, í Noregi, í Svíþjóð og svo framvegis. Og það verður úr og ég kem þarna og enda með því að leigja einbýlishús af verkfræðingi sem er að fara að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirnar í alþjóðlegum verkefnum og hann er að leigja út einbýlishúsið sitt og þetta er svona sæmilega stórt hús með góðum kjallara sem var alveg frábært undir skrifstofu. Og þangað flytt ég og ræð svo 2 unga forritara í Kaupmannahöfn til þess að forrita þetta kerfi fyrir mig upp úr þessu forriti sem við vorum með yfir á PC. Og það verður svo upphafið að svona
snertitækni skjá fyrirtæki sem að ég sett upp sem að seldi snertiskjái í svona stöndum á flugvelli, í hótel, líka þróaði kassa sem voru notaði hérna á Íslandi fyrir Rauðakrossin og Landsbjörg. Þeir voru ykkur samstarfi með svona ykkur leikjakassa í sjoppum og við hönnuðum þetta kerfi fyrir það, mitt fyrirtæki. Og ég í þessu tíma og ég þarna komin endar á þessu tíma já, það ég þarna í Danmörku fyrst og það allt í einu svo haft við mig samband og þá komin einhver kona frá Tatsestjórnin í Bretlandi og þá Tatsestjórnin byrjuð að senda út sölumenn til að selja svona ört vaxandi upprennandi fyrirtækjum á Norðurlöndum þá hugmynd að flytja starfsemina til Bretlands eða opna útibú í Bretlandi og ég fer og skoða, mér boðið flott bygging á bara leigulaust í mörg ár til að setja þetta upp og alls konar aðstoð og ég slæ til og geri þetta og þetta verður svo upphæð því að ég sko alveg orðin svona frumkvöðlin í verslunarkerfum og snertiskjáum í Evrópu og fer svo í samstarf við þetta, ég að vinna þetta með stærsta póstverslan fyrirtæki Bretlands, Great Universal Stores og mynda ágæta vinskap við framkvæmdastjóra þeirra. Ég alltaf fljúandi, ég byrjaði á því hérna heima að læra flug og svo þegar ég í Danmörku enda ég með ég keypti 2 hreyfla Cessna-vél, byrja að fljúa henninu Evrópu og sem þau bóði eins og þessum manni með í frí til Frakklands og svona með konunans og svona í flugvílinni og þetta fannst þeim voða spennandi. Honum fannst að mjög fyndi hvernig ég hafði málað vélina því að litir fyrirtækisins voru grátt og bleikt og ég málaði vélina í þessum litum svona, honum fannst þetta mjög fyndið. En við sem sagt ég byrja á því að fljúa svona Evrópu og sækja pantanir og ég með svona fyrirtæki eins og Danish Tax Free Shopping að taka þessi kerfi frá mér og ýmsir og Olivetti tölvufyrirtækið, danska símafélagið, mörg stórfyrirtæki sem að kaupa af mér þessa tækni og þarna ekkert internet komið, það engin online shopping sko, það ekki til og við erum svo í samvinnu við Great Universal Stores að þróa hvernig fólk notar svona tæki til að versla og það til að setja upp herbyggi í Newcastle og þar eina af mínum vélum sett og svo fólk kalla inn á götunni og það verið að skrá niður hvernig það interaktar við vélina og þetta verður svona kannski svona upp að þessu mótilun sem að alþjóðleg netverslun verður síðar þegar að internetið kemur. Við notuðum nefnilega ekkert internet, við notuðum modem og síma og við seldum vélar í svona convenience stores, eins og svona 10-11 búðir svoleiðis verslanir, þar sem að fólk har pantað vörur frá póstlistanum og svo fengið að senda heim eða sótti í verslunina. Og þetta vex og ég lendi svo reyndar í því að þessi forstjóri Great Universal Stores ætlar að fljúga með mig til Oslo, við erum með viðskiptavinn í Oslo sem voru að ná samningu við mjög stóra keðju þar að setja svona vélar í allar verslanir og við ætlum að fljúga frá Leeds Bradford og ég var nýkominn hérna frá Íslandi, hafði verið heimsækja fjölskylduna og á vélinn, þetta 2 hreyfla Cessna-vél 8 sæta og ég nýbúin að fljúga henni frá Reykjavík og til Leeds Bradford og svo var ég bara undirbúið með að fara í lofti þegar hann hringir og segir að sé alveg bannaða konunni að fljúga með mér í þetta sinn því að henni dreymt svo illa fyrir fluginu og ég þannig að ég bara einn borð og hann ætlar að koma bara á áætlunarflugi næsta morgun og
og ég fer í loftið og þá kveiknar í öðru hreyflinu með vélinni og bara yfir borginni, Leeds Bradford borginni og mér tókst að kalla feðra hreyfilinn og snúa vélinni tilbaka og lenda á brautinni með alelda mótorhúsið og það en sjokki kom svolítið síðar og það var það að þegar að tryggingafélagi var búið að skoða vélina að þá komist þér að því að við vorum alveg, ég var hársbreytt frá því að missa vængina af vélinni. Þá hafði hittað svo mikið burðabitirnar í vængnum að þeir voru við það að rifna af vélinni og þá hefði náttúrulega þetta enda bara í flugslýsi. En þetta var til þess að ég keypti síðan fyrstu þotuna. Þotur eru öruggari, þær eru með slökkvibúnað á mótorunum og ég ég náði reyndar rosa fínu verði á fyrstu þotuna, fann hana einhverjum flugvillar sem hún stóð bara, sá hana fyrir tilvílun og gera eitthvað fáránlegt tilboð í hana og fæ hana og skýringuna fékk svo af því að það var einhver viðskiptamaður sem átt hana og hafði notað hana til að fara með fjölskyldunni frí og svona. Svo hefur lent í einhverju slæmu veðri og konan hafði sagt ég fleiri aldrei aftur í sér vél. Og þetta var náttúrulega samt mjög góð vél. Hún var frá Hollandi upphaflega, hafði verið í eigu hollenska ríkisins og notuð til þess að mæla út flugvél og aðflug. Og þess vegna hún var búin út bara eins og DC-10 stór farþegaþota. Það var óvenjulegt fyrir svona litla þotu með svona búnað. Og það var einmitt til þess að ég lenti svo eins og í því að ég fór mann í áskoðun. Og svo hringt í mig í áskoðun og þá segir það komin tæring í vélina, í málminn í vélinni. Það verður að skipta þessu út, það er ekki hægt að fljúgunni svona. Og þetta enda með einhverjum alveg stjarnfræðilega háum reikningi og þess að ég átti bara ekki þann peninglausan og sem betur fyrir átti ég svo góð að í kreditkortafyrirtæki og þeir leiðu mér 2 kortfyrirtækin American Express og Dynes leiðu mér að skipta þessu á milli sín og borga þetta svo á einhverjum tíma og svo ég gerði það og sótti í vélina en svo hringdi mér bara stuttu síðar aftur og þá það að þá höfðu hollenskir eigendur hollensks lítils flugfélags höfðu séð þotuna þarna inn á vestæðinu og vildi endilega kaupa hana og ég sagði, hún ekki til sölu þú færði mjög gott verð og svo fékk ég að heyra verðið og þá var hún náttúrulega strax til sölu vegna þess að það var þannig að í Holland á þessum tíma að þá þurftu flugvélar með einhverja sérstyrta framrúður fyrir fugla. Það var eins og í Hollandi væru stærri fuglar heldur en annars staðar í Evrópu og það var svo dýrt að fara að skipta rúðu í vélinni að þeir vildu borga yfirverð fyrir vélina þannig ég seldi hana og hagnaðurinn var slíkur að ég lét millifæra hagnaðinn yfir til seljanda á húsi á Newcastle-söðan sem einbýlishúsi ég keypti gjörsamlega bara fyrir hagnaðinn af vélinni. En þetta var svarið spurningunni hvernig stóð því að þú ert úti í einhverjum svona viðskiptum hér og þar og svo kemur þú heim sem forseti með fríðarboðskap þannig að við erum ekki alveg komið þangað. Nei, við erum ekki alveg komið þangað. Ég flytt svo síðar til London og ég bý í rosalega flottu stað í London við Thames-ána og ég á ennþá húsið mitt þarna norður frá og svo ég komið með íbúð í Marbella á Spáni og ég með bíla og ég með þotuna og ég með allt og og ég fyrir að kynna svona fólki þarna eins og niður í Marbella það er alls konar skrýtni fuglar þarna á ferðinni og mér finnst þetta virkar alltaf eitthvað á mig svo tilgangslöst þetta snýst alltaf einhverja peninga og svona og ég tilkvist þessa peninga þetta gerir ekkert fyrir þig þetta er ekki lífið og það verður til þess að ég fer svona í eitthvað skonar að líta svona meira inn á við ég meina, hvað er þetta að gera? Þetta færi mér einhverja hamingju að hafa svona allt og ég kemst að þeirri niðurstöðu að þetta er ekki það sem lífið á að snúast
og á þessum tíma þá nú verið að tala að gera Ísland að fangaeyju, Sirinovski hérna það ekki, sem var að tala það í Rússland, að Ísland ætti bara að vera fangaeyja. Það fekk nú ekkit sérstaklega góðara viðtökur á Íslandi, svo hugmynd. Nei, akkurat. Og það verður til að ég hitti svo mann sem að að tala svona framtíðarsýn sem að hann hefur með framtíð Sameinuðu þjóðanna og þetta Breti, mjög svona andlegur maður og hann fer að tala það Ísland framtíðarstaður Sameinuðu þjóðanna. Það þar sem að þetta á að gerast. Og svo þegar ég fer að lesa mig til, ég les 240 bækur í mannrétt, allt svona alþjóða stjórnmál og allt þetta með allt og úr verður þessi bókvirkjum Bessastaði. Og ég ég drekka ekki áfengi mánuðin saman, ekki einn dropa, bara og dálítið mikið hugleiðslum og svona og fer að skoða þetta allt saman og ég fæ sýnir, ég fæ 3 sýnir í svona hugleiðslu. Og þar mér sýnt mjög sterklega árið 2025 sem að segir mér að þetta verkefni sem að ég að byrja á ég sé ekki árangur af því fyrir 2025. Það nú bara eftir 3 korter. En þetta fyrir 30 árum síðan. Já. Og þetta skjalfest hérna í bókinni Virkjun Bessastaði. Þar ljóð þar sem að talað árið 2025. En forstakostingarnar eru 2024, þannig að þú myndi ekki ná árangri þar. Já, ég þarf náttúrulega fyrst að vera kjörinn forseti og síðan þarf ég að hafa einhverja mánuði minnstakosti til að vinna frá Bessastöðum til að geta gert eitthvað. Þú sagði 3 sýnir og þetta ein sýnin að við verðum eiginlega að fá að heyra hinnar. Já, fyrsta sýnin ég kalla í þessu ljóði Ljós til friðar og þá það bara svona, mér finnst ég fara svona eins og frá jörðinni, horfa á jörðina og ég sé hana bara lýsast upp og svo sé þessu fólk komið bara með kerti út úr húsunum sínum og lýsir upp jörðina, bara ákall frið á jörðu. Og ég mjög hræddur það að á næstunni þróist þetta styrjarástand í mjög alvarleg átök og þetta geti verið það sem að gerist. En þá það að fólkið þá rísu upp og kalli eftir friði. Já, og það einmitt eitt kannski sem áður en gefum með þriðja sýnin að það það bara að mér finnst ég vera í eins og hálfgerðu neðanjarðarbyrgi eða svona kjallara með svo ég sé út og það bara það svona eins og eitthvað könnunarvél fer og þetta svona í kjölfarið á einhverjum stríðsátökum. Og það svolítið merkilegt, ég hef ekki sagt frá þessu reyndar áður að það einn ættingi minn verið mjög nákominn mér í gegnum árin á svipuðum aldri og ég en það systursonur minn. Og mér finnst hann standa þetta með mér. Og það svolítið merkilegt vegna þess að hann núna einn af framámönnum Sjálfstæðisflokksins. Og hver það? Það Jón Gunnarsson sem var dómsmálaráðherra. Hann systursonur þinn? Já, hann systursonur minn. Og það munar bara einhverjum 2-3 árum á okkur vegna þess að systir mín var miklu eldri en ég. Og þannig við ólumst upp saman. Hann enda kvartar yfir því og stundum líkari því að hans bróðiðinn heldur en. Já, það í rauninni. En hvað hann að gera þarna hún í byrginu með þér? Já, ég veit að ég bara finn það, hann þarna, hann hefur enda staðið eins og klettur með mér og fjölskyldunni ef eitthvað hefur komið upp á, þá hefur hann alltaf verið eins og klettur. Nú, við unnum þarna svolítið saman það var hann sem var í Landsbjörgu þegar við hönnum kerfið fyrir söfnunarkassana þannig að við höfum svona gegnum lífið tengst
En þetta svolítið merkilegt af því að þetta fyrir 30 árum. En hann virkar ekki að marga sem svona maður friðar og hann við tala fyrir vopnvæðingur lögreglunnar, hann sé mikla ógn í innflytjendum. Hann er maður friðar, alveg tvímælast. Og því miður held ég hann hafi kannski verið svolítið undir áhrifum frá flokknum og þessum áhrifum frá þessum flokk þarf að breyta ekki bara hans vegna heldur einnig vegna annara í flokknum eins og þessi herskái utanríkisráðherra sem að nýhætt sem að var að ganga erinda. Það var ágætlega Heskarsson sem tók við. Já, en ég skrifaði nú svolítið greinar, mjög miklar ádeilur á hana fyrir að vera að tala fyrir auknum hernaði og útþenslu NATO og sá sem er í dag, það er allur flokkunum það og þau þurfa og vonandi munu átta sig á því að þetta er ekki hugmyndafræðin sem Íslendingar eiga að halda fram. Við erum ekki þjóð sem á að vera að fljúga með hergögn. Við erum þjóð sem á að bera friðarfánan. Við eigum að mínum mati að nýta okkar stól við NATO-borðið til þess að tala fyrir annari hugmyndafræði og ég tel að við getum haft miklu meiri áhrif heldur en að stærð þjóðarinnar segir til vegna þess að við erum þegar að þú kemur á þessu borði þá ertu bara orðin innan við 200 aðilum sem ert að tala á alþjóðavettvangi. Ekki alveg kannski, það er ekki alveg hlustað jafn gaumgæfilega á þá sem að koma frá litlum samfélögum eða stórþjóðunar. Jú, ég er ekki sammála í þessu og það er það hefur nú skrifað stuðningsskreið við mitt framboð áður, Óskar Arias Sanchez sem er friðarverðlaunahafi Nóbels, var forseti Costa Rica og fékk friðarverðlaunin fyrir það að koma á friði þarna í Rómönsku Ameríku. Og hann lagði niður hernað Costa Rica og þetta var upphafið af miklu blómaskeiði þar með við áður. Ég er ekki að segja að frá litlu þjóðum hafi engin áhrif, ég er að segja að það hafi þegar Biden byrjar að tala þá halla sér allir í áttina að honum. Já en það er nefnilega annað sem að fólk þarf að átta að sjá líka að þetta er aðeins að breytast hvernig þú hefur áhrif vegna þess að í dag með samfélagsmiðlum þá er grasrótin farin að hafa miklu meiri áhrif en hún hafið áður og til að vinna frið þá þurfum við að beita samfélagsmiðlum og slíkri taktík ef við skoðum bara söguna þess tilbaka eins og með Víetnamstríðið það var bandarískur almenningur sem stöðvaði Víetnamstríðið með mótmælum. Það er milljónir manns sem hafa farið út og mótmælt bara smáis, ég teki dæmi frá mér sjálfum þegar að ég flög til Írak með hjálpagögn þá er það þannig að það er Saddam er við völd og Clinton stjórnin er að ráðgera að ráðast aftur á Írak og ég fer með flug og bý til algjöran kontrast. Fólk hefur talað þetta sem eitthvað klikkað og svoleiðis, en ég fer með jólasvein inn í múslimaland. Og ég veit alveg hvað ég er að gera þarna. Það sem ég er að gera þarna, ég er að búa til kontrast sem verður fjölmiðlaefni. Og þegar við svo erum á leiðinni með pakkana, við förum með Æslandi til Luxemburg og þaðan kemur svo flugvél sem er orðin í eigu Ítalsflugvélar sem var áður forsetaflugvél Rússlands frá Brezhnev tímabilinu með stjórntækjum sem var með hjólreiðakeðjum til þess að koma stjórna aftur í stýri og þegar ég var á leiðinni þarna þá hringt í mig frá hollenskum svona kristilegum samtökum og þau segja mér frá því að það hafi komið faðir lítilla stúlku með bréf á skrifstofu CNN í Bagdad að sem hann bað Guð kraftaverk
til að bjarga dóttur sinni. Og þetta endar þannig að ég kem til Bagdad og vil taka þessa stúlku með til Hollands. Það var búið útvegað sjúkrahúspláss og vil fara með hann til Hollands á sjúkrahús. Og ég fæ ekki að fara. Mér bara neitað. Og ég leita til yfirmanna Sameinuðu þjóðanna, mér líka neitað. Og þá held ég blaðamannafund eftir blaðamannafund þarna niður í Bagdad og ég segi ég fer ekki hérðan með þessa stúlku. Ég mun taka hana með. Og þetta verður frétt í 5 daga í heimsmiðlunum. Og endanum þá fer ég bara út á flugvöll og það stoppa mig enginn og við förum í loftið. Og þegar við lendum... Með stúlkuna? Með stúlkuna? Já, með stúlkuna og foreldrarnar. Og þegar við lendum í Amsterdam, þá fer hún beint á sjúkrahúsið. Þegar ég kem út næsta morgun að kaupa eitthvað kaffi eitthvað, svona, eitthvað litla verslun, þá þarna svona blaðastandur. Það hver einasta forsíða eru við og saga stúlkunar. Þetta tókst þér þó svo að þú værir jólasveinn? Ég var ekki jólasveinn, ég var með jólasveinn. Já. Þótt þú værir svona á mörgum tónsleika að þá tókst þér að ná... Já, það var verkalýðsforingi frá Íslandi sem Kristján Árnason sem hafði verið formaður Dagsbrúna sem að lék jólasveinin og hann talaði enga ensku en ég kenndi honum á leiðinni að segja Stop killing my children og hann gerði þetta afskaplega vel. En það sem að gerði svo í kjölfarið að það risu upp mótmæli í háskólum út allan heim. Það voru 20.000 ef ekki 100.000 sem mótmæltu þessari væntanlegri innrás Clintons inn í Írak. Og það varð til að það var engin samstæð. Hann tapaði samstöðunum að gera þetta. Og þjóðir sem ætluðu að styðja þetta, nei. Og það varð ekki úr þessu. Og ég síðan boðað til Aþenu í Grikklandi til að taka á móti mannúðarverðlaunum grísku kirkjunnar. Þá var það UNESCO, menningarstofnun Sameinuðu þjóðanna sem hefur útnefnt mig, UNESCO í Grikklandi, til þess að fá þessi verðlaun. Og ég mæti þarna og til Aþenu og svo förum við í svona skip, einhverja ferju eða skemmtifræðskip og siglt á litla eyju og þar bara allur bærinn mættur með lúðrasveit að taka á móti okkur og það byrjaði á því að opna bókasafn UNESCO og síðan farið í kirkju og mér og fulltrúum frá Móður Teresu, tvær nunnur sem að koma fyrir hana, taka á móti sama fyrir hana og einn norðmaður, maður rétt sem var að fá þetta líka. Það er sagt að enginn sé spámaður í sínu föðurlandi. Heldur að það geti áttu þig? Já, það má vel vera. Það er að lýsa þarna bæði í Hollandi og í Grikklandi það sem tekið á móti þér sem manni sem að gera gott. Og meðan að á Íslandi þá oft fjallað því og talað því svona með svona temminlegu dissi svona. Já, ástóri á... Já, það er svolítið landlægt á Íslandi og eitthvað sem við þurfum kannski að laga. Það er þessi fordómar og þessi þröngsýni. Það er nú fræg sagan af því þegar að sunnlenski bændur gengur til Reykjavíkur og mótmæla símanum. Ekki satt? Já, það var nú svona hvor aðferðinni þið notuð. Já, ok. Og Það er sveigð svolítið þessi saga að þeir voru... Það skiptir ekki máli. En það hefur verið svolítið svona landlæg, svona svolítið þröngsýni og fordómar á Íslandi. Netumræða til dæmis er mjög hörð og óvægin og fólk er orðljótt. Þetta er náttúrulega eitthvað sem við þurfum að laga. Ég fæ á mig ádilur á Facebook síðunni okkar. Ég hef haft hana að opna fyrir kommentum. Fólk getur skrifað það sem það vill. Flestir sem eru að mótmæla þessu frambóði mínu og að hafa eitthvað á móti,
ég spyr yfirleitt að því, sko, hefur lesið bókina Virkjum Bessastaði? Og kynntir vefinn forsetakostinga.is og þá er svarið nei. Það þekkir ekkert hverju er að mótmæla, hverju er að hafna. Þannig að mynd sem að andstæðingarnir, sömuleitt varst að tala svona þá sem að stýra Íslandi að baku tjöldin, myndin sem að þeir vilja draga upp að þér, hún hefur unnið, það er ímyndin sem að fólk hefur á þér í samfélaginu. Já, þú vannst nú fyrir þetta fyrirtækinu sinni, þarna varst í Fréttablaðið, varst ekki ritstjóri? Já. Þú skrifaði leiðara og þú kallaði mig þar frægu nafni sem ég hef stundum nefnt að ég hafi verið kallaður. Þorpsfíbl. En þá varst að vinna fyrir þess aðala. Og ég vonaði þetta að menn þroskist, eins og ég hef þroskast. Og þá vonandi hefur þú líka þroskast og aðrir Íslendingar og geta kannski farið að sjá eitthvað svona meira á bak við þessa staðalmynd sem er búið að hanna eða var hönnu þegar að menn voru hræddir við það sem ég sagði. Ég hræddi náttúrulega marga þegar ég sagði það Íslandi stjórna huldumun og hér verður efnahagshrun. En það trúði mér enginn þá 96 að ég hefði rétt fyrir mér. Ég hafði rétt fyrir mér. Menn hræddust þannig auðvitað líka 96 þegar að ég sagði það við verðum komin í styrjöld við Rússland eftir nokkur ár ef við ekki grípum til aðgera núna. Ég sagði að forsetinn sem er núna frambjóður sem er mælast hæst að hann mun ekki vinna að friði frá Bessastöðum, hann mun frekar leggist á sveif með hergagnaframleiðandunum því að á bakvið hans framboð er flokkurinn, sjálfstæðisflokkurinn og þeir sá sem að gengur hans erinda með undirskriftalistana er lögmaður sem vann fyrir bandaríska vogunarsjóði. Sömu vogunarsjóði eru stærstu fjárfestarnir í bandarískum hergagniðinu. En er það ekki samt þannig, Ástþór, að þú svona, ef við takir svona hlutverkin, að þú ert ekki hluti af svona establishmentinu, þú ert svona til hliðar og sömuleyti með hlutverk fíblsins sem er þú kannast við það, eitthvað sagði það þýtti ekki að láta neitt asna leika það, að því að það er sá sem að getur verið að segja alls konar hluti og er svona fríspilandi. Já, er þetta ekki svolítið eins og nýjuföddin keisaran, sko? Er ég ekki að benda á það að... Þetta er svo litla barnið. Já, nýjuföddin keisarans, er það ekki frekar það? Vegna þess að allt sem að ég hef sagt hefur ræst, þannig að hvernig getur það verið fíblaskapur? Það er þannig í verkunum, sko, að fíblið segja sannleikan, sko, það er ekki... Já, ok. En hann hafi, staðan hans veitur honum tækifæri til þess að segja hluti. Já. Hann er óháður, öllum byrðunum sem að hinir sem eru í meginströmmnum taka á sig. Já, en nú er raunlega bara komin sá tími að við höfum ekki efni á því að hunsa þessa hugmyndarfræði lengur. Hingað streyma flóttamenn. Ég las einhvers staðar að það hefur tvöfaldast síðastlega ári peningaausturinn í það frá íslenskum samfélagi. Samt fækkar flóttafólki, sko. Já, ég sá einhverja tölur fjármagn sem ég sá bara var að hlusta á Bjarnar Benediktsson í gær að vanalega hefur þetta verið sagt 16 milljónir, svo byrjuðum menn að segja 16 milljarðar, svo sögðum menn 18 milljarðar og hann sagði í gær 20 milljarðar, þannig að þetta hækkar líka bara í umræðinni, sko. Já, það getur vel verið. En það er náttúrulega samtalið ljóst að við erum örsmátt samfélag. Við getum auðvitað tekið á móti fólki sem að getur unnið ykkur verðmæti í landinu. Við getum tekið, ef við byggjum upp ykkur atvinnuvegi fyrir fólk til að vinna, þá getum við auðvitað tekið á móti fólki og þá er það bara jákvætt. En við getum ekki tekið á móti endalþessu fólki sem að þarf á stuðningi eins og bótum eða húsnæði frítt eða eitthvað svoleiðis og við vinnum ekkert gegn því með einhverjum vopnum. Það er eins og segir einhvers staðar í þessari bók að við byggjum eitthvað múra til að loka fólk úti, sko, eins og frá Afríku til dæmis ef það er ekki með neitt lífsviðurværi þá lokum við ekki úti frá Vesturlöndu til lengda með einhverjum múrum. Eins og Evrópusambandið vil gera og eins og Trump vil gera í Bandaríkjunum. Já, það er bara ekki lausn. Það þarf að leysa úr þessum vandamálum heima hjá þessu fólki. Og það er það sem ég er að tala með þessari hugmyndafræði, Virkja Bessastaði, það er að koma með hugmyndir hvernig leysum við úr þessu á staðnum, hvernig stöðum við þennan fólksfjölda, þennan flóttamannastraum
hvernig gerum við þeim lífvænlegt í þeirra heimalandi, hjálpum þeim þannig, eins og maðurinn sagði eins og sko, við viljum ekki gefa þeim fisk til að borða núna, við viljum kenna þeim að fiska, þannig þeir kunna bjarga sér og þetta er það sem við þurfum að gera. Þetta frasi, ég sé að Hannes Holmstedt alltaf að segja þetta, Já. Hann hefur ekki gefið neinum net og ekki kennt neinum að fiska, hann notar þetta bara til þess að segja við höfum ekki að gefa neinum að borða sko. Okay. Það sem ég er að tala um er að hugmyndafræðin sko, mér spyrja einu, því að þú lýsir þarna að þú hefur orðið fyrir næstu í svona andlegri vakningu, þú séð svona að þú hefur verið eftir vindi að sækjast eftir auð og slíku og hort í kringu og séð að þeir sem að gera það, þeir lifa ekki í neðslíku rífi þeir lifa ekki hamingjusömu og þú sérðu heiminn, hann sé að þróast til verri vegar og að við verðum að snúa braut og það er eitt, en það er annað að komast að því að sko að þú sért lausnin, að þú að koma með lausnin. Sko ég hef ekki sagt að ég sé lausnin, sko ég lít á mig sem lítið tannhjól í stóru verki og það sem að ég vil gera í forsetaembættinu er að ýta þessum bát úr vör. Ég tel að sko ég myndi sækjast eftir því að vera kannski eitt kjörtímabil, helst ekki meira, bara til þess að koma hugmyndafræðin á flot frá forsetaembættinu. Þannig að forsetaembætti geti verið nýtt í framtíðinni til að byggja hérna upp nýjan atvinnuvegar. Ég er að tala um það að stofnanir eins og friðargæsla Sameinuðu þjóðanna, það er þá stjórnstöðin, hérna skólinn í kringum það og allt svona myndi rísa hérna á Íslandi. Og hér eru þau haldnir fundir, fólk hefur talað um að Ísland er langt í burtu og svona, en það má ekki glemma því að sko það eru allir staði langt í burtu þegar þú horfir á jörðina. Það er alls ekki þannig Íslands er langt í burtu, það er bara álíka langt í burtu eins og hverju annar staður í heiminum. Akkurat, það er það sem ég er að segja og við líkjum náttúrulega mitt á milli sko Bandaríkjanna og Rússlands, þannig að við liggjum mjög vel til dæmis fyrir þá til að hittast og þá var nú mitt haldinn frægur fundur hérna þegar að Gorbatsjov kom til Reykjavíkur. Sá fundur var upphafið af hrunni Sovétríkjanna og því samkomulagum sem hafa voru gerð þar. Það olli Ísland töluverðum breytingum þó að það hafi kannski ekki verið Íslendingar sem voru mest að bakinn, þetta var valið. Og það er markmið þitt með frambúðinu að Ísland verði svona miðstöð friðar í heiminum. Já, það er einmitt á forsetakosningabúndurins er myndband, þar sem að hann Jóhann Galtung sem að er vel að virtasti fræðimaður heims í friðarmálum, hann er upphafsmaður að kennslu í háskólum friðarfræði og höfundur handbóka Sameinuðu þjóðanna friðarsamninga. Hann kom hingað og hélt erindi í Háskóla Íslands, hann kom á vegum Friðar 2000 og hélt þetta, hvernig að við getum gert þetta og það er myndbandið með það sem fjallar það, hvernig forseti Íslands getur beitt sér. Ég hef unnið náið með hans samtökum í gegnum árin. Það var annar maður sem var rektor fyrir Friðarháskóla Evrópu sem kom hérna, Dietrich Fischer. Hann kom í Kastljósi til að tala um þetta. Það var Sigmundur Davíð reyndar umsjónarmaður Kastljós og það var tekið þarna Helja Viðdal og þetta allt saman, en það var svo klippt hon í nokkra mínútur og allt forsetaembættið hafði verið klippt út. Þannig að sá boðskap komst aldrei til skila. Talandi um myndbönd, og líka að klippa, við erum að ljúka þessu núna, þetta verður ekki klippt. En þegar maður fer inn á YouTube núna, að þá birtist auglýsing frá þér. Já. Og það er Ástór Magnússon 1996 mættur. Já. Þú hefur séð þetta. Og þetta sérðu Ástór ungan, eða 42 ára gamlan, að leggja af stað þessu braut. Já. Þú horfir tilbaka og horfir á svona þína baráttu og hvað er þetta orðið mörg frambóð til forseta? Man það nú ekki, en það er 28 ár. Það er ekki gert þetta, það er ekki búið sér fram svona oft til forseta. Þú horfir tilbaka yfir þessa baráttu,
Finnst þér hún, ertu sáttu við hana eða finnst þér þetta sárt að hafa ekki náð mér í árangri eða hvernig horfir á þessa baráttu? Ég geng aldrei frá hálfkláruðu verki. Ég klára alltaf mínu verk. En þú ætlar að stefna frið í heiminum. Þessu verki ekki lóki. Nei, ég ætla að íta bátnum og vör. Já. Og það getur gerst með á tvennan máta. Ég hef þetta mjög harður naglið í samband við það að láta ekki stoppa mig. Já, þrjóskur. Þannig að ef ég er í kjörinn forseti þá myndi ég vinna að heilindum í þessu og reyna að gera þetta hratt. Langaði ekki að segja við hennan Ástór Magnússon 42 ára sem var birtist þarna, ungur og bjartsýnn. Langaði ekki að segja við hann slepptu þessu. Nei, það kemur fram hérna í þessari bók, ég var að segja það, árið 2025. Þannig að Ástór Magnússon 42 ára, hann vissi hann væri að fara í, sem í það lágmarki 30 ára barátta. Já, og líka það sem að oft sagt að það ekkit víst að ég sjá uppskýrun á mínum líftíma. Nei. Ég er ekki að gera þetta fyrir sjálf á mig. Ertu bjartsýnn að þú verður í kjörinn forseti Íslands 1. júní á þessu ári? Ég vona það að þjóðin sjáu í gegnum reikmökki sem búið að þyrla upp í kringum mig og sjáu sannleikan og boðskapin í þessu. Og mitt takmark kannski ekki endilega að vera forseti, mitt takmark er að í þessum bátu vör og að forseta embættið verði nýtt í svo Ísland verði miðstöð friðamál í heiminum. Ég vil líka að lýðræði verði þróað og Ísland er alveg kjörið til að gera þetta, þróa til dæmis aðeins meira beint lýðræði, en ég vil auðvitað gera þetta í samvinnu við alþingi og ríkisstjórn. Ég vil reyna að ná samhentu átaki þetta og ég held að það sé hægt ef að ég væri komin að borðinu þar sem þetta fólk situr, ég sitt með því hér og þetta væri ríkisráðsfundurinn á Bessastöðum og þeir eru haldnir reglulega, þá tel ég að ég geti haft mjög mikil áhrif á þetta fólk til þess að vinna meira markvisst að því að leysa úr þessum deilumálum sem eru erlendis en eru að hafa ein áhrif á okkur með flóttamannastraum og nýta og byggja hérna upp þennan nýja atvinnu. Ég tel að þetta auka þjóðartekjur 600 milljarða. Það er þetta stærsti atvinnuvegur á Íslandi með því að Ísland er því miðstöð líðræðis og friðarþróunar. Þú vilt stoppa hingakomu flóttafólks? Ég vil gera það þannig að þau óski ekki að fara sínu heimasvæði. Ég er ekki að tala um það að ég vilji úthýsa fólkið þannig, en ég vil að... Og stoppa átökjum í heimi þannig að verði ekki fólk á flótta. Já, að stoppa hennar flóttamannstum vegna þess að hann er bara ávísun á upplausn í okkar samfélagi og öðrum samfélagum í kringum okkur. Herðu Ástór, takk fyrir að koma hingað að rauðaborðinu og leyfa okkur að kynast þér og þínum stættumálum. Og þakkaði fyrir að bjóða þau fram. Það er línan sem við höfum við styðjum lýðræðið og fögnum öllum frambúðum. Takk fyrir. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, það er komið að forsetakosningum. Við höfum rætt við nokkra forsetaframbjóður. Við gerum það svona eftir hendinni, eftir því sem að koma fram frambóð sem að við teljum að muni að öllum líkjum verða á endanum á kjörseðlinum. Tínt þau upp svona hægt og bínandi. En nú er að færast fjör í leikinn og það er að koma fram það sem að stundum í umræðinu verið sett svona alvöru frambóð. Við erum ekki spennt fyrir því hérna á rauðaborði, við þökkum öllum sem bjóða sér fram fyrir að bjóða sér fram. Við erum fyrir lýðræðið, þá viljum svo að flestir bjóða sér fram. En það er að nú er komið að einum af þeim frambjóðundum sem að munu örugglega slást hituna, eins og sagt er. Halla Tómasdóttir, verður velkomin. Takk fyrir. Og þú ert vön frambóði? Já, ég kemur reynslunni ríkari inn í þetta núna. Það fór fram fyrir 8 árum síðan og átti þá skemmtilega lokasprett en ferðalagi var ekkert allt auðvelt. Þannig að ég þekki skinin og skúrina sem að ganga á. Já, þú byrjaðir og varst lengi vel svona
einhvern tíma var þetta kallað pilsnerfylgi. Já, í lágum prósentum. Já, ég fór örugglega undir pilsnerfylgi meiri segja 45 dögum fyrir kosningar því að þá var ég með samkvæmt skoðanakönnunum 1% fylgi og flestir horfðu á mig og spurðu hvort að ég ætlaði ekki að hætta. Og þetta nú á þeim tíma þetta væri til einhvers. Já, og þetta er svolítið merkilegt að lenda í þessu vegna þess að stuðningsfólkið þitt og jafnvel þínir nánustu er erfitt með að horfa á þig þegar það gengur þetta illa en þá átti ég kannski, ég veit ekki hvort að kalla það innra samtal en allavega hugsaði vel af hverju ég gaf kost á mér og það voru stærri kannski og mikilvægir ástæður heldur en hvaða fylgi ég hefði á hverjum einstaka punkti á ferðalaginu. En þú varst að bjóða eitthvað fram og svo þið bara komið í ljós hvort að fólk vildi það ekki og það var ekki beint upp á þig að klaga ef svo verið ekki. Nei, og ég hef stundum sagt, Gunnar, og þú kannski tengir við þetta að sko við verðum að stíga fram ef við ætlum að gefa kost á okkur hvar sem það er í forsetaframboði eða í foreldrafélaginu eða í hvaða hlutur sem þarf að sinna í samfélaginu bara eins og við sjálf og það var auðvitað eitthvað sem brann innra með mér sem gerði það verkum að ég gaf kost á mér þá og ég taldi það skipta nógu miklu máli til þess að það væri gott að koma því á dagskrá og fá umræðu það og ég taldi það líka skipta nógu miklu máli að sýna kannski að það sé hægt að gefa kost á sér án þess að það eina sem skiptir máli sé að sigra þó að ég hef auðvitað ætlað að fara alla leið að þá er það þannig að ég held að sé vel hægt að fagna öðru sæti ef að þeir eru tekist að fara á leiðarenda og gera það með reisn. Það sé ekki fyrsti lúser eins og þau segja í fótboltanum. Já, ég vil meina að hagkerfið okkar og hugmyndin í viðskiptalífinu hafa kannski verið aðeins og mikið byggð upp á bara samkeppni. Ég held að það sé annað gildi sem að ég hef saknað sjálf, kannski alla tíð og það tæki mig eitthvað tíma til að uppgöta alveg hvað það var og það er kannski umhyggja. Ég vil meina að við séum sem er svona ofboðslega sterk áherslu á samkeppni og kostnað hvers sem er, að við höfum einhvern veginn verið að fórna framtíðinni sem býður næstu kynslóða í þeim kerfum sem við höfum byggt upp, kannski ekki fyrst þegar þau voru byggt upp en núna í langan tíma þá held ég að það sé komin þörf á að uppfæra þau og það þurfa að setja umhyggju fyrir fólki og samfélagi og umhverfi og náttúru til hliðar við hagnaðarsjónamið sem að hafa kannski einu og sér fengið að ráða ferðinni í allt og langan tíma. Og það hefur alltaf verið hugsjónin mín. Og svo þegar maður verður mamma, ég á 2 núna, þau voru 13 og 15 ára síðast, núna 20 og 22 ára, strákur og stelpa og ég held að það bara breyti okkur öllum að verða foreldri og ég allavega fyrir mitt leyti fór að hugsa ofbúslega mikið það sem ég kalla kynslóðajafnrétti. Að ég hef alltaf verið mikið að vinna í kynjajafnrétti og held að það væri betra ef að það væri jafnara heldur en það er. En ég held að kynslóðajafnrétti sé stóra spurningin hvernig við erum að hafa okkur núna, við sem erum einhvers staðar og höfum áhrif og hvaða áhrif það hefur á þá framtíð. Hvernig heim við skiljum eftirhanda börnunum? Já, en það þarf langtíma sýn til þess að hugsa það og það má kannski segja að það hefur verið byggt inn í kapitalíska kerfi mikil skammtíma hugsun, ársfjórðungshugsunin í skráðum fyrirtækjum og svona hagnaður daldið á kostnað hvers sem er og ég held að við séum bara löngu búin að ganga fram að bæði samfélagsáttmálunum og náttúru auðlindum með þeirri hugsjón. En þú vilt ekki leggja niður kapitalismann? Nei, ég hef nú ennþá trú á því að það sé betra kerfi en öðrum sem við fundum. Þú heldur hann geti borið eitthvað annað heldur en hagnaðar? Já, með nýrri skilgreiningu á árangri þar sem að við setjum veljaðan fólks og umhverfis og kjörnum það í árangurinn í öllum mælingum í því hvernig við hugsum hvað það er að stunda viðskipti, hvað skiptir máli í efnahagskerfi, hvað við mælum. Hvað fjárfestar horfa og hvert er beina fjármagn og svo framvegis. Ég held ennþá að við þurfum að breyta því. Ég hef að minnstakosti ekki séð að við séum með annað kerfi sem að gerir okkur kleift að gera þær umbreytingar sem ég held að við þurfum á tiltölulega skömmum tíma. Og mér er ekki alltaf þegar svona á botninu kolt að það eru stjórnendur sem að verða að standa skil á gróða til stjórnarinnar sem að færir hann eigundunum. Það er eiginlega systemið þannig. Meitt mæli í borðinu sem er arðsemi, sem er bara arðsemi fjárfestinga hluthafana. Getur gengið frá samfélaginu og náttúrunni og vinnuaflinu eða verkafólkinu og neytendum og heila hverju sem er. Og það er það svo kenning sem er sett fram af Milton Friedman 1970 og það var með haustið 2020 þá eru 50 ár frá því og ég á samt öðru fólki í mínu starfi sem ég hef verið í síðustu 6 ára ákvaðum að svona reyna að vekja athygli unnum meðal hans með listamönnum og fólki úr öllum áttum að vekja athygli á hvort að
það var ekki alveg komin tími til þess að hugsa þessum endurskoðun á einhverju 50 ára gamalli kenningu sem að þjónaði okkur örugglega á einhverjum tímapunkti. En má setja mjög stór spurningamerki við hvort það geri enn. En það er mín sýn og það er kannski sýnin sem ég hef verið að vinna alveg frá því að ég kom að stofnun Auðar Kapital fyrir 17 árum eða árið 2007. Þannig að það er vist orðið eitthvað aðeins lengra, tíminn líður svo fljótt. En það er þannig að ég trúi því að við getum kjarnað inn í regluverk stjórnvalda. Þetta er ekki bara eitthvað sem er valkvætt hjá viðskiptalífinu þó ég sé að vinna með forystufólki sem hefur ákveðið að reyna að taka af skarið þó að stjórnvald sé ekki búin að því. Að við getum sett inn í rauninni gagnsæ og skýr uppgjörskjör til markaða, áhrif okkar á þessa mikilvægu þætti sem ekki kannski passa eins vel inn í Excel eins og hagnaður til skamstíma. Og það sé þannig að ríkisvaldið þröngvi fyrirtækjunum til þess að gera upp þannig að það mælist notkun þeirra á auðlindum og skaðsem áhrif á umhverfi. Áhrif á samfélag og stjórnarhætti og annað, já. Og það er að gerast sem betur fer og ég hef sem sagt síðustu 6 ár verið forstjóri samtaka sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni og heita The B-Team og það er kannski þeir sem stofna það eru þá bæði stjórnendur fyrirtækja sem að finnst við þurfa að hugsa hlutinu upp á nýtt en líka fyrirverandi þjóðhöfðingjar og mannréttindafrömmuðir og fólk sem hefur verið að reyna að uppfæra og breyta viðmiðunum í samfélaginu og einn annan máta og þau rauninni eru stofnir fyrir rúmum 10 árum síðan og þá segja þeir sem það koma saman þá 15, þetta eru 32 aðilar í dag, að það sé bara að svona hefðbundin og viðtekin viðskipti bara gangi ekki lengur upp. Við getum ekki, það eru mörk sem að halda til dæmis jörðinni í jafnvægi. Þau eru 9 samkvæmt vísindamönnum, sænskur vísindamaður sem hefur farið fremstur í þessu og við erum komin að mörkum eða umfram í 6 af 9. Þetta er aldrei eins og að búa í húsi sem stendur út í sjó og stendur á 3 stoðum af 9 og það bara þarf ekkit mikið að gerast til þess að það gangi ekki upp. Það þarf að breyta stefnu bara núna. Já, og við höfum bæði verið sem sagt fyrst þegar B-Team var til að þá voru þessir aðilar, sérstaklega þá þeir sem eru að reka eigin fyrirtæki eða samtök að reyna að sýna í eigin verkum hvernig væri hægt að gera hlutin öðruvísi. En það sem að hefur breyst mjög mikið á þessum 6 árum sem ég hef verið með þeim er að við höfum í auknum mæli verið að vinna með, þrýsta á og fá stjórnvöld að borðinu til þess að rétta leikreglurnar. Því við höfum að hlutverk og auðvitað þurfum við frumkvölakraftin í frumkvölaumhverfinu og athafnalífinu en við þurfum stjórnvöld sem setja leikreglur, skýrar og gagnsæjar leikreglur. Og ertu þá að segja að markmið er ekki bara að svona búa til vitundavakningu með þeirra sem er eitthvað fyrirtækin þannig að gera það betur, heldur að íta á stjórnvöld að þau setji fyrirtækjunum einhver mörk þannig að þau gangi ekki á skýrar og réttlátar leikreglur þannig að við varðveitum þær auðlindir sem að framtíð barnan okkar veltur á og rauninni framtíð okkar allra því þetta er ekkit svo langur tímarami ef að við hugsum bara hvað blasa við miklar áskoranir bæði þá í umhverfis og náttúruvá en líka bara ef við tölum núna lýðræðið og stríðið og við svo sem höfum ekki stríð eða reyna að stilla til friðar á dagskrá hjá B-Team en við höfum verið á þessum ótrúlegu tímum þar sem Rússar ráðast inn í Úkraínu og við sjáum þessa hræðilegu atburði með Austurlöndum og líka 17 stríð í Afríku, það gleymir stundum að tala um það. Vaxandi hernaðarhyggju bara vaxandi, já. Það er alltaf eins og aðallausnin sé alltaf hervald. Alltaf að velja stríð, já. Og ég get alveg sagt það við þig, Gunnar Smári, að það er, fyrir mér er bara mjög skýrar áherslur, af hverju ég bauð mig fram 2016 og aftur núna. Ég tel að Ísland sé einstaklega sterkt samfélag, en við erum ekkert óháð því sem er að gerast í heiminum og hér eins og ég hef fylgst með annar staðar að það reynir á samfélag okkar og hefur gert allar götur frá efnahagshrunni og ég er ekki viss um að við nokkuð tíman almennilega kannski barið í brestina sem að þá komu í ljós og samfélagsþróun tekur langan tíma. Við sjáum það bara á litlu trausti á stofnanir samfélagsins. Og það er allstar, við sjáum það allan heim. Já, það er eiginlega sumuleitum að benda á að það sé eiginlega lakara hér heldur en í næstu nágrunndum. Já, til dæmis trú á bara þjóðþinginu. Já. Hefur þú borið það saman, tölurnar hér og ég hef ekki borið það saman á Íslandi en annars staðar. Til dæmis eins og þjóðþingið, það er bara mjög lágt hér Ég held nú að einmitt þess vegna skipti Bessastaðir máli núna. Sumir segja að þetta sé óþarft embætti og við þurfum þess ekki en ég er þeirra skoðunar að þetta sé kannski eina embætti þar sem að fólkið á beina aðkoma að velja mannesku sem að það treystir og það er auðvitað mikilvægt að
slík manneskja ávinni sér traustið, en þetta bæði ykkur manneskja sem hjálpar okkur að finna það sem við eigum sameiginlegt og svona íta undir það kannski frekar en það sem að ég myndi segja eru kannski stundum deilur sem að við leysum ekki vegna þess að við erum að tosast í sundur í staðin fyrir að reyna að finna sameiginlegu fletina svo við getum haldið áfram með betri samfélagsáttmála. En svo held ég náttúrulega að það sé bara mikill öryggisventil í þessu hlutverki þegar að við erum með þjóðþing sem að kannski nýtur ekki alltaf trausts og ég held að það sé bara, við vitum það öll að það ekkert sér íslenskt fyrirbrigði en það víða að myndast gjá í lýðræðinu á milli almennings og þeirra sem að setja á valdastól og líka á milli kynslóða. Og ég bara á þessu ungu börn og við í Bítinn vinnum mjög mikið með næstu kynslóð og ég alltaf að sjá betur og betur hvað viðmiðin hjá næstu kynslóð hafa breyst hratt og hvað kannski við, og við verðum bara að setja okkur sjálf þar líka, erum komin kannski, erum með mikil áhrif án þess að vera að hugsa mikið áhrif okkar á langtíma hagsmuni næstu kynslóð. Það bæði þetta að sjá það í langtíma hagsmuni, það má líka sjá það að svona efnaðsleg staða ungs fólks í dag og bara heila foreldrakynslóðunar lakari núna sem hlutfall af öðrum kynslóðum, heldur en hefur verið nokkuð tíman áður. Við erum að sjá í fyrsta skipti og aftur það ekki bara hér en mjög áhugavert að tala það hér þegar það eru svolítið sérstakar aðstæður, verðbólgan og vextir og annað sem við búum við hér. Við erum í fyrsta skipti núna með kynslóðir sem horfa ekki, í langan tíma að minnstakosti, sem ekki að horfa upp á þeirra lífskjör verði allavega sambærilega eða betri. Þau eru að horfa upp á hvernig get ég eignast taka yfir höfuð og svo annað og bara hvernig get ég valið að búa hér. Það bara spurning sem að yngri kynslóðir spurja og ég heyri það mjög reglulega á fundum mínu með þeim. Það heyri ég líka í öðrum löndum allan heim. En hér heyri ég líka annað sem að veldur mér bara líka hjartasári, alveg eins og ég hugsa framtíðarkynslóður og það þessi eldri kynslóð sem að núna, ég hitti til dæmis eldri borgara í síðustu viku og voru að benda mér á að leiga kannski sumstaðar komin upp í 410.000, sagði einn maðurinn og það eru mjög fáir af svona 20-30 ára kynslóð sem ekki voru komin inn í lífeyriskerfin sem urðu til 1970 eitthvað sem að bara eiga nokkurt kost á að borga slíka leigu. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að horfa meira á kynslóðaréttlæti og kynslóðajafnrétti og hugsa þá bæði að unga fólki okkar vilja velja að búa hér en líka að eldra fólk sem að við nálgumst og maður verður þarna einn daginn að það sé ekki bara reitt og skilið eftir og finnst enginn sjá það, heyra það eða virða það fyrir allt það lífstar sem þau unnu til þess að við höfum þau lífsgæði sem að við höfum. Það alvarlegur dómur yfir samfélaginu ef að eldri borgarar upplifa það að þau séu eitthvað til svikin. Já, það það. En svo maður heyri fólk segja, ég borga skatta og skildur hérna mína alla hunds og katt á tíð og svo sitt ég uppi með þessi gjör. Já, og það sem ég held að sé svolítið að gerast líka og það á bara jafnvel við yfir allar kynslóðir það að vaksa svo einmannaleiki. Þannig að sko geta fólks til þess að eiga samtalið hvernig þeim líður og hvað bjátar á, virðist einhvern veginn vera kannski komin í annarkvort í lyklaborðið eða í einhver samtölu en einhvern veginn það mín upplifun og nú bara rétt vika síðan ég steig fram og hefur að hitta eins marga fyrir og ég get og það kannski stæðsta gjöfin við að gefa kost á sér að fá að hitta fólk úr öllum stöðum samfélagsins, allt kringum landið, því þá færðu að heyra og sjá hvaða sem fólk að hugsa og það brennur margt á íslenskri þjóð í dag. Það að því að þú kemur einhver leiti svona úr atvinnulífinu og leggur svolítið áherslu á atvinnulífið. Nú að boða og maður geti sagt þess að þetta svona framboð frá hægri, komandi úr þeim ranni, en síðan ertu eiginlega að boða að við setjum Frídmann á öskuhugasögunar. Allavega uppfærum hann. Já, og ef ég myndi spyrja núna eins og úr bakherbyrgjum Valhallara, hvað ert að leggja til? Ert að leggja til stóreflingu eftirlitsiðnaðarins eins og þeir sem ekki vilja ríkisafskipti á neinum tagi inn í rekstur fyrirtækja? Já, fyrst kannski ef ég má aðeins ávarpa það hvort að ég sé hægri manneskja. Það áhugavert að ég oft kallaður sósíalisti eða kommunisti í mínum störfum í dag. Þannig að ég held að sé svona hver á heldur og stundum ætti fólk kannski bara aðeins að hlusta á málstæðin. En ég hafna kannski pínulíti hugmyndafræðinni hægri vinstri og ég held kannski að ásinn sem að ég meira að vinna með sé fortíð framtíð og ég hef mikinn áhuga á því að við séum ekki að svona
benda hvert á annað á þessum miklu umbreytingartímum, heldur förum að setjast í kringum borðin, hvort sem þau eru rauð eða hvernig sem þau eru á litin og förum að eiga samtala á milli allra. Ég held að það hafi nefnilega allir hlutverk. Atvinnulífi hefur hlutverk við að uppfæra sín viðmið og koma með lausnir á þessu margvíslegu áskorunum sem blasa við. Ekki síst frumkvölar og ég held að Ísland sé hugsanlega einn áhugaverðasti staður í heimi til að vera með sjálfbæra nýsköpunarstarfsemi. Það er svo margt sem að náttúran færir okkur tækifæri þar Þannig að ég held að það má ekki afskrifa atvinnulífi sem þáttakanda í umbreytingunni og ég hef beitt mér heilmikið þar en ég er ekki síður aktivisti sem hef farið í margar göngur með ungu fólki og konum og þeim sem berjast fyrir réttlæti og ég er ekki síður manneskja sem hef áhuga á því að stjórnvöld axli sín ábyrgð og það er stór hluta minni vinnu og hefur reynda verið alla tíð að stjórnvöld hafi hlutverk að leifum okkur á þessum fótboltadegi að nota fótboltalíkinguna því að Ísland er að keppa í kvöld, stór leik, að þá þurfum við, það væri ekkit gaman að fótbolta ef að við ætluðum að segja öllum nákvæmlega hvernig þeir ætti að stíga skrefin eða að spila boltan, en við þurfum leikreglur og þær þurfa að vera réttlátar og það þarf að dæma þegar að það er ekki rétt. Og við þurfum áhorfundur og samfélagi í kring sem tekur þátt og býr bæði til orku og gleði í kringum með dósíni stuðning og svo framvegis. Það hafa allir hlutverk að mínu mati. Ég er ekki endilega að tala fyrir stóreflingu eftirlitsinnar. Ég held að einfaldari reglur væri stundum betri. En ég er að tala fyrir því að endurskoðendur eru nú skyndilega orðnir breytingarafl í okkar samfélagi. Þeir hafa sjaldan verið taldir það. Endurskoðendur kannski segir það. Endurskoðendur eru núna og einn af okkar leiðtogum í B-team hefur farið fyrir þessari vinnu á heimsvísu að vinna með stjórnvöldum allan heim og við höfum verið að styðja við það að það séu settar skýrar reglur, ef ekki lög, þetta fer svo lítið eftir heimsvæðum, það að fyrirtækjum beri að setja með gagnsæjum og skýrum hætti inn í sín uppgjör, áhrif sín á umhverfis og samfélagsþætti sem á stjórnarhætti. Og það eru, í rauninni, þá er verið að normalisera nýja, stærri og betri skilgreining á árangri heldur en bara hagnað til hluthafa til skamms tíma. Og á þessu hef ég áhuga því að ég held að ef ég er bara heiðaleg þá er bara svo margt sem þarf að gerast núna. Ég hef ekki trúað því að stjórnvöld í sumum tilfellum bara haldi í við þær umbreytingar sem þarf að gera og þannig að ég vil ekki afskrifa kraftin sem býr í athafnalífinu eða atvinnulífinu í að innleiða alls konar lausnir eins og fyrirtæki hér, spennandi fyrirtæki eins og Carbfix, eins og þeir sem eru að horfa til þarabyltingarinnar, mörg fyrirtæki er að finna lausnir á hvernig notum við minna plast, hvernig búum við til mat sem að fer ekki illa með okkur eða fer ekki með heilsuna, hvernig höldum við hafinu hreinu, hvernig búum við áfram í landi sem að styður við heilbrið okkar velliðan og góða heilsu. Og það held ég að sé áhugavert tækifæri og við mögum ekki horfa fram hjá þeim. Þú ert að sem að tala svona nýjan samfélagssáttmála. Þeir samfélagssáttmála sem við höfum hafa orðið til eiginlega í átökum. Á bara stjættarátökum. Það er eftir stríðsára samfélagssáttmálinn þar sem að var svona allavega í orðu hvernig öll samfélög í okkar heimsluta voru að stefna auknum jöfnuði og auknum réttindum allra íbúana og opið lýðræðislegt samfélag var að sumuleyti afleiðing af því að verkalýðshreyfingin kom öflug út úr stríðinu og náði árangri og síðan eru við með Milton Friedman og nýfrjálshyggjuna sem er eiginlega mætti orða sem gagnbyltingu hinna ríku sem er að reyna að ná auknum átökum. En hvernig getur þá nýr samfélagssáttmáli, hann getur alltaf orðið til bara í eitthvað svona deglu umræðunar og það er ekki alltaf þannig í samfélaginu að besta hugmyndi vinni bara því að hún er svo góð. Það er bara þeir sem að ég var að tala hérna áðan við Jón Kristinsson, arkitekt, sem hefur starfað í Hollandi alla sína tíð og verið að vinna að svona aukinni sjálfbærni og orkunýtingu og eitthvað fleira og alveg dásanlegt að hlusta á hann og uppfinningar hans og ég spyr býtu akkur þetta ekki í hverju húsi. Þá segja ég bara þeir sem taka ákvörðun eru þeir sem hafa hagað því að selja okkur orku. Þannig að það verður minni, eitthvað sem að sparar orku, það selst ekki. Það dreifist ekki, kannski ekki orðið rétt orðlega hjá honum að það seldist ekki. Já, góður hugmyndir dreifast ekki endilega og er ekki endilega teknar upp en eru mikilvægar til að hreyfa við samfélaginu. Það er áhugavert að þeirra B-team er stofnað fyrir 10 árum og verður í rauninni, sú hreyfing verður til að því að fólk fer að tala saman í kjölfar efnahagskrísunar sem að var alþjóðleg þó að hrunið hér væri kannski áhrifaríkara vegna stærðar vandans og stærðar samfélagsins og allt það, að þá fer fólk að tala saman og segja þetta gengur ekki upp, við verðum einhvern veginn að fara að ræða aðra nálgun á viðskipti og efnahagskerfið.
og síðan hafa þessir aðalega verið að reyna að sína aðra nálgun og það er áhugavert að þegar að ég kem þarna inn fyrir 6 árum til að verða forstjóri þessara samtaka að þá er formaðurinn forstjóri Unilever, eins stærsta neytendavörufyrirtækis í heimi og varaformaðurinn alþjóðlegu leiðtogi verkalýðshreyfingarinnar. Og bara það vakti áhuga minn á hvað þarna var að gerast. Og allar götur síðan og fyrstu fundinni sem ég fer á með Bítíma, þá sitja forstjórar og verkalýðshreyfingin og stjórnvöld í því tilfelli stjórnvöld í Kaliforníu fylki saman að tala hvernig förum við þessi orkuskipti, af því að þú nefndir þau. Hvernig við vinnum við saman að því, hvernig sjáum við hag fyrir vinnandi fólk, fyrir fyrirtækin sem að gera þetta og fyrir ríki sem að reyna að ná einhverju markmiðum til þess að enda ekki á að þurfa að borga mikið fé fyrir að fara fram úr þeim samningum sem að þegar hafa verið gerðir. Og þetta er svona samtölun sem ég fer í og svo ef við tökum í nærtíma að þá þegar Rússar fara ráðast inn í Úkraínu þá verður náttúrulega til orkukrísa í Evrópu, orkuverð hækkar mikið og bitnar mest á þeim sem minnst hafa og lægst launaðir eru, að þá förum við í verkefni þar sem að við leiðum saman bæði þá sem eru að svona uppfinningafólk eða fólk sem er að skapa nýjar lausnir, stórfyrirtæki, aktivistana, stjórnvöld og svona fólk úr akademíunni og við förum í samtal með 150 manns og leiðum það samtal hvar liggja lausnirnar að Evrópa geti orðið sjálfbærari hraðar í orku og það sé græn orka, þannig að við náum líka öðrum markmiðum. Og þetta var ekki auðvelt samtal, ég ætla alveg að segja þér það, en ég hef ofboðslega trú á því að þegar við tökum öll sjónarmiðin að borðinu, þá komi alls konar í ljós. Ég ætla að gefa þér bara eitt konkrétt dæmi. Það eru fyrirtæki og það eru lönd innan Evrópusambandsins sem að voru með metnaðarfullar áætlanir og metnaðarfull plön, en leyfisveitingar voru að taka kannski 8 ár. Sem dæmi Danir hafa stórar áætlanir núna og eru byrjaðar á þeim í Norðursjó, þar sem þeir telja sig geta séð fyrir stórum hluta af orkunni í Evrópu og þeir byrja á þessum plönum þegar orkukrísan byrjar. Og þeir fara þannig að því að fjárfestar eða lífeyrissjóðirnir þeirra, stjórnvöld, akademikan og stórfyrirtækin, Ørsted sérstaklega sem er fyrirtæki sem hefur verið hvað fremst í vindorku, ákveður að búa til sameiginlega sín fyrir þetta verkefni. Og eru núna byggja eyju með vindmyllum í Norðursjó og hliðin á eyju til þess að búa til grænt vetni og telja sig geta orðin stóran hluta af þeirri orku sem að Evrópa þarf á að halda, þannig að til dæmis Þýskaland og aðrar þjóðir sem að er í rauninni háðar Rússa orkunni og þar að leiðandi í erfiðri stöðu geti haft valkosti sem að þannig þurfi ekki að styðja við eða ekki mótmæla stríði. Svona held ég að við þurfum að fara að vinna í auknum mæli. Þetta er erfitt og þetta er flókið en ef það tekur okkur 8 ára að fá leyfi fyrir hugrökkum hugmyndum til þess að gera okkur til að tryggja orkuöryggi að þá er það erfitt, það er of langur tími og það sem kom í ljós til dæmis í þessu ferli er að fólk var bara miklu meira sammála heldur en það hélt en það þurfti að fá fólk inn í sameiginlegt samtal og gera sameiginlegar áætlanir þannig að allir væru tilbúnir til þess að fara að taka þessi hugrökkuskref að Danmörk og Norðursjór verði stór orkustöð fyrir Evrópu. En það eru mörg svona dæmi sem ég get gefið og ég ætla ekki að segja að ég hafi svörin en ég er alveg handvissum að við erum ekki lengur í samfélagi þar sem einhver einn getur sagt hérna þetta er svarið og allir fylgja. Það samfélagi er bara ekki lengur til. Þannig að það þarf einhvern veginn að læra að vinna öðruvísi í svoleiði samfélagi. Ég ætla að andmæla bjartsýninni í þér. Já, það má. Það gæti orðað þetta þannig að þarna kæmi elíta úr atvinnulífinu, stjórnvöldum, úr háskólunum og mjög víða að borðið að finna sér bestu lausnir. En það sem oft gerist er að meðan á því stendur þá kýs bara fólk Trump. Já. Og ég náttúrulega að því að ég hef vegna starfsmins haft aðal heimili í Bandaríkjunum síðustu ár, þá gæti ég tala lengi um það. En mér langar til að byrja samt á bara að segja þetta verkefni okkar var svo langt frá því að vera bara elita. Við vorum með frumkvölana og unga fólkið og aktivistana af göttunum með okkur í þessu samstarfi og það eiginlega var það sem að gaf þessu svo mikinn kraft. Þannig að ég held að þetta sé hægt. Í Bandaríkjunum er fólk, kaus það Trump og akkurat núna ef það væri kosið í dag er það líklegt til þess að gera það aftur. Og það er ofboðslega erfitt að útskýra það, að skilja það og reyna að útskýra það. En ég hef samt nokkrar útskýringar sem ég held að sé mikilvægt að benda á. Ég held að svokölluð elita og það er alltaf spurning þegar við notum svona stimpla
Ég alltaf að reyna að hætta að nota stimpla sjálf vegna þess að ég held við þurfum svo á því að halda sjá hvort annað og ekki alltaf að vera stimpla. Þetta fyrirbrigði til, hvort sem við getum deilt hvar það nákvæmlega eða hvernig þetta ákveðin hætta á að samfélagið okkar verði ólýðræðislegt vegna þess að það séu bara fáir sem hafa raunverulega málfrelsi og það sé ekki hlusta á aðra og það bara hætta. Og við búum í bergmálshellum og ég held að það yfir okkur öll og samfélagsmiðlarnir hafa ykta svo mikið og fjölmiðlarnir hafa elta svo mikið að ég held einhvern veginn að fæst sjáum við alveg hvað að gerast í öllum hornum samfélagsins. Það okkur líklega öllum holdt að fara í frambóð og gera það, bara hlusta og sjá og ég man eftir því að 2016 var það sem ég var þakklátust fyrir, að bara heyra og sjá Íslendinga bara úr öllum röðum samfélagsins segja mér í rauninni hvað þeim bjóði brjósti. Það bara breytti mér og mínu fólki á jákvæðan máta, að mínum mati, að þroskandi máta. En í Bandaríkjunum má segja að það sé bara stór hópur fólks sem að finnst það bara enginn sjá það eða virða það lengur. Og sami hluti fólks hefur kannski bara ekki haft aðganga, það sem ég myndi kalla lágmarks mannréttindi, að geta notið þess að vera með heilbrigðisþjónustu eða geta séð fyrir sér að börnin þín geti gengið menntavegin eða bara geta kosið vegna þess að það er búið að upplifa bara að samfélagið sér lokað. Bara upplifa að samfélagið sér lokað og við til dæmis höfum unnið og erum að vinna núna. Ein ástæð þess að ég þurfti að gefa mér tíma til þess að hugsa hvort ég ætla að gefa kosta mér núna er að ólíkt því hvernig við vinnum á Íslandi, þá er unnið mjög langt fram í tíman í svona hlutverkum eins og ég í og eitt af mörgum mikilvægum verkefnum sem var á mínum borði var bara hvernig styðja fyrirtæki við kosningar og getu fólks til að taka þátt í kosningum þegar að næstu því helmingur heimsins er að ganga til kosninga. Það er staðreynd að í ár gengur næstu því helmingur mannkynst til kosninga. Þetta er staðista lýðræðisár í sögunni og við erum að ganga til kosninga á tímum þegar samfélagsmiðlar eru að hafa svo mikil áhrif, oft með ekki réttum fréttum eða rangfréttum, misfréttum, oft með ofbeldi og hatri og ýmsu sem að hefur vond áhrif okkar líðan. Rannsóknir sína 9 af hverju 10 fréttum sem deilt á Facebook séu af einhverjum slæmum toga og hafi slæm áhrif okkar, kannski eins sé rétt og ekki með neikvæð áhrif. Þannig að þetta er ósvöldlega stór áhrif. Svo kemur gervigreindin ofan á þetta og bara núna nýlega í forkostningunum í Bandaríkjunum þá ringdi Biden í kjósendur og baði að kjósa ekki. En það var bara ekki Biden, það var gervigreindin að ringja með röddinni hans. Þannig að við erum komin þangað að þetta er hættulegt. Lýðræðið er í hættu og á mörgum stöðum í vörn og sumstaðar bara að fara tilbaka og mannréttindi sömuleiðis. Þannig að ég held til dæmis að fyrirtæki geti hér haft áhrif. En eru þið ekki bara búin að hirða til dæmis lýðræðisvettvangin í Bandaríkjunum? Já, það er alveg staðreynd að það eru allt og mikið fjármagn inn í stjórnmálum í Bandaríkjunum og við höfum verið að reyna að mótmæla því með ýmsum hætti og það eru ákveðnir aðilar. Ég nefni nú bara einn fyrirtækjaeiganda sem er sannarlega ekki í okkar röðum en hann kunne hafa gefið Donald Trump 1,5 miljard bandaríkjadollara í sinn kosningasjóð síðast en hann fekk það bil 3 milljarða í skattalækkanir í gegnum það, þannig að það eru þessi dæmi og það er ræðilegt og það er verst af öllum stöðum í heiminum í Bandaríkjunum tel ég þó að spilling þrífist líklega allstaðar og víða. En til dæmis sem dæmi þarna að þá eru fyrirtæki í okkar röðum og ég get nefnt til dæmis Patagonia fyrirtæki sem alltaf hefur sett umhverfis og náttúruvernd á oddinn en þeir saumuðu fyrir síðustu kosningar inn í öll fötin sem þeir seldu hvatningu til fólks til að kjósa. Gáðu svo öllum starfsmönnum leyfi til að taka sér frí á kosningadag. Það er alltaf kosið á 30 í Bandaríkjunum. Margir sem komast bara ekki úr vinnu eða þurfa að hafa svo mikið fyrir því og kendu svo fólki hvernig það skrái sig því það er ekki nóg að mæta kjörstað í Ameríku. Þú verður að hafa skráði fyrirfram, fæstir vita það. Það er orðið mjög flóki fyrir marga að gera það. Þú getur ekki gert það nema þú hafir ökuskírteini. Það eru bara mjög margir í til dæmis fátækari hverfum stórborga sem hafa aldrei fengið ökuskírteini, hafa ekki vegabréf, það er bara einungis 1/3 af Ameríkönum sem hafa það. Þannig að það er búið að smá saman til áratuga er búið að byggja svo miklar hindranir fyrir kosningaþáttöku. Ofan á þetta kemur síðan vantraust næstu kynslóða, eða kannski allra kynslóða en ekki síst yngri kynslóða. Og vantraust þessara hópa, það má sjá minni kosningaþáttöku. Það er það. Við sáum það bara frá því að konur fengu kosningarétt, þá held ég að það hafi ekki verið fyrir bara undir 1970 sem að var jafn kosningaþáttöku að kvenna og kalla. Það var vegna þess að konur litur svo á að þetta væri ekki alveg sitt game. Þess vegna skiptir svona menntun og stuðningur við kjósendur alveg ótrúlega miklu máli og við erum núna búin að vera hvetja með mörgum fyrirtækjum. En það er ekki fyrst og næst að samfélagið snúi, eða þessast pólitíkin snúi sér að þessum hópum?
Ef það er alltaf verið að tala við fyrirtækjaeigendur og elítuna, að þá er náttúrulega henni fátakari og henni sem eru meira á jaðri samfélagsins. Líta svo á að stjórnmál eru bara eitthvað sem að fína og flotta fólkið er að döta sig við. Já, ég held allavega þetta sé nú svolítið að breytast og þarna kannski fekk fólk dýra leksíu í formi Trumps því að hann sá eitthvað sem að margir sáu ekki og síðan hef ég séð kannski ekki nógu mörg dæmi það en einhver dæmi það að fólk sé að vinna miklu nær fólkinu og reyna að hlusta meira á fólkið. En ég ætla bara að segja þér alveg svo Gunnar Smári, ég held að Bandaríkin eigi aldrei eftir að upplifa heilbrigt lýðræði þegar að það er svona takmark eða gengdalust fjármagnseiganda inn í stjórnkerfinu. Sem betur fer það ekki staðan hér. Það er ekki hægt, það eru reglur hér í kringum fjárframlög til frambjóðenda og það eru fjárframlög til flokka á hinu opinbera fé sem er ekki í Bandaríkjunum. Og fyrirtæki geta lagt í þetta. Akkurat og þannig að ég held að við eigum að fagna því og standa vörð það því að lýðræðið skiptir ótrúlega miklu máli en ég held að við getum lært af því sem að þetta er ekkit bara í Bandaríkjunum sem að við erum komin kannski fengum einhvern veginn svo Trump. Það er ekki leiðilegt að segja það en við erum alveg að horfa á dæmi þess að öll komist til valda fyrir annarlegar ástæður víða heim. Þannig að svona nýja hægrið er að sigra í eiginlega öllum kosningu sem hafa verið í Evrópu. Já, ofta ala á ótta. Útlendingaandúð, ofta ala á og ég er þeirra skoðunar að óttinn hann er að mínum að það sem ég óttast mest vegna þess að óttinn og þá er ég ekki að segja að við eigum ekki vera reið ég vinn með einni konu sem hefur gert það gagn og kannski gefur hún mér bjartsýnina, ég veit það ekki en hún náði að fá 196 lönd til að verða sammála að gera Parísarsamkomulagið á sínum tíma árið 2015 hún er frá Costa Rica og hún er með hlaðvarp sem heitir Outrage and Optimism eða reiði og bjartsýni og hún talar mikið þrjóska bjartsýni og ef ekki að segja Gunnar Smára að ég velji dálítið að vera í þrjóskri bjartsýni vegna þess að fyrir mér þá hreyfir hugrekki, von og bjartsýni við mér og öðrum í kringum mig en óttinn lamar og ég sé mjög víða og þetta er eina af ástæðum fyrir því að það skiptir svo miklu máli að tala við þá hópa sem kannski taka ekki þátt í kosningum að ef að þú ert búin að missa trú og ert svona kannski umvafin óttanum frekar en voninu og bjartsýni og trúni að þú getur nýtt þitt atkvæði til áhrifa að þá náttúrulega er það eiginlega svona þá bara fáum við akkurat það sem við óttumst að því að ef við tökum ekki þátt, ef við hættum að taka virkan þátt í lýðræðinu þá hættir náttúrulega lýðræðið að virka og í Bandaríkjunum held ég að við höfum bara séð það gerast kosningaþáttaka er svo lág og sérstaklega hjá því fólki sem kannski hefur það verst. Þú talar eins og þú viljið breyta samfélaginu og heiminum. Akkur ferðu þá ekki bara í pólitík frekar en að fara að bjóða fram til forseta sem er valda lítið embætti? Já, það fer reyndar allt eftir hvernig við skilgreinum vald. En ég hef hafnað bæði tækifærum og hugleiðingum sem hafa komið það að gefa kost á mér á vettvangi stjórnmála fyrir 2 ástæður. Fyrri en og kannski sögði í húmor en maðurinn minn myndi líklega ekki fyrirgefa mér ef ég segði það ekki. Hann hefur alltaf sagt að hann styðji mig í hverju sem er nema að gefa kost á mér í stjórnmálum. Hann er það góðu maður og ég ætla að halda í hann. Og það er kannski húmorísk ástæðan. En svona alvarlega ástæðan er að eðli málsins samkvæmt þá draga stjórnmálaflokkar gjarnan í dilka. Og hér eru 9 flokkar og það er bara eðli málsins samkvæmt því það er svolítið verið að reyna að aðgreina sig frá hinum. Ég hef alltaf fundið ríka þörf til að finna það sem sameinar, frekar en það sem sundrar. Að því ég trúi því að það sé meira. Ég trúi því að við séum með svipaða sýn á hvernig heim við viljum skilja eftir fyrir börnin okkar. Að það grein ekki eins mikið á milli eins og kannski orðræðan myndi gefa til kynna. Og ég tel að það sé mikilvægt til þess að við náum að nýta það sem ég tel vera styrkleika Íslands og í rauninni heiminn sjá sem styrkleika okkar og þar að leiðandi búa í því mikil tækifæri, að þú þurfir einhvern veginn að hafa þann áttavita mjög skýran af einhverjum vettvangi sem að sameinar, ekki sem sundrar. Og í mínum huga eru þetta hlutir eins og sjálfbærni, þetta eru hlutir eins og að því ég píparadóttir eins og jarðvarminn og hvað við vorum ótrúlega framsýn að nýta hann og hvað það gerði fyrir okkar samfélag og hvað við gætum haldið áfram að sína hvað er mögulegt í hreinni, umhverfisvænni orku. Ég trúi að kynjajafnrétti hafi
breytt og hjálpa samfélaginu og muni halda áfram að gera það ef við stöndum vörðum það, en ég trú ekki síður á að við þurfum að tala kynslóðajafnrétti, við þurfum líka að tala stöðu ungra drengja, við þurfum að tala jafnrétti aðgang að menntun og jafnrétti óháð fjárhagslegri stöðu og uppruna, jafnrétti stórt hugtak og við eigum að vera til fyrirmyndar þar og ég trúi því að ef við veljum að vera friðsæl þjóð, sem ég held að við höfum öllu jafna vali og það þýðir ekki að við þurfum að vera sammála. Það þýðir bara að við gerum það virðingu. Við vorum í fyrsta skipti að skaffa herjum vopn í sögunni. Já. Það gerðist nú bara í dag. Ég var að lesa þessa frétt bara og náði mér ekki að lesa hann alla, þannig að ég ætla ekki að segja að ég þekki nákvæmlega málavestu. En ég þeirra skoðunar að þarna einmitt geti staður eins og Bessastaðir lyft sér upp fyrir þetta og sagt við eigum ekki að skipa okkur í lið, við eigum að velja frið. Það að mínum að þetta eina öruga valið fyrir Ísland. Og líka bara að því að við erum okkur þjóð eins og eða hvað? Já, sko... Við höfum kannski ekki stöðu til þess að velja stríð ef að við erum... Í fyrsta lagi það algjörlega óraunhæft að við getum lagst á árar þarfum, en í öðru lagi það bara rangt val. Þjóð sem velur frið, hún mun gera miklu meira gagn heldur þjóð sem velur lið. Og akkurat í dag eru stórþjóðunar að skipa sér í lið. Svo mikið að það er ekki einu sinni hægt að fara eftir samþykkt Sameinuðu þjóðanna í öryggisráðinu að hætta þessu hræðilega stríði sem þar í gangi. Ég vil að við veljum frið, frekar en að skipa okkur í lið. Ég vil að við gerum það skýrt, bæði hérna inn á við, en stöndum fyrir það líka í samfélagi þjóða og ég leyfi mér að dreyma það að hér geti verið vettvangur friðar í heimi þar sem að mjög fáir geta í reynd staði fyrir það. Og ég hugsa aftur til ársins 1986. Þá var ég skiptinum í Bandaríkjunum í fyrsta skipti eina á erlendri grundu og ég lendi í blaðaviðtali eða fjölmiðlaviðtali í fyrsta skipti því að Reagan og Gorbachev hittust þá á Íslandi á afmælisdaginn minn. Og ég þarna valla orðin svona málfær á ensku, undirbý mig vel, ég ætla að segja þeim frá því hvað við vorum hugrakk, konurnar okkar fóru í verkfall, við kusum fyrst þjóða konu sem forseta og pappi pípari og hann að leggja hitalagnir í hús og í Íslandi erum við með svona ótrúlegt hugvit og ótrúlega náttúru sem sér okkur fyrir þessum öllu, en ég fekk bara eina spurningu í þessu viðtali og það var hvort að við Íslendingar tryðum á álfa og huldufólk. Það var eina sem komst í gegn. Þetta árið 1986. Það var eitt annað sem komst í gegn. Kona í rauðri kápu sem gekk á milli tveggja stórvelda sem voru að eiga fund til að byrja að enda kaldastríðið. Hvar getum við hugsanlega fundið stað til þess að tala og fyrir og búa til samtal frið ef ekki hér. Við eigum fullt erindi í þetta allt. Ég tel að með því að hafa skýran áttavita á Bessastöðum að okkar sýn í kjarnanum viljum við vera friðsæl þjóð og við viljum byggja hérna framtíð og tryggja kynslóðajafnrétti á grunni sjálfbærni, jafnrétti og friði, að þá séu alveg ómæld tækifæri bæði efnahagslega en líka bara samfélagslega til að vera sátt og stolt að því að búa hér. Ég man bara eftir þessari sátt og stolt þegar ég 17 ára gömul, hvað ég bar það í brjósti mér, með mér, þarna fyrsta skiptað heiman. Ég finn þetta alveg enn þann dag í dag, sérstaklega fyrir listafólkin okkar og íþróttafólkin okkar og við eigum svo mikið af fólki sem að tengir við sköpunar kraftin sem býr í okkar náttúru og gerir ótrúlega hluti. En ég held að það þurfa að veita því athygli að við ætlum að vera áfram skapandi þjóð, samhent þjóð, sjálfbær þjóð, jafnréttisþjóð, friðarþjóð. Og ég sé ekki stjórnvöld, mér þykir leitt að segja það, ég sé ekki stjórnvöld tala nægilega mikið þetta og þetta áhrifavald og þetta dagskrárvald alvöru vald í mínum huga. Við getum farið aftur í tíman varandi afstöðu almennings til stríðs og friðar að það var mikið áfall fyrir þjóðina held ég og það kom bara fram í skoðanakönnunum að þegar Ísland var sett á lista yfir viljugar þjóðir í Íraksstríðinu það stríddi bara gegn svona hugmyndum mikils meirihluta þjóðarinnar hvert er okkar hlutverk, okkar stríð og friði. En við getum fundið miklu fleiri dæmi að þú ert að tala að við höfum sameinlega sýn á því svona sirka hvernig samfélag ætti að verða, hvort þú getur greint á hvaða leiðir er að fara. En þetta getur við ég geti dregið upp alls konar kannanir sem að sýna það, að mikil meirihluti Íslendinga styðja til þess málstað Palestínumanna, en stjórnvöld gera það ekki. Við getum séð að mikil meirihluti almennings vill réttlæti í kvótamálum en stjórnvöld vilja það ekki. Mikill meirihluti almennings vill uppbyggingu og opinbers heilbrigðiskerfi en stjórnvöld ekki að fara eftir því. Þú kannast við þetta.
það er eins og að sé ykkur gjá. Já, það er bara, okkur hafi ekki náð, okkur ekki tekist að láta svona vilja meginþorra almennings endurspegla sig í bara stjórnarathöfnum og ég minnst fólk verið að tala meira þetta, jáfnvel bara svona eins og mildi og manngjaska sem ég finn bara í samskiptum mínum við annað fólk. Ég getur ekki dæmi á Grindvíkingunum sem að lendi í vandræðum og þeir tala akkurat þetta, hvernig samfélagið tók á móti þeim. En svo eru þeir sárir og fyrir miklu vonbrigði með þið formlega vald, hvernig það kom á móti sér. Og ég velta að vera, hvernig getur svona fámenn þjóð klúður að lýðræðisins svona mikið að stærsti hluti þjóðarinnar upplifi það að stjórnandi ekki að stýra samfélaginu svona í takt við bara mín manngildishugmyndir. Það segir kannski bara svona svo litið eins og við vorum að tala að kerfið kapitalismin og Milton Friedman hugmyndirna þyrftu uppfærslu. Ef við ekki bara vera heiðarlega við hvort annað og segja að það sé ýmislegt á vettfangi stjórnvalda og í menntakerfinu og víðar sem þurfi uppfærslu. Við erum svona dálítið með kerfi sem að halda okkur kannski aðeins föstum og fólkið í kerfinu hefur breyst en kerfin ekki. Og ég er nú gift Grindvíkingi og við hefum mikið af vættingum þar og ég er vestfirðingur og ég er búin að við horfum á svona dæmi eins og þeirra Súðavíkur, hræðilegur atburði gerast þar og núna í Grindavík og það er alveg einstakt hvernig Íslands samfélag stendur sig þar á reynir. Það er eitthvað í okkur þar sem er alveg ótrúlega fallegt og ég trú að sé þjóðin. En svo er það þannig að ég kom að þjóðfundi árið 2009, ári eftir hrun, þar sem að við vorum 9 saman og upphafi og við vorum svo 400 saman og svo 1500 saman einn dag, bara slempi úrtak úr þjóðskrá sem að rættum framtíðarsýn og gildi Íslands og við vorum alveg ótrúlega sammála þar. Alveg, þetta er eitthvað fallegasta sem ég hef upplifað, bara á ævinni. Það var, hvort að fólk var rúmlega 8 eða 18 ára, við þurftum að miða við það í úrdrættinum úr þjóðskrá en einhverju voru nú aðeins eldri og yngri sem slættu samt með. Þegar við rættum saman 9 manns í kringlótt borð og svo skrifuðu allir á miðana sín og allt fór þetta inn í tölvuna og sýndi okkur þá var heiðarleiki til dæmis nummer 1 gildið fyrir okkur öll. Og mennskan eða kærleikurinn kom þarna líka, sjálfbærnin, jafnréttið, réttlætið, gildin voru mjög skýr. Og ég talaði mikið þetta síðast þegar ég fór fram. En það sem gerðist þá, að mínum mati, að við vorum ákveðnum slysstað sem þjóð, það hafði allt hrunið og það var verið að reyna að gera við og kannski vorum við bara aðeins og duglega á vettvangi stjórnvaldi að gera við bara hlutina nákvæmlega eins og þeir voru, í staðin fyrir að uppfæra að læra betrumbæta. Að mínum mati, þá var ekki til neitt heimili fyrir það sem að þjóðfundurum bjóð til. Bessastaðir eru heimili fyrir gildin og framtíðasýnin og vilja þjóðarinnar og að boða til samtalsins og jafnvel samstarfsins að taka á málum þar sem að við einhvern veginn höfum ekki náð að vinna úr þeim og höfum gert þau óþarlega flókin. Bara ein staðrend sem ég var að ræða hérna við samstarfsaðilaði náðan. Á Íslandi, ég þori ekki að fara með að ég sé með 100% rétta tölu, en er eitthvað staðar á bilinu 60 til 70.000 manns á geðlyfjum. Það er þá hæðsta hlutfall í heimi ef þetta er rétt. Hvað veldur því? Eigum við að hugsa bara hvernig við skrifum út meira af þeim eða eigum við að velta fyrir okkur hver er rótin af því? Og ég tel og dóttir okkar er í sálfræðinámi, hún er 20 og hún segir að 8 af hverjum 10 af sinni kynslóð sé að fást við einhver andlega erfiðleika frá kvíða til neyslu, til einmannaleika, til sjálfsvíshugsana eða þaðan að verra. En þetta mikil breytt í hvers konar andleg veikindi. Ég held bara við verðum að horfast í augu við að kerfin, þau eru ekki að sinna veljiðan fólks og umhverfis. Ekki ef öllum líður illa. Ekki ef svona mörgum líður illa. Og hvað gerum við þá í því? Ætlum við að vekja máls á því? Ætlum við að ávarpa það? Ætlum við að fara í þau verkefni sem þarf að fara í til þess að bæta úr? Er hægt að búa til fullkomið samfélag á einni nóttu? Nei. En er hjálp í forsætisembættinu að vekja máls á, hlusta á og jafnvel eiga samtöl við ólíka aðila innan samfélagsins að fara saman í það verkefni að lyfta okkur upp úr þar sem við erum komin ofan í svona skurði. Ég tel líklega að þetta vera innæmbættið sem við höfum. Einhvern tímann hefði einhver sagt að kirkjan syndi þessu hlutverki og ég held að gera það fyrir marga. Þau eru að því, já. Líka. Þau eru að því og ég held að kirkjan... Þau ræða þetta mikið hvert er hlutverk biskups og kirkjunar inn í samfélagi þar sem er vaxandi einmannaleiki og minkandi trú á stofnanir samfélagsins og eitthvað sem getur kallað félagslegu upplustnu, tala það að kannski erum við komin bara á einhverju endastöð einstaklishyggjunar og verðum að fara að rækta með okkur einhverju svona
Það eru þrjú sambönd sem að ég held að skipti öllu máli fyrir andlega veljan. Það er sambandi við sjálfan þig, sumir rækta það í gegnum kirkju, sumir rækta það í gegnum jóga, en einhvern veginn þarft að rækta sambandi við sjálfan þig. Það er grunnurinn að því að ég skrifaði bóki fyrir það sem heitir Hugrekki til að hafa áhrif. Þú verður að breyta innri heiminum eða þú ætlar að reyna að breyta heiminum. Það er bara, ég lærði mikið það erfiðu leiðina sjálf í eigin lífi, en þetta skiptir bara máli. Þú verður að rækta sambandi við aðra. Og þegar að sambandi við aðra er mest með skjá eða lyklaborð á milli, eins og er orðið bæði fyrir ungt fólk sem eldra fólk og bara allt of mörg okkar, eyðum allt of miklum tíma þar, frekar en að tengja við hvort annað og heilsa út á götu eða taka baðstofu spjallið eða sitja í heitupottunum og allt það. Við þurfum það er nauðsynlegt. Og svo vil ég meina að þriðja sambandi sé sambandi við það sem að kallar þitt lífsstarfi eða þinn tilgang eða það sem þú ert að gera. Og því miður er það, ég hef lært það líka lönguleiðina að hvaða gefur manni ótrúlega orku þegar að maður velur eða fær það tækifæri að velja að starfa við eitthvað sem að manni finnst skipta máli og skipta mann virkilega máli bara innra með sér. Því það eru margir sem hafa ekki þann valkost og það eru margir sem að starfa við eitthvað sem að jafnvel bara þeir fá enga ánægju út úr eða finna ekki neitt svona tilgang með. Ég held að það sé líka mjög erfitt. Þetta er breskkönnun sem að sagði að held ég að 36% fólks upplifir að starfa þeirra sem tilgangslaust. Já, það rímar við eina könnun sem að hefur komið út í yfir 30 ár sem segir að einungis 1/3 starfsfólki sé í rauninni með jákvæð tengsl við starfið sitt. Þannig að meir en 2/3 og þetta er yfir 30 ár og þetta hefur versnað en þetta er samt búið að vera slæmt yfir 30 ár. Og þannig að það eru ýmsar rannsóknir sem að benda til þess að það sé eitthvað brotið þar líka á milli vinnustæðar og starfsfólks og við höfum verið í verkefni hjá BT undanfarin 6 ár sem við kallum mennskir vinnustæðir þar sem við höfum verið með mörg fyrirtæki að læra hver af öðrum hvernig býrðu til mennska vinnustæði, hvað þýðir það að vera mennskur vinnustæður, hvað þýðir það að hjálpa fólki sem hafa andleg veikindi að stríða, hvað þýðir það að hjálpa fólki að finna tilgang með störfum sínum og finnast fyrirtæki vera að gera gagn og láta gott að sér leiða. Að til dæmis kom í ljós að 2/3 af ákveðnum yngri kynslóðum vilja að fyrirtæki láti sig varða áhrifin á umhverfið og samfélagið, vilja það svo mikið að þau eru tilbúin til að taka lægri laun ef að fyrirtækin er að ganga til góðs. Þau bara fara á milli og jafnvel fara frá fyrirtækjum ef þau gera það ekki. Þannig að það er að eiga sér stað einhver vakning í atvinnulífinu þó hún sé ekki nógu útbreytt ennþá að vegna hæfileika sem þarf að ná í að til dæmis ungt fólk bara vilja ekkert vinna fyrir fyrirtæki sem eru bara að valda skaða. Að það sé bara ekki áhuga lengur á því. Skiljanlega. Mjög skiljanlega. Mjög skiljanlega. Það er nefnilega óeðlilegt kannski ef við gerum ráð fyrir ástandi þar sem að þau myndu vilja það. Já. En heyrðu, við erum með stjórnmálakerfi sem að einhvern veginn nær ekki að endurspegla almannavilja. Við erum með einhverju leiti svona samfélagi í vanda, það er vaxandi einsemd og einhver sársöki í samfélaginu en líka með ótrúlega sterkt og samhent samfélag þegar á reynir. Það er alveg... Svo erum við með atvinnulíf sem að einhverju leitt er afvega leitt, er að horfa á vitlausa mæla í mælaborðinu sínu, að eini í mælikvarðin sé bara arðsemi sem er féð sem er flutt til eigandana. Þetta er náttúrulega, en svo erum við með einn þjóðkjörinn forseta og þú talar eins og þú trúir því að þessi þjóðkjörinn forseti það getur læknað þetta alls saman. Ég held að engin einn gerir neitt. Við skulum hafa það alveg á hreinu. En hann sé þetta sem lykil staða til að allavega hefja leiðina til lækningar. Já, ég tel að þetta embætti sé nákvæmlega það, að þetta embætti geti ávarpað kannski betri helmingin í okkur öllum, heldur sé ekki í okkur öllum að geta virkja það góða eða líka eitthvað sem er ekki eins gott, að geti ávarpa það og fengi fólk bæðin í samtal og til samstarfs að taka á með skýrum áttavita að fara að setja stefnun á þetta og að því hún nefndir atvinnulífið, ég hitti í vaxandi mæli ekki síst frumkvöla en líka stærri fyrirtæki sem eru virkilega að reyna að breyta sínum aðferðum. Eru nógu margir þar? Nei. En eru við byrjuð á þeirri vegferð? Já. Þannig að ég held að þetta byrji þar og þetta þurfi viðtækt samstarf og sáttum. Ég vil að hugsa mikið um menntakerfið. Ég kendi við háskólann í Reykjavík áður, báðar systur minnar eru leikskólakennarar. Ég velti heilmikið fyrir mér þessu
hvar við kennum okkur að gera það sem ég skrifaði þessa blessuðu bókum, hugur ekki til að hafa áhrif. Hvar lærum við að vinna með okkur sjálf, því að hvar lærum við að finna innri áttavita og þora láta okkar eigin rödd hljóma og þora að trúa því að við skiptum máli og getum gengið til gags. Og ég held að sterkustu samfélögin, þau nái að kenna okkur þetta frá tiltölulega unga aldri. Mínir krakkar voru í skólakerfinu eða við kvölduraborðið hvoru tveggja, því að ég er mjög þreytt á þessar umræðu þar sem við ætlum alltaf bara að benda á kennara þegar eitthvað er brotið í skólakerfinu. Svona lagaðu barnið mitt. Já, ég held að þetta sé sameiginlegt hlutverk samfélagsins, sko, foreldrar bera mikla ábyrgð, hvernig eru við hvaða fordæmi eru við í notkun á skjánum eða hvernig við tölum aðra eða við aðra. Skólakennarar einur og sér geta ekki tekist á við þann vanda og ég held að víða vanti líka bara fjárfestingu í innviði og það er orðið afskaplega erfitt víða að vera kennari. Það er, ég þekki marga kennara, besta vinkonum mér frá æsku kennari og fór inn í það seint og við ræðum þessi mál mikið og þannig að við getum ekki bara bent á kennara en þurfum við eiga samtal, foreldrar, kennarar og samfélagið hvað megi betur fara þar og kannski hvernig við megum hugsa ýmislegt upp á nýtt, já. Og eigum við að vera að kenna börnunum okkar og eigum við sem að eiga vinnustæðir, axla ábyrgð á að hjálpa fólki að vinna með sjálft sig, já. Og eigum við að reyna að setja okkur ykkur viðmið hvernig við tölum saman, hvort sem það er á samfélagsmiðlum eða í fjölmiðlum eða annars staðar, já. Og ég held að forsætisembætti geti farið fyrir þessu, sett okkur með þjóðinni, forseti á ekki að koma á Bessastað og segja þetta er mínar skoðanir og ég er að fara fyrir þeim. Forseti á að koma á Bessastað og segja ég ætla að hlusta á alla hópa í samfélaginu og ég ætla að ljá máls þar sem ég sé að við erum ekki að hlusta og þar sem eitthvað þarf að laga. Og ég ætla að hafa hugrekki til að ræða það bæði fyrir opnum tjöldum en líka hugsanlega stundum á baku tjöldin. Það er að segja stundum getur forseti hnift í stjórnvöld vegna mála. Og sagt, hér er eitthvað, hvernig get ég hjálpað? En oftast er það þannig að sko stefna ríkisstjórnar hverju sinni er eiginlega stefna forsetans. Af hverju segirðu það? Þetta er af því það er þingræði. Já, og það var líka, ég man bara eftir umræðu þegar sagt var að Ólafur Ragnar Grímsson væri að svona búa til sína einu utanríkisstefnu, að það þótti að vera næstu háskalegt að forseti talaði ekki í takt við utanríkisstefnu viðkomandi ríkisstjórnar. Ef að vel tekst til að vinna með áttavita Íslands og ég bara kalla það mætti alveg kalla það eitthvað annað og það er sátt það frá öllum helstu haghöfum í samfélaginu og það er notuð einhver aðferðafræði sambarilegu og í kringum þjóðfundin eða annað, að þá ætti ekki að vera þessi gjá. Hún ætti ekki að vera til. Það er skrítið að hún sé til. Hins vegar skulum við alveg hafa það á hreinu, Gunnar Smári, að það er öryggisventill í 27. grein stjórnarskrár og þar hefur forseti málskotsrétt sem er kallað þetta neitunarvald. Þetta er í sjálfu sér ekki neitunarvald, þetta er málskotsréttur til þjóðarinnar. Ef að forseti metur að þannig eftir að hlusta vel á alla hópa, ekki bara sína nánustu vini eða hvað stjórnvöld sé heldur alla hópa sem máli varða, að þetta sé svo mikilvægt mál sem varði grundvallar hagsmuni þjóðarinnar og jafnvel hagsmuni næstu kynslóða eins og til dæmis gerðist í ISAF málinu, að við vorum þar að fara að horfast í augu það að setja skuldir á framtíðar kynslóðir vegna ábyrgðarleysi núverandi kynslóða, eitthvað ótrúlegt kynslóða óréttlæti í því, að þá hefur forseti þennan rétt að vísa þessum lögum, nota þennan málskotsrétt til að vísa því til þjóðar. Og ég held að það sé ákaflega mikilvægt að þessi réttur sé til staðar, en það þarf að ganga þennan rétt að mikilli virðingu. En mér finnst þú vera meira að tala áðan að forsetin hefði svona forystu hlutverk í því að svona tala við þjóðina og móta einhverja svona leið til þess að bara lyfta upp samfélaginu. Ég er algjörlega sammála því að það er megin hlutverkið. En við erum eins og þú hefur réttilega bent á og ég er sammála að lifa á tímum þar sem að traustið er ekki kannski það sem það vonandi verður og þarf að verða og það eru stór mál til umræðu í samfélaginu hér og sem á annar staðar. Og það geta komið upp þær aðstæður þar sem að það myndast gjá á milli þings og þjóðar. Og þá held ég að forseti sé nákvæmlega súmanneskja sem að geti verið öryggisventill fyrir þjóðina. En þá ekki að ganga þann rétt af nefni léttuð. Þá að leita lausna alltaf fyrst. En ef að það er þannig að það er augljós viljið þjóðarinnar og augljósi grundvallar hagsmunir mannréttindi eða langtíma hagsmunir þjóðarinnar einhvern veginn undir, að þá þarf forseti að vera tilbúin til að standa í fæturna og standa með þjóðsinni.
Hefði þú, það var nú í fyrri ISAF, þá skrifaði Ólafur Ragnar undir lögin en var með svo mikla fyrirvara að þeir stóðu í Bretum og Hollendingum, en seinnaskipti þá skrifaði hann ekki undir og bæri skiptin fór þetta í þjóðaratkvæðagreiðslu. Hefði þú, það er alltaf erfitt að spyrja fólk, ef að ski og ef að myndi, sérðu fyrir þér að þú hefði neitað að skrifa undir þetta? Ég get alveg sagt þér það, bara mjög ærlega að þetta var mjög skrítin tími í samfélaginu og ég held að kannski ekkert okkar viti alveg nákvæmlega, sko við vitum allavega miklu meiri í dag og getum hort tilbaka og sagt takk Ólafur fyrir að skrifa undir þetta. En ég man eftir eða kringum mig á þessum tíma þá var mikil umræða í bara atvinnulífinu, ég er að reka hérna lítið fjármálafyrirtæki með aðra hugmyndafræði, það eina sem að fer svona svolítið á fótunum í gegnum hrunið á þess að verða fyrir tjóni, þetta auður kapital. Og það eru margir sem að segja við eigum að reyna að fara samningsleiðina því að annars lokast allt fjármagn til Íslands og ég man alveg fyrst þá ég að hlusta á þetta og finnst já, en alltaf er maginn einhvern veginn ósámála. Í maganum er ég sko þarna með, ég held alveg örugglega börnin mín hafi verið það vil 3 og 5 eða 5 og 7, það eru 2 ára á milli þeirra. Ég er alltaf að horfa á börnin mín þegar ég er að borða á þessum tíma og hugsa hvaða rétt höfum við til þess að vera í ábyrgðarleysi að haga okkur með þessum hætti að þetta rínur allt ofan á þjóðina og að mamma og pappi sem að tóku aldrei neitt þátt í þessu, eldra fólkið, lendi í fjárhagskrökum út af þessu eða börnin mín eigi að vera undir þessu oki ókomna framtíð. Þannig að ég man alltaf að sko hyggjuvitið og innsæið sagði þetta er ekki réttlátt. En kaustu í þjóðaratkvæðagreiðslunni? Ég gerði það. Hvort kaus maginn eða hausinn? Maginn kaus í þjóðaratkvæðagreiðslunni og maginn kýs alltaf hjá mér. Að því að en það er kannski eitthvað sem að maður þorði ekki að gera Gunnar Smári þegar maður var yngri. Ég held að það, sko, þetta er nú það sem er að góða við að þroskast og leyfa sér að læra á leiðinni. Ég er miklu, mín dómgreind hefur elfst miklu meira og sjálfstrustið til að taka ákvarðanir með innsæinu en ekki bara því sem að sko aðrir telja og ég held að þetta sé kannski eitt af því sem við þurfum bara virkilega að skoða þegar við göngum til kosninga við verðum að hafa forseta með góða dómgreind, með vilja til að hlusta ólík sjónamið, ekki of herskáan, ekki of tilbúin til að fara fyrir sínum sjónamiðum, heldur sjá hlutverk sitt sem þjónandi fyrir þjóðina. Og það held ég að skipti sköpum í svona málum. Og ég er svolítið hrædd við að við séum komin á þann staðstundum að við ætlum að bara setja allt í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég er ekki viss um að það sé tökum sem dæmi bara breytingar á skattalögum. Það er mjög ólíklegt að þær færi í gegnum þjóðaratkvæðagreiðslu og það er ástæða fyrir að þær þjóðir sem nota þjóðaratkvæðagreiðslu undanskilja yfirleitt slík mál. Að því að fæstir kjósa nú með meiri skattaálögum en það getur samt þurft að setja meiri skattaálögur. Það sem við ná fram að auka skattaálögur á lítinn hóp, það er líka ábyggilega rök fyrir því að hafa þetta ekki í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það gæti verið. En ég held kannski það sem ég er að segja, sko ég er alveg fylgjandi meiri beinu lýðræði en ég er miklu meira fylgjandi meiri beinu samtali og samstarfi þessi mál sem fyrsta val og þegar að við náum ekki að brúa, þegar við náum ekki að byggja brýr og það er gjá, þá tel ég að forseti eigi að vera öryggisventil þjóðarinnar. Herðu, fyrir hrun að þá varstu í viðskiptaráði sem er annars veitti ISAF velun. Já, og það er að því að þú ert að tala um þessar breytingar og þá er það eðlilegt að fólk spyrji býtu, þú ert að tala gegn þessari einhæfu stjórn fyrirtækjum og tala gegn eiginlega æðsta páa nýfrjálshyggjunnar, en varst þú ekki bara drottningin hann? Já, þetta er eitthvað sem ég ræddi mikið í síðasta framboði og var sjálfsagt að ræða aftur því ég skil alveg að þetta veki kannski spurningar upp hjá einhverjum, getur fyrsta lagi eitthvað sem kemur úr viðskiptalífi verið heilbrigður með góða dómgreind eða eitthvað aðra sín. Það sem ég vek kannski athygli á er í fyrsta lagi var ég í þessu starfi í rúmt ár og ég sagði því upp til þess að stofna eigin fyrirtæki að því ég fann ríka þörf til að vinna á grunni eigin gilda og með aðra sín. Og það fyrirtæki var stofnað í kringum ábyrgar fjárfestingar og að setja umhverfis og samfélagsmál inn í alla hugsun í kringum fjármál og fjárfestingar. Þannig að í meir en 17 ár hef ég unnið að því og það hefur verið leiðarstefið í mínu lífi. Ég er hins vegar, ég held að viðskiptaráð hefði sett margt gott fram í okkar samfélag. Það var líka til bara svo það sé sagt í 90 ár, þannig að ég hef svo sem takmörkuð áhrif í þetta rúma ár sem að ég er framkvæmdastjóri. Það var sérstaklega dólgalegt á þessum árum þegar það var að vera að tala um að sko, taka ensku upp sem annan tungumál og breyta Ísland í alþjóðlega fjármálast og Singapúr norðursins, þetta var mjög stórkvæmdalegt. Já, það var það og Gunnar Smári, við vorum bæði mjög nálægt þessu, ég og þú á þessum tíma, þannig að við getum sagt margar sögur á því. Ég skrifa nú meðal annars um það í bókinni
viðurkenna, maður upplifði margt skrítið á þessum tíma. Og ég er ekki sammála öllu, en ég ætla ekki að segja að allt sem hafi verið gert sér heldur slæmt, en það var einhvers konar andrúmsloft í samfélaginu sem að ótrúlegasta fólk var þáttakandur í. En eina sem ég get sagt er að ég fer inn í viðskiptaráðið af því að það er eigandi háskólanum í Reykjavík eftir að kenna í mörg ár og meiri sig að fara í doktorsnám til að spurja mig spurninga vegna þess að ég var orðin svo stein og gapandi hissa og allt sem að ég trúði á virtist ekki lengur vera það sem að keyrði áfram hérna allt sem var að gerast. Ég lærði í Bandaríkjunum, var þar í rekstrahagfræði og við lærðum það sem kallað er Savings and Loan krísan sem gerðist 1980 og eitthvað, þegar að skuldsettar yfirtóku allt og það fór sem fór, mjög illa. Og eiginlega bara mikilvægt svona stoppkerfi í aðgengi almennings að eðlilegum lánum. Algjörlega, samfélagsbanka og ýmislegt annað sem var gott. Þannig að ég var með stór spurningamerki þetta, svo stóra, ég kallaði þetta stóru, nú má ég ekki segja þetta dónalega orð, en ég talaði stóru samkeppnin á kostnað hvers sem sem ég fannst oft vera ansi stór karlaleg og var að skoða þetta í doktorsnámi þegar að var brotist inn hjá mér, ég misti allar tölfur og allt meðan fjölskyldan svafi á mig lítil börn og 3 dögum seinna hringdi mig og ég beðin að taka mér þetta hlutverk að koma í viðskiptaráð sem var eigandi Háskólans í Reykjavík, þar sem ég var að kenna. Við förum bara 20 dögum eftir ég tek við því starfi í gegnum mínikrísu. Það var svona litla krísan á Íslandi og það var bara mikil uppvakning og lærdómur fyrir mig. Ég til dæmis hafði ekki áttað mig á því fyrr en þá hvað við vorum komið mikið af flóknum fjármálagjörningum sem í rauninni enginn skildi og ég hafði ekki áttað mig á sem að ég heldur áttaði mig ekki alveg á fyrir en þeir komið hérna dönsku hagfræðingarnir frá Danske Bank og töluðum að það væri eitthvað rotið á Íslandi sem að mér minnir að hafi verið svona 2 mánuðum eftir að ég kem til, 20 dögum, innan við 20 dögum frá því ég kem til starfa og þannig að það var bara gríðarlegu lærdómur og gríðarlega svona opnaði augum mín og ég held að stundum á Íslandi Það fóru ráðherrar og gott ekki fórseti líka heiminn til þess að segja að svo verið bara alls ekki. Já. Hér væri allt í góðu. Íslendingar væri eiginlega bara frábærir og eiginlega miklu betri en allir aðrir. Já, það er við þurfum að passa okkur alltaf á þessu en hins vegar og þetta er daldið, ekki að segja að þetta geti stundum verið styrkur okkar Íslendinga, hvað við erum snögg á fótunum, þetta reddast, en þetta getur líka bara verið, hjarðhegðunin getur orðið alveg rosalega í þessu samfélagi og þess vegna tel ég það svo mikilvægt að ekki bara kenna okkur hvernig við erum að vinna með innri áttavitan og hlusta á okkar innsæi og innri rödd, heldur líka bara að kenna okkur að fylgja rökum og þóra að standa í hugrekki í þessari innri rödd, því það er ekkert alltaf auðvelt í hjarðhegðuna samfélaginu í Íslandi. Það þurfi ekki alltaf að gera eins og hinnir. Það þarf ekki að gera það. Ég allavega fagnaði því mjög að ég hafði hugrekki til að fylgja hvort það voru innri efasemdir eða bara innri þörf til þess að vinna öðruvísi. Og við Kristín sem stofnuðum Auði Kapital fundum báðar fyrir því. Hún var ein fárra kvenna í framkvæmdastjórn í banka á þeim tíma og við hittust í lok árs 2006, 9 mánuðum eftir að ég fer inn í mitt starf og ákveðum báðar að þetta einhvern veginn sé ekki að samræmast okkar sín á hvernig okkur langi til að vinna og stofnum Auði Kapital 1,5 ári fyrir hrun og förum tjónlausar í gegnum hrunið og eftir það og allar götur síðan hef ég eitt megnun á mínum tíma ég reyna að ræða kannski meira en bara hvað gerðist heldur hvernig byggjum við upp þetta nýja. Hvað er þetta nýja sem getur tekið við að þessu sem er einhvern veginn í eðli sínu ekki að þjóna hagsmunum okkar náttúrunnar eða næstu kynslóða. En við hérna heima, þú sagðir að eiginlega áðan að einhver leiti þá hrynur eitthvað og samfélagsáttmálin? Já, og viðbröð stjórnvalda var eiginlega bara endurreisa það sem áður var. Það var ekki, ég menna það ekki bara hér. Það er ekki engin stórkostlega endurskoðun sem átti sér stað, þrátt fyrir kerfin eru þrautseg. Mjög. Og við manneskjurnar þurfum að vera þrautseigari í að láta rödd okkar og sjónamið hljóma. Þetta gerist ekki bara hér, þetta gerist út allan heim. Í Bandaríkjunum var mikil og sterk undiralda breytingar. Það eru sett ákveðin lög stjórnarhættu og ýmislegt annað í kjölfarið en síðan eru þau bara smá saman tekin aftur. Þannig að við höfum ekki lært nóg mikið. Ég held hins vegar ef að við leifum okkur að verða gömul í smá stund Gunnarsmári og erum á elliheimilinu að eiga þetta samtal, þá munum við horfa tilbaka og segja, ég vil allavega trúa því, að þetta hafi verið upphafið af miklum umbreytingum, en samfélagslegar umbreytingar taka bara svo langan tíma. Að ég til dæmis vil meina að þjóðfundurinn 2009 hafi haft meiri áhrif í samfélaginu heldur en ég áttaði mig á fyrsta árinu eftir þegar ég var frústriruð yfir því að stjórnvöld skildi ekki
þakka gjöf þjóðarinnar með skýrari hætti og tilenga sér og sama með stjórnlagaþing og fleira. Það var eitthvað sem að, ég var óþolinmóð að sjá hversu hægt gekk að hlusta á vilja þjóðarinnar. Svo horfi ég núna tilbaka, en þann dag í dag hitti ég fólk sem tók þátt í þjóðfundi og það hafði áhrif á það og það fór að gera aðra hluti og það eru við manneskjuna, við erum kerfið. Þannig að ég ætla að trúa á okkur og ég ætla að trúa að við séum að breytast en við erum kannski bara ekki að breytast á þeim hraða sem óþolinmótt fólk og ég tel mig sérstaklega hafa verið eina þeirra, ég er að reyna að læra þolinmæði með þroska á árunum en samt ekki þolinmæði fyrir óréttlæti en þolinmæði fyrir því að umbreytingar taka tíma. En núna eru þær byrjaðar að gerast á ógnar hraða og það var iðnbylting hérna fyrir ríflega 100 árum síðan og þá voru 100 stærstu fyrirtækin sem allir töluðu og það voru bara 3 af þeim sem lifðu af. Ég held að við séum á svona umbreytingum ef ekki meira núna. Þannig að ég held bara hvort sem þú ert fyrirtæki eða ert í stjórnmálum eða ætlar að gefa kost á þetta í forseta eða ert að reka hlaðvarp eða foreldrafélag eða skóla eða heimili eldri borgara. Ég held að skipti ekki máli hvar þú ert. Ef þú ert ekki að hugsa eins umbreytingarnar sem eiga sér stað, að þá er bara alveg ótrúlega margt að úreldast og á saman tíma ótrúlega margt nýtt að koma inn. Þannig að þetta einhverju mestu umbrotatíma sem að við munum lifa í gegnum og ég ætla að trúa því að við lendum á löppunum þó að það séu mörg viðvörunar úrslitin er ekki alveg fyrir, það er ekki hægt að segja það. Þau liggja ekki fyrir. Nei. En við erum í miðjunni, erum við ekki bara svolítið í auga stormsins núna. Allavega líður mér pínulítið þannig að með öll þessi stríð og hættu á mörgu í kringum það og þessa samfélagsbresti allan heim, þessa bresti í lýðræðiskerfinu, þessi átök þessi stóru langtímamál, þessi kynslóða átök í báðar áttir. Mér líður þannig stundum eitt sem að ég verði meira núna svona undanferði heldur en áður svona eiginlega fólk svona hálfgáttaði yfir geturleysi stjórnvalda til þess að bregðast við augljósum vanda, ég ekki bara húsnæðismálin sem dæmi. Þú veist, þú kannast við þetta, fólk er bara að segja þetta, bara byggjast undan þessum eilífu glærusýningum, þessum svona hugmyndum að stjórnendur eru bara að tala eitthvað, en núna er allt í einu eigum við að við getum ekki byggt upp almennt húsnæðiskerfi, við getum ekki, það var frétt í sjónvarpinu í gær að vegurinn til Vestfjarða væri eiginlega orðin að möl. Þannig að þú kannast við þetta fólk er svolítið gáttað á því að eigum við ekki að hafa eitthvað afl í þessu samfélagi til þess að bara geta haft þetta eins og við viljum. Ég er með á leiðinni vestur og aldrei fór ég suður þannig að ég mun líklega komast að því og ég var að tala við frænda minn þaðan að því ég ætla að reyna að fara suðurleiðina og það er valla opið á milli Patró og Ísafjarðar núna en ég var að fylgjast með því í gær og ég hringdi eitt frænda til þess að heyra hvernig aðstæður væri og spurði svo hvað brennur á fólki á Vestfjörðum og hann nefndi tvennt og það var orkuöryggi og samgöngur og kemur ekkert á óvart að þessi 2 mál komu upp. Ég held... Og búið að tala orkuöryggi á Vestfjörðum í allavega 25 ár og þetta er bara, ég má gera lítið úr þessu, þetta er bara ein snúra úr dreifikerfinu þangað til þess að fá orku. Þetta er ekki flókin mál. Akkurat, og ég held að mörg af þessu málum sem við erum að fást við er ekki flókin. Eigum við ekki að segja að ég telji að við höfum farið í gegnum dálítið langan tíma núna með augun lokuð gagnvart þeirri innviða fjárfestingu sem að þurft að fara í. Og það sé að valda mikið af vandanum. Ég heyrði þetta þegar ég ræddi við eldri borgara í síðustu viku í Gullsmárunum að það eru til dæmis ekki til pláss núna ef eldri borgarar þurfa að fara eitthvað inn á heimil og mér skilst að það séu bara engin pláss til í 3 ár en samt er spítalinn fullur af fólki sem bara er komið þangað og það þýðir ekkert að loka augunum gagnvart þessu. Ég held að í innflytjenda umræðunni þá sjáum við sambærilegan vanda. Ég held í menntakerfinu sjáum við sambærilegan vanda og ég gæti haldið lengi áfram. Þannig að ég er ekki, ég ætla ekki að draga úr því að ég haldi að það við séum betri í orðum en gjörðum. Ég er á því og forseti embætta er kannski meira að nýta orðin en hefur ekki valdið til að fara í gjörðirnar en ég hef þá trú að forseti hafi möguleika til að leiða fólk saman til þess að taka máls á og tengja fólk saman til þess að fara í að taka þessi verkefni eitt af fætur öðrum. Það er allt til staðar á Íslandi til að leysa þessi verkefni, Gunnar Smári. Við erum ríkust í heimi af sjálfbæri orku, af sköpunarkrafti, og þá er ég ekki að reyna að vera með eitthvað oflæti. Ekkert best í heimi eins og Nei, en við erum bara svo ríka af náttúruauðlindum og hlutum sem að engin annar hefur.
eða fáir aðrir hafa. Við erum alltaf nógu góð og eigum betra skilja kannski. Já. Herðu, við byrjuðum á því að tala kosningarna fyrir 8 árum að þá varstu lengi vel í kringum 2% og svo tókstu þetta svona kallað hockeystick, bara reis skyndilega upp í lokin. Já, ég fekk held ég svona trampolín mynda mér í Morgunblaðið. Já, hvað núna ertu komin aftur í kosningar. Já. En það þú gengur ekkert að síðustu kosningum. Þú byrjar ekki í 26 eða 28%. Það byrja bara allir á sama stað. Það byrja bara allir Ég geng ekki að neinu vísu. Ég geng bara fram og gef kost á mér og býð fram mína krafta í æðruleysi og gef fólki kost á bara að kynnast mér. Ég ætla að fara til allra sem að vilja mig hitta og leyfa þeim að kynnast mér. Mér langar mikið að hlusta á fólk, ekki bara að segja þeim hvað ég sé og hvað ég að hugsa en eiga samtal. Ég finn ríka þörf hjá fólki til að gera það og ég ætla bara að hafa trú á því að slík vegferð endi þar sem hún á að enda. Bara eins og ég gerði síðast þegar ég stóð frammi fyrir 1% deginum og allir vildi að ég hætti. Að það sé einhvers virði að gera það, að ljá máls á hlutum sem að ég sé og trúi á og trúi að standa okkur til boða til að styrkja þetta samfélag og heyra hvað aðrir eru að sjá og trúa á eða sjá að sé fyrir því að við getum verið það sterka samfélag sem að við höfum alla burði til að vera. Þannig að það bara ferðalagið og það veit enginn hvað gerist. Ég endalaust spurðaði hvað mér finnst fjölda frambjóðanda eða aðra frambjóðandur og hvort á þessi hinn fari fram. Ég tók þessa ákvörðun algjörlega óháð öllu því. Ég bara í frambóði og ég ætla bara að einbeita mér að því og ég fagna því að fleiri gefi kost á sér. Það bara fallegt, það lýðræðið. Ég tel að það hefði mátt vera búið að endurskoða kaflanum forsetan í stjórnarskrá. Ég tel að stjórnvöld hefði mátt vera búin að laga í kosningalöggjöfin eða öðru að það væri samt kannski meiri líkur á því að við hefðum á endanum eða við gætum staðið upp á endanum með forseta með breiðara fylgi frekar en þrengra. Að því að tel að það væri betra fyrir okkur, hvort að það hærri þröskuldur inn eða önnur umferð eða röðun á kjörseli. Sko. Já, svo náttúrulega til þessi aðferð sem að Íraði nota. Írska aðferðin kölluð. Ég veit ekki, ég skal ekki segja hvað það hefði átt að vera, en það óneitanlega árið 2016 lærði ég margt og ég deildi mínum skoðunum á brotalömum sem ég kynntist þá með þeim sem að vildu hlusta. En okkur hefur ekki lánast kannski að vinna úr því frekar en kannski öðrum málum sem þú bentir á áðan. En ég bara býð mig fram og ef ég hef séð 1% daginn og komist í gegnum hann þá mun ég bara komast í gegnum það sem að þessi vegferð leiðir mig í gegnum og það þjóðin sem velur. Ég mun aldrei sitja einstæðar eða standa einstæðar og biðja fólk að kjósa mig. Ég mun bara reyna að hlusta á fólk, reyna virkilega að sjá það og skilja það og gefa þeim kost á að virkilega sjá mig og skilja mig og eina sem ég byrð fólk að gera bara að kynna sér vel og nýta sinn kostningarétt. Ég vona að þetta samtal hefði hjálpað fólki til þess að kynnast þér. Takk fyrir komin að Halla og takk fyrir að bjóða þér fram. Já, og takk fyrir að vera vettvangur samtals. Það ekkert allt og mörg borð það sem við erum að eiga svona samtal í samfélaginu. Ég held að þau séu nauðsynleg, þannig að takk fyrir þína vinnu í því. Kærar þakkir. Sömuleiðis. Súpueldur sósíalista alla laugardaga klukkan 11:30 í Alþýðuhúsinu Vorstjarnan við Bolholt 6. Nærum okkur með félögum okkar og ræktum baráttu andan. Samvera og samstaða, Vorstjarnan. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það eru forsetakosningar framundan. Það er stutt í það raunverulega, tæpir 2 mánuðir, rétt tæpir 2 mánuðir. Við höfum fengið hingað þá frambjóðendur að rauðaborðinu sem að við teljum að sé líklegt að muni ná að safna saman meðmælendur. Það komið hingað til mín Arnar Þór Jónsson og Sigríður Hrund Pétursdóttir, Ástór Magnússon og Agnieszka Sokolovska og svo var Halla Tómasdóttir hérna í síðustu viku og nú komið að Baldri Þórhaldsinni, prófessor. Vertu velkomin. Takk að kærlega fyrir, gaman að koma til þín. Og takk fyrir að bjóða þig fram. Það hérna lína sem við höfum hérna við rauðaborðið því að það er svo margir að tuða yfir fólki sem að bjóða sig fram. Við höfum snúið svo við og við bara höfum takk að kærlega fyrir að bjóða þig fram. Við haldum lýðræðinu. Það lýst mér vel og ég tala þetta væri bara lýðræðisveisla. Já, ég tek bara undir þetta. Já, það ekki hægt að skamma fólk sem að bjóða sig fram. Svo bara ákveður fólk hvað þau vill.
Þetta nú kannski ekki staðan, ég var nú að tala að ég hefði svona haft í huga að það svo margir að bjóða sér fram, en að því að maður reiknaði með að verða margir í frambóði, þannig að ég teki sér viðtöl svona jafn áðum og sirka út fólk sem ég held að muni ná allavega sannum meðmælendum og hafa raunverulegt frambóð. En það var nú ekki alveg þig, það var nú alveg ljóst strax í upphafi að þú ættir ykkur vandræði með að sanna meðmælendum með að fá stuðning. Það var alveg bara, meðmælin eru komin í hús, það gekk nú bara hratt fyrir sig. Rúmum klukkutíma. Já, og þetta hefur undir bara svo hratt upp á sig að mér finnst þetta rauninni ennþá hálf bara óraunverulegt, sko. En það var rauninni bara strax, bara rauninni nýjársdag sem var farið að hafa samband við okkur Felix, hvaðan af landinu og það var nú bara þannig við vorum í göngutúr rétt eftir 1 á nýjársdag, verðið viðurkenna, við vorum ekki að hlusta á forsetann, við vorum í göngutúr, það voru að byrja að bera skilaboð, hvort við ætlum ekki að bjóða okkur fram og ég segi, hvað er í gangi? Guðin ekki að fara. En það var þannig sko að fyrir 8 árum var líka komið máli við okkur og við vísum þessu alveg bara frá okkur. Og það var gerð könnun, hún var ekki okkar vegum, kynnt fyrir okkur sem kom vel út og hvatti til að fara fram og ég bara vísaði þessu frá mér og var ekki tilbúin að hlusta einu sinni á fólk. Síðan kom ég að hluta til sami hópur aftur núna byrjun janúar og ég sagði við eldhúsborðið heima við einhvern hóp sem kom, við skulum hlusta. Við skulum hlusta þetta. Og þá lítur svona Felix á mig svona kvast og segir, akkur viltu hlusta núna? Eins og ég hlusti aldrei á hann. en ég þurfti sjálfur að velta því fyrir mér. Sko, af hverju var ég tilbúin núna bara að velta sig eitthvað fyrir mér því ég var það ekki fyrir 8 árum. Og þá rannaði það upp fyrir mér að það er bara svo margt breyst í heimsmálunum og í ástandi mála heimsins. Framþróun sem að hefur ekki trúað yrði. Sko það er bara bakslagi í lýðræðismálum, það er bakslagi í mannréttindamálum, hatursorðræðan, hún bara tröllir íður öllu, upplýsingóreiðan er líklega alvarlegri heldur maður átta sig á, það er bakslagi réttindu kvenna, hinsegin fólks, bara í löndum sem hefur ekki trúað að gæti gerst. Veikleikar í lýðræðinum. Já, það er annarkvort bara sko að leggast upp í rúm og breiði yfir höfuð eða reyna að spyrna móti. Og maður stendur frammi fyrir þessu valkostum, sko, hvort maður eigi að gera. Og ég eiginlega við komumst að því eftir vandlega ígrunduðu máli að það væri allir heigulsáttur alltaf bara breiðið yfir höfuð. Það væri frekar að reyna að spyrna móti. Áður ég spyrði út í það að því að sagan byrjar á því að fólk er að hvetja þig og ykkur til þess að fara fram. Hvað last út úr því hvað fólk vildi, akkur vildi að þú eða þið færi fram? Það sem fólk ég bara hugsaði sem fólk nefndi, sko, þetta var náttúrulega í svona messenger skilabóðum og tölvupóstum. Margir voru að tala að það þyrfti að auki aðhald með stjórnvöldum, það vildi að það forsetaembættið tæki meira afgerandi þátt í alþjóðamálum, utanríkisstefnu Íslands og líka kannski að forgangsraða tilteknum málum eða nýta dagskrárvaldi meira. Ef ég reynir svona á þess ég hafi nú beint stúdir þetta, þá var þetta sko aðhald með stjórnvöldum, vera virkari í erlendis og kannski nýta dagskrárvaldi í tilteknum málefnum. Það er kannski misjant hvað fólk sagði, sko, það voru þessi kannski þættir. Og það var eins og þú værir menntað til forseta, stjórnmálafræðingur með sérfræði í smáríkjum. Til dæmi, þó nokkur nefndu það sem náttúrulega hefur verið mitt sérsvið, ég hef verið í 30 ára að skoða hvernig smáríki eigi að haga sér í alþjóðakerfinu til þess að tryggja hagsmuni sína og hafa áhrif. Það hef ég náttúrulega einfallega bara verið að skoða. Og ég held líka bara, og svo hef ég náttúrulega verið að vera svona stjórnmálarínir og ég held ég hafi verið alveg óhræddur við að greina hlutir þannig eins og ég held að þeir séu. Ég er ekki þar með að segja að ég hef endur alltaf haft rétt fyrir mér, alls ekki, heldur frekar að ég les stöðuna þannig og ég er óhræddur við að segja það þó að það komi einhverjum valdamönnum valdamenn séu ekki ánægja með það. Ég held ég tali hreint út. Eins og við ættum að vera, þannig byggist upp samtali í samfélaginu, allir segir bara hreint út. Já, og hvernig maður heldur á hlutinni séu, ég held það sé mjög mikilvægt og ekki að fara eins og kröttur í kringum heitan grönt. En þið eru samkynhneigðir, spila það ekki inn í að nú er komin tími á að það sé samkynhneigt par á Bessastöðum? Ég sko, einhverjir nefndu það sko, en ef að
eitthvað sko þá var maður kannski einhvern veginn svona ég held að við hlut af því af hverju ég og við vorum svo feimnir við að stíga fram að við höfum aldrei séð okkur í þessu hlutverki kannski af því að við erum þeir kallmenn í sambúðskiljiði sko þegar við erum að alas upp það voru ekki til orðið homi eða lesbía þegar við Felix byrjum saman 28 áru við máttum ekki eins og skrá okkur í sambúð það ekki með 14 ára síðan við máttum gift okkur og þegar við byrjum saman 28 við reyndum að skrá okkur í sambúð hjá Hagstofunni var neitað skilur við fyrstu búskapar árin okkar fór í það að berjast fyrir okkar grundvallar réttindum við máttum ekki eins og stjúpætlega börnin okkar ef það hefði komið upp þannig að sko við höfum aldrei þegar maður alast upp eða annað einhver spurði mig daginn ég hefur ekki alltaf séð þið fyrir þessu embætti en nei, ég hef ekki gert það var bara, skilur ég gæti ekki séð fyrir mér því ég að alast upp að ég geti orðið kennari af því ég væri samkynhneigður, skilurðu þannig að það er maður þeim stað er maður með og ég þurfti aðeins að berja þessa feimni af mér rauninni einhver minnumótt að kenda að maður gæti ekki séð sig í þessu hlutverki af því að maður væri samkynhneigður að hrista af þér svona vörd sem er þarna inni já og því maður veit alveg svo kemur þessi homofóbíu upp svo einhverjum finnst að samkynhneigðir eða hinsegin einstaklingar eigi ekki að sitja á Bessastöðum rétt eins og einhverju töld að kona ætti ekki að sitja á Bessastöðum þegar Vigdís var kosin 1980 þetta er svona, mér finnst umræðin svipuð því ég maður mjög vel eftir þeirri kosningabaráttu hún er svona svipað hún þurft að svara fyrir það að vera kona já við höfum þurft að svara fyrir það að vera samkynhneigð kona vildu upp á dekk já, akkurat en hlutinni breytast hratt, það er nú nýfarin frá forsætisráðherra á Írlandi sem var samkynhneigður þannig að það breytist hugmyndina breytast hratt já sem betur fer og ég sko forsætisráðherra Frakklands er samkynhneigður utanríkisráðherra Frakklands er samkynhneigður það var í fjölda ára held ég 8 ár hann nýhættu forsætisráðherra Lúxemborgar en það hefur og það er forseti Lettlands sem samkynhneigður það var forseti í hálft ár eða svona þjóðhöfðingi í San Marino en það hefur engin þjóð ennþá kosið sér í beinni kosningu samkynhneigðir einstaklings í þjóðhöfðingja það hefur ekki gerst ennþá já Herðu, þú lýsir svona voveilugum heimi að þróunin sé ekki góð við erum með stríð í Evrópu og við erum með stríð í bara túnfæti Evrópu það hefur verið sveifla í pólitíkinni bæði vestanhafs og austan þar sem að stjórnmálaöfl sem að ekki vilja bara skrúfa ofan af ávinningi svona verkalýðshreyfingarinnar á síðustu öld með því að bæta kjör almennings ekki bara skrúfa ofan af þeim sem að má halda fram að nýfrjálshyggjan hafi verið að gera heldur líka að sé vilji til þess að skrúfa ofan af sigrum mannréttindabaráttunnar á seinni hluta síðustu aldar og það er núna eru konur í Bandaríkjunum að berjast fyrir réttinum til þungunarrofs og sömu öfl eru eiginlega að vinna í allar kosningar í Evrópu undanfarið það eru afturhaldsöfl ef við getum kallað það þeir hafa afgerandi áhrif á kosningarnar í Svíþjóð, í Finnlandi, í Hollandi, í Ítalíu það er talað að svona flokkar hafa mun meira fylgi núna heldur en áður í Þýskalandi og Frakklandi hvað var þetta sem að þú varst að draga upp áður þetta væri breytt heimsmynd Já og þetta er klárlega að því fer svona vel yfir þetta eina ástæðan fyrir því að við Felix ákveðum að stíga fram og forgangsraða mannréttindamálum allara í þessari kosningabaráttu að forsetinn og forsetaembættið eigi að nýta sér að dagskrárvald sem það hefur innanlands sem og erlendis að tala fyrir mannréttindum allra í samfélaginu og að grunnstef í málflutningi forseta eigi að vera að við horfum á það sem saminar okkur bara sem manneskjur frekar en það sem sundrar bara horfa á það sem saminar okkur frekar en sundrar og þau skilaboð verða aldrei nægjanlega oft sögð held ég frá ráðamönnum þjóðarinnar. Mér finnst til dæmis algjör klaufaskapur hvernig komið fyrir umræðunni hér útlendinga eða flóttamenn. Við skildum þurfa að fara í þennan fasa bara rétt á síðustu missurum sem Norðurlöndin hafa verið í 20 eða 30 ár. Við vorum ekki þarna. Mér finnst það klaufaskapur. Við hefum ekki þurft að fara þessa leið.
og ef við höfum þetta grunnstef og horfum á það sem saminar okkur og þess vegna sko hef ég verið að segja að sko við þurfum að standa vörð okkur finnst kannski sem betur fer kannski fjarstæðukent sko að Alþingi eða stjórnvöld farið að draga úr réttindum kvenna eða einhver annar hópa í samfélaginu en þetta að gerast eins og nefnir í nágrannalöndunum okkar og það eru öfl í samfélaginu sem vilja takmarka réttindi hinsegin fólks, vilja takmarka réttindi kvenna. Ef þau komast að lykil stöðu á þingi þá grundvallar atriði að forseti sko sé ekki meðvirkur með stjórnvöldum. Sko ég sé þetta grunnverkefni forseta að veita stjórnvöldum aðhald. Hann fulltrúi þjóðarinnar gagnvart stjórnvöldum og verður alltaf að vera á vaktinni með sko heildarhagsmuni þjóðarinnar í huga. Það grundvallar atriði. Hann má ekki vera hluti af stjórnvöldum og ekki bara þarf hann að veita sko stjórnvöldum þegar hann sita í ríkisstjórnartíma aðhald, heldur bara að valda öflunum í íslensku samfélagi. Hann þarf að vera á vaktinni með þjóðinu og hugsa heildarhagsmuni hennar. Það grunnstefið og við ætlum að hafa þetta grunnstefið í okkar málflutningi og meðal þess ástæðan fyrir því að við eftir þessar hvatningar í byrjun janúar og við erum ekki að koma fram þarna fyrir svona 20. mars ég vildi hugsa þetta ítarlega, ég vildi að vera málefnalega grundvöllur fyrir frambóðinu þannig sko við félagsum enga þörf á því að trána okkur sjálfur eitthvað fram heldur það veri málefnalega grundvöllur fyrir frambóðinu og svo bara metur fólk það hvort það líka málflutningurinn eða ekki Og þú til að leggja hann og bara þykja dóm kjóseta? Já, algjörlega og ég held að þetta sé mér aðeins sem hefur fundist leiðilegt á síðustu bara árum hvað margir gera rauninni lítið úr forsetaembættinu, valdi þess og dagskrárvaldi sem umtalsvert að mínu mati, við getum farið yfir það betur og eftir, bæði eru formlegu völdin þegar kemur að stjórnskipu landsins mjög mikil og mjög mikilvæg, sérstaklega í stjórnmála krísum sem og dagskrárvald forsetans og hvað forseti getur gert erlendis líka mjög umfangsmikið og finnst við þurfum einhvern veginn að aðeins að dusta rykið af þessu. Forsetin hefur mikil völd þegar það eru erfiðleikar og þá það þá sem að völdin skipta máli, það skiptir kannski minna máli þegar allt í góðu. Já, akkurat, sko, það akkurat þannig, það eins og ég segi stundum, sko, það alltaf oft til dæmis að ég vera að rannsaka, sko, utanríkismál Íslands svo mikið, það oft verið að gagnrýna utanríkisþjónustuna, sko, og mann sjá ekki alveg hvað hann að gera, það kannski bara daglegu rekstur gengur fyrir sér, en svo það kemur áfall eða verður krísur, eins og til dæmis, sko, þegar í COVID-faraldrinum, þá skiptir utanríkisþjónustuna sköpum, skilur, rétt eins og forsetaembættið. Og það sem það á við forsetaembættið til dæmis að bara við byrjum að fara yfir það, þá ber náttúrulega forseti ábyrgð á því að það sé starfhæf ríkisstjórn í landinu á hverju tíma fyrir sig. Að sjálfsögðu á grundvelli vilja meirihluta Alþingis. Og forseti... Ef að hann hægt að finna, það náttúrulega eru dæmi það að forseti getur mynda ríkisstjórn ef að þinginu tekst það ekki. Já, sko, og eða þá væri þá að þingi gæti þá lifað með ríkisstjórninni sem forsetinn skipar, sko, það er sko starfhæf ríkisstjórn getur náttúrulega bæði verið meirihlutastjórn, hún getur líka verið minnihlutastjórn með stuðningi eða þá ég myndi segja neyðar tilfellum væri skipuð utanþingsstjórn, það er nú einu sinni bara verið gert á lýðveldistímanum og það var ríkisstjórnin árið 1942 áður en forsetaembættið sko var til og forsetinn hefur oft skipt mjög miklu máli þegar kemur að stjórnarmyndum að það á ekki að leyfa stjórnarmyndun að dragast fram úr hófi það er ekkert óeðlilegt að taka einhverja vikur en ekki mánuði saman og það forsetinn getur haft gegn veigamiklu hlutverki bara miðla málum ef það gengur erfiðlega að mynda ríkisstjórn ánst að ætla að vera eitthvað flokkspólitískur af því hún ber að tryggja þessi starfa ríkisstjórn í landinu og ef hann náttúrulega þingi getur ekki og nokkurn nátt komið þessi saman stjórn þá er náttúrulega annarkvæmt að búa aftur til kosninga eða mynda utanþingsstjórn. Þannig að sem betur fer á síðustu árum hefur við ekki lent í svona stjórnarkreppum en það geta alltaf gerst og ég myndi nú frekar halda að það væri meiri líkur á minni en að það aukast líkur á stjórnarkreppum eftir sem flokkum fjölgar á Alþingi á þess að ég ekkert að gagnrýna það er bara að því þú þarft að telja upp í 32 þú þarft að telja upp í meirihluta í þingheimi þannig að það væri ekkert skrítið ef að það reyndi meira á forsetan á næstu árum ef að framheldur sem horfir að svona margir flokkar verða á þingi sem ég held að verði áfram ef ekki fleiri heldur en nú eru. Annað sem ég langar bara að nefna
sem lítið er umræðið, því mér finnst allt og lítið. Þetta snýst alltaf bara hver býður sér fram, hver býður sér ekki fram, hvað eru myndið teknar eða annað. Það er eins og PR-mennindir eigi að bara stýra stjórnmálumræðan á Íslandi. Já. Það er svolítið galli á bara umræðum þessar kosningar og alla kosningar. Já, sammála því, sko. Hitt er að það er, sko, ef að miðju kjörtímabili, áður miðju kjörtímabili, að forsætisráðherra óskar eftir því við forseta að rjúfa þing. Þá að mínu mati, þá verður forseti að aðeins að staldra við og skoða, er þetta vilji meirihluta þingsins? Er þetta vilji meirihluta þingsins? Vill þingi kannski eftir við bara skiptum forsætisráðherra? Og það er bara... ekki það sem Ólafur Ragnar gerði í raunverulega þarna þegar það nú fyrir tvennum sögum að því hvað fór á milli? Jú, þetta er sem Ólafur Ragnar segir, það fyrir tvennum sögum með Sigmundar Davíðs og Ólafs Ragnars á sínu tíma og ef ég kann þetta rétt að það sér Ólafur Ragnar, hann hafi neitað honum að rjúfa þing, af því Ólafur Ragnar skoðaði hver er viljið þingsins og það kom bara ljósa að þingi vildi einfallega bara skipta forsætisráðherra. Það getur líka komið upp svo stað á miðju kjörtímabili, það sé einfallega bara komið nýr meirihluti á þingi og það þurfi bara að skipta ríkisstjórn. Og þá aftur, sko, þá er þetta ekki sko endilega nákvæmlega hvað forseta hugnaseldur, hann þarf að spurja hvað vill þingið. Og ef að þingið vil skiptum ríkisstjórnum miðju kjörtímabili, þá verður þingið að fá heimild til þess, kannski án þess að fara fram kosningar. Þú ert að tala fyrir svona virkari verkstjórn forsetans í þessu, hann verður að kynna sér mál, það er ekki nóg fyrir hann að bara ganga á röðina og láta forystu með flokkana stýra stjórnarmynduna við honum, heldur þarf hann að vera inn í málum og skoða hvort einhverju aðri kostir séu í stöðunni. Já, hann þarf fyrst og fremst að skoða hvaða stjórnmálaflokkar eru líklegasti til þess að ná saman að mynda starfhæfa ríkisstjórn á þingi, ekkert endilega fara eftir það lítur að ráða för, frekar heldur en nákvæmlega stærð flokkan á þinginu, hverju eru líklegasti til þess að mynda stjórn, en að sjálfsögðu ef það gengur ekki að gefa öllum tækifæri til þess að mynda stjórn. Ef að þeim sem voru líklegasti fyrst að gera það gengur það ekki, það auðvitað að gefa öllum tækifæri áður en forseti fara að grípa til einhverja drastíska ráðstafana að reyna að koma minnihlutastjórn eða skipa utanþingsstjórn. Þá er það að gefa öllum tækifæri til þess. En það er í sögun þetta svolítið þannig að forsetinn hefur það hlutverk líka sem að stjórnmálinn gefa honum. Það hefur komið svona tími þar sem stjórnmálinn eiginlega bara vilja leysa þetta sjálf, vilja ekki tafa þessa verkstjórn forsetans. Það má tími Vigdísar var eiginlega þannig. Ég sko ætla svona ráðandi öfl eða ráðandi valdhafar vil ekki bara hafa svona dálítið puntforseta forseta sem veitir bara velun og kannski veitir þeim það vakkaorðunar skilurðu, ætla sé ekki þannig en ég er samt meira að tala fyrir því að við erum alltaf bara búum við í þingræðisríki og þingi ræður för. Ég er bara meira að tala fyrir því að raunin vilja kjósenda sé það framfylgt að það sé að hann fari að vilja meiri hluta þingsins en á sama tíma er mjög mikið að veita aðhald og þá kemur þessu þriðja lið sem ég langar að nefna varðandi þetta aðhald og að forseti megi aldrei vera meðvirkur með valdhöfum að það er ef að ég orða það þannig við erum með ákveðin samfélagssáttmála sem er í samfélaginu sem komi okkur saman sem byggir á grundvalli lýðræðis og grundvalli mannréttinda og okkur er farnast nokkuð vel hvað þetta varðar þó að mann deilu margt í íslensku samfélagi. Það samfélagssáttmáli hann byggist á grunnstofum lýðræðis og mannréttinda. Ef að þingið einhverjum orsökum ætlar að fara fram úr sér og gengur fram á þjóðinni til dæmis ef það tæki upp á því að takmarka réttindi kvenna eins og sjáum að gerast í Bandaríkjunum eða vildi takmarka tjáningafrelsi landsmanna eða takmarka frjálsa fjölmiðlun þá verður forseti aftur að staldra við og meta hvort að þannig mál eigi ekki heima í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að í neyð eigi forsetinn að vísa málum beint í þjóðarinnar og þá kemur þetta aðhalsatriði. Þannig að forsetinn getur ekki komið af stjórnarheimilinu að mínu mati. Hann getur ekki komið beint þaðan. Það verður ávalt hætta að alvarlegri meðvirkni og skortur á þessu aðhaldi sem væri þá til staðar, sem má ekki vera að mínu mati. En það er nægt að tala gegn því að sitja þetta í forsætisráðherra verði forseti til að vera óheppilegt.
Að forseti komið þannig beint innan úr innsta kjarna, stjórnmála elitunar. Þetta er náttúrulega mjög athyglisverð staða að sitjandi forsætisráðherra að velta fyrir sér að bjóða sér fram og það væri bara gaman að takast á við hann í kosningunum ef hún kemur fram sem hann gerur nú bara ráð fyrir. En það kemur náttúrulega alltaf stjórnmálaskýrandinn upp í mér og ef að Katrín Jakobsdóttir býður sér fram til forseta þá er það tvennt sem liggur því til grundvallar. Annarkvort er hún að ekki að gera þetta í samráði við samstarfsflokka sína og þá er ríkisstjórna samstarfi uppnámi og stjórnarkreppa í landinu. Eða ef hún er að gera þetta í samráði við samstarfsflokka sína og þá er hún, og það verður skiptum forsætisráðherra í samræði við hana og samstarfsflokkarnar og þá er hún orðin beint þáttakandi í myndurinn ríkisstjórnar sem hún ætlar að verða forseti yfir. Og ég eiginlega veit ekki hvor leiðin eða scenaríóið eða sletti er verra. Að sitjandi forsætisráðherra sem vil verða forseti, hún myndi stjórnarkreppu eða myndi eigin ríkisstjórn sem ætlar að vera yfir. Hún er náttúrulega frambjóðandi þá stjórnarflokkana í kosningum. Já, ég meina hvernig á hún að geta haft aðhald með þeim verkum sem er á meirihluta þingsins eða stjórnvöldum. Já, eða þá að þetta leiðir til stjórnarkreppu og stjórnarkrísu. Það er mjög alvarlegur hlutur, hvað sem okkur finnst ríkisstjórnina. Og ekki kannski þess virði fyrir að ein manneskja sé að færa sig á milli starfa. Þetta snýst orðið eitthvað annað en málefnin eða stöðuleika eða hagsmuni þjóðarinnar. Þetta snýst orðið eitthvað annað. Hlutur forsetans, hann er þjóðkjörinn. Og þú talar að hann eigi að gæta minnur og hafa sagt hagsmuna þjóðarinnar og ef að þingið að brjóta gegn þeim með samfélagssáttmálunum sem er þá lýðræði, býst við að þú sett á sammála Ólafur Ragnari í að hafa neitað að skrifa undir fjölmiðlalögin á sínum tíma. Það væri aðför að frjálsri pressu á sínum tíma. Þú talar að forsetinn þurfi að gæta einhvers sjónamiða almennings gagnvart hugsanlega þingi og öðru slíku. En þá er það spurningin hvernig veit forsetinn hvað þjóðin vill eða hvað þjóðinni finnst. Hvernig getur forsetinn dregið það fram bara í gegnum sig? Hver væri þá afstaða almennings í þessum málum? Ég bara velta fyrir mig gott að þess ekki komið næstu með populíska hugmyndum forsetan sem að skynjar vilja þjóðarinnar, einn einstaklingur. Þetta er mjög góð spurning og fyrst berða á að svara. Auðvitað öll lög sem sett eru af Alþingi eru matsatriði. Þetta eru mannanna verk og alltaf umdeilanleg. Og það er líka mat hvort sem það er ráðherra eða forseta. Ef að hins að þú nefndir fjölmiðlalögin, við getum líka nefnt ICF. Ef að Ólafur Ragnar, þá verður þetta forseti, mata svo að lög frá Alþingi varðandi fjölmiðla gengu gegn fjölmiðlafrelsi eða tjáningafrelsi, þá bara honum að mínum að stíga inn í það. Og ég ætla ekki að taka beina afstöðu til þessa málskiluru ef að fórseti mat að þetta gegn fjölmiðlafrelsi í landinu, grunnstoðum lýðræðisins, þá var að skylda fórsetins að stíga inn í. Sama varðandi Ólafur Ragnar varðandi ICF, ef fórseti taldi að ICF samningarnir gengu gegn grundvallar hagsmunu þjóðarinnar, þá bar fórseti að stíga inn í það skiljiðu. Þannig að þetta hlýtur alltaf að vera mat. Ég er mjög andsnúð því að alltaf reka bara puttan upp í loft og sjá hvort vindunir blæs og segja 10% þjóðarinnar í að hvetja forsetann til þess að vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu eða 20% eða 30%, þá að ég að gera það. Því forsetinn hefur ekki umboð til að gera þetta. Þetta er ekki stjórnarskráni. Ef við viljum hafa ykkur svona leið til þess að kalla þjóðaratkvæðagreiðslu, þá erum við að breyta stjórnarskráni og breyta þeim lögum sem lúta að kosningum. Sá sem tekur við embættinu 1. ágúst hefur ekki umboð til að segja ef 10% þjóðarinnar kalla eftir atkvæðagreiðslu, þá ætla ég að vísa öllum þeim málum til þjóðarinnar. Hann gæti gert það.
Hann gæti gert það, já. Þú efist umbúðan til þess að hann gæti sagt að ég ætla bara að móta embættið eins og Ólafur gerði. Ég nú ætla ég að hafa þessa vinnu. Ég ekki sammála að þetta sé rétta leiðin. Ég held að þurfa bara vega á með þetta. Og ég segi það stundum gamni við kollega minn upp í háskóla, í stjórnmálafræðideildinni, að síðan utan á landi, af Suðurlandinu, og ég er mikið á Suðurlandi, það með lítið svona fjölskylduferða þjónustu fyrirtæki og pappi býr ennþá í Rangárvallasýslu. Ég tek stöðun á pólitíkinni ennþá með því að fara í sveitina og ég skynja breytingar flögt í fylgiflokkana fyrr á Suðurlandsundirlendinu heldur að kemur í félagsvísindastofnun Háskóla Íslands. Skil, ég veit að þetta er ekki mjög vísindaleg en maður hefur alveg tilfinningu fyrir hvert umræðan er að þróast. Þegar sjálfstæðismennendur og framsóknarmennendur að flakka yfir til miðflokksins eða flokks fólksins og fara aftur tilbaka, maður skynjar þessar breytingar eða samfélkingar að styrkja sig á kostnað vinstri grænna eða öfugt. Og maður skynjar þessa umræðu og forseti verður bara einfaldlega að vera í mjög góðum bara tengslu við þjóðina og geta lesi stöðuna, en líka sé bara meta, gengur þetta gegn lýðræðinu, gengur þetta gegn mannréttindum. Það hlýtur aftur, sem ég segi það, að vera mat, en á það grundvelli bara stjórnskipunarinnar. Ef ég tek svona dæmi, að það kæmi til þín eftir að þú ert kjörinn forseti, hvatningum að skrifa ekki undir aukin rétt kvenna til þungunarrofs, vegna þess að þarna væri verið að ganga á rétt ófæddra barna. Þetta er svona sjónarmið sem er bara til í pólitíkinni hér heima, sérstaklega náttúrulega í Bandaríkjunum. Og það er möguleiki, maður getur alveg séð fyrir sér að 10% stjórn geti heimtað að fá þetta í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þú ættir ekki að skrifa undir lög sem að auka rétt kvenna til þungunarrofs, sem bara síðustu lög sem að voru sett, það sem var auki réttur kvenna. Vegna þess að þetta er hópur sem til þess að vera að verja rétt ófæddra barna. Skiljanlega, og það er alveg bara, það er lögmætt sjónarmið. Og það verður 10% sem óskæftu því og þar leiðandi allt í einu komið á dagskrá íslenska stjórnmála í almennri þjóðaratkvæðagreiðslu hvort að konur eigi að hafa rétt til þungunarrofs. Þetta er svona dæmi það sem að þú ert að segja að það sé ekki alltaf hendut, það sem að tiltölulega stór minnihluti, það tölvöld átak að láta 10% landsmanna skrifa undir hvatningu til þjóðaratkvæðagreiðslu. Að það sé ekki alltaf þannig að það sem að góður minnihluti vill sitta á dagskrána sé ekki alltaf það sem eigi heimaðar. Það er nákvæmlega dæmi sem ég hef í huga að við getum ekki í núverandi stjórnskipan dregið upp einhver ákveðna tölu eins og þetta 10%. Og var þetta einstaka dæmi, þá er einfallega bara mín skoðun að konur eigi að ráða yfir sínum eigin líkama og þær eigi að fá frelsi til þess að ráða yfir sínum eigin líkama og aðrir eigi ekki að skipta sér af því. Það er grundvallar atriði rauninni bara í réttindu kvenna og í mannréttindum almennt. Þannig að ég væri mjög tregur til þess að fara að halda þjóðaratkvæðagreiðslu að útvíka ekki réttindi kvenna hvað þetta varðar eða takmarka réttindi kvenna hvað þetta varðar. Við getum ekki annað dæmi úr evróskri stjórnmálasögu, Alternative for Deutschland voru að veltaði fyrir sér að leggja til að öllum innflytjendum yrði vísa á landinu. Það er möguleiki kannski að það fengist 10% sem að vildu fá það í þjóðaratkvæðagreiðslu, að stór herða takmarka rétt innflytjenda á Íslandi. Já, þess vegna, þetta er nákvæmlega það vegna þess hvernig ég hef verið svona mjög hugsi yfir áköllum þjóðaratkvæðagreiðslu með einhverjum svona tölum því að það getur mjög auðveldlega verið að fá 10%, jafnvel 15% þjóðarinnar til þess að óska eftir því að réttindin séu, grundvallar réttindin séu tekin af einhverjum hópum. Og það er bara mjög alvarlegt og við hefum ekki að setja svoleiðis mál í þjóðaratkvæðagreiðslu að við ætlum að fara að afnema réttindi. Því þannig erum við aftur farin að ganga gegn þeim grundvallar samfélagssáttmála sem við erum búin að koma okkur saman og hefur reynst okkur vel. Þannig að þarna verður forseti líka að geta staðið á bremsunni og aftur má ekki vera meðvirkur með alþingi. Og huga að þessu grunnstefi sem við erum að leggja ást í okkar baráttu, það er rauninni mannréttindi allra. Þannig að þú ert ekki þá forseti svona almennings bara eins og hann birtist í hverju kröfu, heldur ertu fulltrúi almennings gagnvart stjórnvöldum
að því gefnu að það sé til þess að verja lýðræði, það sé til að verja mannréttindi, það sé að verja þennan samfélagsáttmála sem... Og maður getum tekið hérna tjáningafrelsi, við getum tekið hérna tjáningafrelsi inn í þetta sem hluti af þessu, sem líka grunnstóðum bara þessa vestræna frjálslynda samfélag sem við búum við. Já. Og sem í ákveðni hættu og þú nefndir að áðan að það væri klaufalegt hvernig Íslendingar hefðu mist umræðunum innflytjendamál og niður í sama far og hefðu verið í á Norðurlöndunum. Og hvað þetta nú heitt mál hefur verið rætt það. Sumir myndu segja að ástæðan fyrir því að þetta komið þennan far var að það mátti ekki tala, þú kannastu þá umræðu, að það mátti ekki taka umræðina, maður mátti ekki segja neitt, það var verið að þagga allt niður og þegar það gert að þá náttúrulega gýs þetta upp með svona óeðlurum hætti að því að við fengum ekki að ræða að taka umræðina, þú kannastu þessu það? Já, sko... Hvernig lítur þú af hverju var klaufaskapurinn fólkin? Hann, sko, við erum alltaf það fara inn á þetta á svo marga vegu. Mér langar bara að byrja að segja það. Fyrir mig lítur þetta þannig út að viðskiptamódeli fyrir Ísland byggir á því að flytja enga til lands yfir 10.000 erlenda aðila til að vinna á íslensku vinnumarkaði árlega. 10-11.000 á ári. Og við þurfum að gera það ef við ætlum að halda upp í hagvexti, ef við ætlum að sinna öldruðum, sinna fólki á sjúkrastofnunum, í leikskólum og svo framvegis. En viðskiptamódeli byggir upp á þessu. Það sem hefur hins vegar ekki fylgt þessu viðskiptamódeli að byggja upp innviðina. Það að byggja upp skólakerfið, heilbrigðiskerfið, vegakerfið og svo framvegis til þess að geta sinnt þessum mikla fjölda sem að koma til landsins. Þannig að það fer ekki saman hljóð og mynd hvað þetta varðar. Þannig að ef við ætlum að halda þessu viðskiptamódeli gangandi, sem ég ekkert endilega gagnrýna, þá verðum við bara byggja undir það, við verðum að byggja stoðirnar, annars fara þær að fúna og það verður ólga í samfélaginu í tengslu við þetta. Síðan bætist við þetta náttúrulega bara vaxandi straumur flóttamanna og mér finnst klaufaskapur að Alþingi hafa ekki komið sér saman lendingu í því máli, þannig að það væri svona víðtækari sátt hvernig við tækjum á þeim málum, til þess að bara forgasaða algjörlega þeim sem eru í lífshættu í sínu heimalandi. Ég vil einfaldlega segja það, við hljótum að forgasaða alltaf þeim sem eru í lífshættu í sínu heimalandi, okkur ber bara skylda til þess. Það eru margir í efnaðarslegum erfiðleikum alla heim, þeim öllum getum við ekki bjargað. En við okkur byrjum skylda til þess að bjarga þeim sem eru í lífshættu. Þannig að það hefur verið kallað eftir því á Alþingi að mynda heildstæða stefnu og reyna að ná svona nokkru breiðri sjálfstöðu og þingi með þetta og mér finnst ekki að vera reyndi fulls með það. Það hefur ekki verið gengið alla leið til þess að reyna að ná eins breiðri sátt og mögulegt er. En andmælendur myndu segja þá að í sumum málum bara ágreiningur. Og ef það á alltaf að reyna að ná breiðri sátt, að þá situr þú uppi með bara svona lægsta samnefnara í niðurstöðunni eða þú gerir ekki neitt. Það nú það sem núverandi ríkisstjórn hefur verið gagnrýnd fyrir. Það hún er svo breið að hún getur eiginlega ekkert gert. Og þeir sem að vilja ná breytingum fram í innflytjendamálum, og þeir segja að það bara tími einhverja sáttar, hann er liðinn. Nú verðum við að ná fram í kosningum eða í þinginu fram einhverjum skýrum vilja til einhverja breytinga. Ert þú þá að segja það að sum mál eru þannig, réttindi kvenna, réttindi samkynhneigðra, réttindi útlendinga, séu það þannig að þau hendi ekki í slík átakastjórnmál, heldur það ber þinginu að komast að einhverju samkomulagi í þessum málum í þokkalum frið vegna þess að ófriðurinn í þessum málum, hann er eiginlega svo skaðlegur. Hann er gríðarlega skaðlegur og ég tek bara sem dæmi réttindabaráttu samkynhneigðra sem ég tók mjög virkan þátt í á sínu tíma sem við unnum oft alltaf í samráði við þingið og sjaldan eða nokkuð voru eiginlega aldrei mótmæli, það var sjaldan stjórnvöld mjög gagnrýnt harkalega, það var verið gagnrýnt við kirkjuna og okkur trúarhópa. Við reyndum alltaf að vinna þetta í sátt við stjórnvöld. Ég verið alveg viðurkenna það, maður gerði það oft með óbragð í munnunum að fara í málamiðlanir þegar átti ekki að tryggja okkur full réttindi, heldur takmörkur réttindi og eitt skref í einu, en leiðin var
smáskrifanálgunin til að tryggja full réttindi smásaman til þess að samfélagi færi ekki ennþá frekar á hvolf í hatursáræðu gagnvart samkynhneigðum. Þannig við tókum því í smáskrafa líkan eða stefnumótun sem ég held að verið mjög farsælt. Þannig það voru eiginlega bara allir í samfélaginu bara með okkur þegar síðan fullir réttindi eru komin og þetta tekur tíma fyrir fólk að breyta. Sko, það frekar þetta sem ég að vísa til einn daginn opnaður fyrir alla á einhverju landi í Suður Ameríku, næsta dag lokaru. Þetta einhvern veginn þetta hefur ekki farið vel og það lítur bara ábyrgð líka stjórnvalda hvort síðan varðandi réttindi hinsegin fólks eða réttindi kvenna eða flóttamanna eða útlendinga að reyna að takmarka hatursorðræðu, reyna að takmarka átök í samfélagin sem bara sem meiða og særa. Það hlýtur að vera markmið stjórnvalda. Við talum ekki forsetaembættisins. Að reyna að draga úr þannig átökum í samfélaginu að fólk gangi ekki frá þeim bardaga sárt. Og svo þurfa að vera hlutverk forsetans að ganga inn í þessa umræðu þótt hún sé hörð og þungorð láti falla og svona svolítið eldfim. Að þú til að vera hlutverk forsetans að ganga inn í þá umræðu. Já, klárlega og kalla til dæmis hann má ekki gera það á flokkspólitísku forsendum. En hann getur alveg verið pólitískur að því leitinu til að krefjast þess að stjórnvöld hugi reyni ávallt að standa þétt við baki á þeim sem höllum fæti standa í íslensku samfélagi. Krefjast þess að stjórnvöld virði mannréttindi allra í samfélaginu. Þannig að forseti geti tala tæputugulaust þessi atriði sem eru hápólitísk án þess að verði flokkspólitískur. Hann á ekki að vera flokkspólitískur, en hann á að vera pólitískur að þessu leiti og við höfum einmitt forgangsama mannréttindamálum að forsetaembætti að standa þétt við baki á þeim sem höllum fæti standa í samfélaginu og að tala fyrir velferð barna og ungmenna sem mörguleiti alla rannsóknir bara sína mörgum líður ekki vel og það vanlíðan og mikil vímuefnanotkun í sum hópum og annað sem við þurfum að taka betur utanum heldur við erum að gera og ef að forseti má ekki tala fyrir þessu málum hvað höfum við ekkert að gera með þetta embætti? Herðu, ég talaði í vetur þá sem að vildu verða biskup og þá var það hlutverk kirkjunnar og var meðal annars rætt framgöngu kirkjunnar í réttindabaráttu samkynhneigðra og svona uppgjör sem hefur átt sér stað innan kirkjunnar gagnvart því. En þá fannst mér vera svona að með hverjum kirkjan ætti að standa og það var hinum sem stæðu veikt og við vorum á svolítið, teiknast upp svolítið svona stóru mannréttindabaráttur sem að vera kvennabaráttan, barátta samkynhneigðra. Og að núna væru við kannski komin með baráttu innflytjenda í samfélaginu sem náttúrulega með miklu veikari stöð út að tala 10.000 manns komi hverju ári og við vitum það alveg að það fólk hefur veikari stöðu í samfélaginu heldur en innfæddir og við sjáum það, þú nefnir börn og unglinga, við vitum að börn þessa fólks með veikari stöðu í skólunum, það með veikari stöðu gagnvart vinnuveitendunum, það með veikari stöðu á húsnæðismarkaði, það hefur út af tungumálinu, það óvirkara í samfélaginu, við sjáum að kosningaþáttaka miklu lægri hjá þeim sem hafa kosningarétt og þar að funda göttunum. Er það ekki svolítið þannig að þetta mál, að því það gís svona upp eins og þú vitna til að við erum búin að missa það í eitthvað svona stað, að þetta er kannski svona eiginlega mest aðkallandi mannréttindamáli sem að þarf að ná einhverju sátt allavega það hvernig við ræðum málin. Jú, þess vegna lagði upp á það í ræðu minni í Bæjarbíói þegar við tilkynntum framboðið að ég held ég hafi byrjað einmitt að tala þennan sem við höfum talað samfélagsáttmálan og aftur að við höfum að horfa á það sem saminur okkur og kannski meiri sé að sleppa því að segja frekar það sem sundra, bara við höfum bara að horfa einfallega á það sem saminur okkur og það á næstu árum eins og rétt að segja og áratugum verður þetta áskorun fyrir íslensk samfélag
þetta fjölmenningarsamfélag sem við búum við og það verður bara að horfast í augu við það þó við getum verið fylgjandi fjölmenningarsamfélaginu sem bara er bara til góðs fyrir Íslands samfélag en það þarf að tryggja það að þetta fólk sem er að koma erlendis frá að það sé hluta íslensku samfélagi, það finnist í tilheyri íslensku samfélagi og það geti og börn þess geti tekið virka þátt í íslensku samfélagi og ég sé til dæmis eitt að það sé hlutverka með forsetans að kalla eftir því og ekki bara að kalla eftir því. Ég myndi vilja sjá að við nýtum embættið til þess að kalla saman hópa sem er að sinna tilteknum málum sem er brýnt að sinna. Segjum svo bara, tökum bara sem dæmi börn og ungmenni innflytjenda sem við vitum að standa mörguleiti höllum fæti í samfélagins eins og nefna. Af hverju getur forsetaembætti ekki, og mér finnst að forsetaembætti að gera það, þá að nýta Bessastaðastofu til að kalla hópa saman sem er að sinna þessu málum. Það er margir að sinna þessu, það er margir að sinna þessu vel. Köllum þau saman í Bessastaðastofu, látum við minnst bara ræða saman hvað getum við gert í samhentu átaki til þess að bæta stöðu barna og ungmenna sem eru erlendu bergi brotnu. Hvað getum við gert? Þannig að forsetaembætti nýti krafta sína, aftur ekki flokkspólitískt, heldur í þessu málum og aftur vil ég segja, ef forseti má ekki gera þetta, hvað höfum við að gera við þetta embætti? Sko, og við félagsum sagt það og okkur myndi langa að nýta embættið til þess arna. Að gera eitthvað gagn. Að gera gagn og nýta þetta, sko við vitum það er óumdeilt. Forsetinn, sko hann hefur dagskrávaldi, íslensku umræðu. Það eitt að Vigdís talaði fyrir skógrækt og náttúruvernd. Það að Vigdís talaði fyrir bara velsæld barna. Vigdís var stöðugt að tala um börn og mikið vægið sem við hugsaum vel um börnin. Sko það skiptir máli. Það skiptir máli hvernig forsetinn talar. Hvort sem það er innlandsmálum, utanlandsmálum og ég tala ekki um að hann tekur næsta skref að hóa fólki saman til að sjá hvort það sé ekki grundvöllur til samstarfs og vinna saman að heilstæðri stefnu. Ég hefði getað bætt barna réttundum við upptalninguna hvern réttindi samkynniðir og fleira, svo náttúrulega réttindi fatlar og fleira, en það var náttúrulega gríðarlegur munur á því hvernig hortur á börn að þú nefni Vigdísi. Ég var náttúrulega barn áður en að Vigdís kom og hvernig það er í dag. Þetta hefur náttúrulega verið gríðarleg breyting í samfélaginu hvernig við horfum á börn. Mín kynslóð var nú bara send út á götu að leika sér sko. Já, sko, ég er nú 12 ára þegar Vigdís kjörin og mann mjög vel eftir því og það var svo pólitískt heimili mitt að það var fylgst með öllu, maður hlustaði á allar ræður forseta og Vigdísar og hjó eftir, hún rætt einmitt við börn. En mér sko, ég byrjaði að vinna í vegagerðinni 11 ára, malbikaði milli Þjórsár og Hellu sko og fekk borgað í innegni kaupfélaginu og svo var ég farið að vinna í skipnasmiðju 12 ára sko 10 tíma á dag. Þetta var raunveruleikinn og manni fannst þetta bara eðlilegt. Nú, að því við höfum talað hérna svolítið vannlíðan barna hérna við rauðaborðu og ég fengið alls konar fólk sem að vinnur í við og vinnur við það og nú er fólk byrjað að segja að ungu kynslur vanti kannski aðeins meiri seiglu. Ég segi ekki að fara að vinna 11 ára eins og þú, það mættu sækja eitthvað í þann tíma líka. Sko, ef maður hugsa með tilbaka að sko ábyrðin sem maður fekk og bara jafnaldrar manns, hún skipti mjög miklu máli að þú berð sko ábyrð ekki bara sjálfur heldur líka á okkur öðru. Þú hefur verkefni til þess að sinna, sem er mikilvægt. Það sem ég var í sveitinni var lítið aðgangur íþróttastarfi eða félagsstarfi annað. En ég fekk rauninni mín og útrás með því að vera með skepnunum með afa. Skilur að sinna bústörfunum og bera ábyrð á því. Og svo þegar ég er 13 ára þegar hann veikist, þá tók ég við öllum kindunum sem voru yfir 100. Og ég var og keypti það ári síðar og ég var sauðfjárbándi til 16 ára. Og ég hugsaði þessum eftir eiginlega svo absúrd, en ég sá einn sauðburðin. En ég skilur en það sem maður lærði á þessu er sko ábyrgð og þurfa að standa sig og þá maður var ekki að standa sig fyrir eitthvað, maður bara að gera það fyrir sjálfan sig. Skilur af því að maður hefði rauninni yndi af þessu. En ég man alltaf eftir því sko af því að við félagsum nú stundum tengdi við Eurovision og það var maður á Hellu með vinunum að horfa á Eurovision í mæja mitt, í miðjum sauðburði og þá í hléunu þá hljópi ég alltaf í fjárhúsinu að hvað verið marga búin að bera. Finnst þér að Íslandi að taka þátt í Eurovision?
mér finnst, ég hef efasemdir almennt leiðir til að sniðganga viðburði nema við gerum það með einhverjum fjöldaríkja þannig að virkilega skili árangri. Ég sakna þess til dæmis þegar kemur að átökunum við Mið-Austurlönd að við skulum ekki standa með Norðurlöndin og að Norðurlöndin skul ekki standa saman þegar kemur að átökunum þar. Rétt eins og það gert í Úkraínu. Og eitt og sér að við sniðgöngu Eurovision mun engu skila. Og ég veit þetta ekki sérstaklega vinsælskoðun, en ef við hugsum þetta bara síðustu 20-30 ár, það er stöðug áköll hér á land og erlendis að sniðganga Eurovision, sniðganga Ólympíuleikana, sniðganga heimsmeistaramót í knattspyrnu og annað. Ef við værum búin alltaf að verða við þessum köllum, hvenær sem við byrtast, þá væri ekkert Eurovision, það væri engin Ólympíuleikar, það væri ekkert heimsmeistaramót karla og kvenna í knattspyrnu. Og hvar eru við þá með heiminn? Stundum það maður að gera hluti með óbræði munnunum, skiljiði, til þess að reyna að halda samtalinu áfram. Því að sko ef ég sé ef við förum að sniðganga alla þessa íþróttaviðburði, listaviðburði, það eru eiginlega bara byssukjaftarnir einu eftir. Skiljið, þannig að þú skilur... Það er bara, það er minni tala núna gildi menningatengsla, það var talað gildi menningatengsla til ríkja þar sem þú varst ósáttur við stjórnarfarið. Já, það var bara vegna þess að fólk átti að geta haft samskipti í íþróttum, í menningu, í listum og það myndi bæta heiminn í sjálfum sér. Í því fælist ekkert viðurkenning á stjórnarfæri viðkomandi landi. Ég held til dæmis að þau, umfangsmiklum, ég var nú aldrei aðdáandi Sovétríkjanna, en umfangsmiklu, menningarsamskipti sem voru hins milli vestursins og Sovétríkjanna, þau skiptu máli varðandi sem er rauninni ógnarstjórnarinnar í Sovétríkjunum. Það skipti máli. Menn sáu nú kannski hvor aðrir, menn væru nú ekki eins agalegir eins og væri sagt að væru, skilur þið. Þannig sem menningarsamskipti og íþróttasamskiptin, þau skipta máli. Samskipti milli ungs fólks, að fara í heimsóknir fram og tilbaka þó það sé í lönd sem okkur líkar ekki við stjórnarfarið. Að ungt fólk geti tala saman og kynst og sé að það er allstaðar einn, ungt fólk er allstaðar einn sem allan heim. Skilur þið. Má ég pröfa þetta á þér að því að forsetinn, hann er svolítið í svona samskiptum. Hann fyrir opinberar heimsóknir hingað og þangað. Hann fyrir til opinberar heimsóknir til ríkja það sem hafa verið gagnrýnt fyrir mannréttindabrot sem að þú telur því þú ert að leggja fram að verja. Já. Hvað gerir Baldur forseti í ferð sinni til Kína, til Ísrael? Ef hann færi þá heims og talaði eins og hann talar á Íslandi og forgangsraði mannréttindum allara og talaði það opinberlega og við stjórnvöld. En Bandaríkjanna, Guantanamo-vegi, ætti forsetinn að nefna það? Það nú, ég minnst ekki að tala fyrir mannréttindum, það bara ekki síður Við erum að taka nokkuð dæmi hörnun mannréttinda í Bandaríkjunum. Ekki síður að tala við bandarísk stjórnvöld mannréttindi, frekar nönnu stjórnvöld, ekki held ég að sé síður þörf á því að minna á það, alveg klárlega. Herðu hörnandi mannréttindi og lýðræði í heiminum, en svo er það stríðið og þú ert tjáðið töluvert varnarmál í fjölmiðlum og verið svona, ég veit ekki, sakaður að vera svona herskar. Þú talaður nauðsynlegt þess að búa til einhvers konar lið þar sem við getum varið okkur. Ég veit ekki hvort að það var túlkað að þú verður að leggja til vísi af einhverjum her eða varnarsveit Íslendinga. Nei, fyrst út af ég verið sakað að vera herskár, alveg rétt. Og veistu hvernig það kemur til? Frá því fyrsta allsherjar innrás Rússland í Úkraínu á sér stað þarna í lok febrúar 2022. Frá því 1. desember, rúmlega 2,5 mánuðum áður, fór ég að vara við því opinberlega íslensku umræðu að það væri yfirvofandi allsherjar innrás Rússlands í Úkraínu. Ég var sakaður að vera með stríðsáróður, vilja stríð og vera stríðsæsingamaður. Eina sem ég var að gera er að ég var að reyna að vekja athygli á umræðunni sem var í alþjóðlegum miðlum. Ég hafði enga aðganga einhverju öðru heldur en alþjóðlegum miðlum hvað væri yfirvofandi við landamæri Úkraínu. Þaðan kemur nú stríðsæsingamaðurinn.
mér finnst ekki boðlegt að Íslands stjórnvöld á þessum tíma og þar meðan bara þá þessi sagt forsætisráðherra gerðu engar ráðstafanir til þess að gagnrýna vopnatilburði Rússlands við landamærin. Sko, Íslands stjórnvöld fóru ekki að gagnrýna hvað var að gerast í landamærin fyrir nokkur sólarhringum áður en sko sprengjurnar fóru að rigna yfir Kænugarð. Því það er nefnilega þegar kemur að friðamálum þá er grundvallamati, atriða mínu mati, það er fælingamátturinn. Að koma í veg fyrir að stríð verði. Því ef þú ert komin í stríð þá vitum við hvað er erfitt að vinda ofan af því og koma á friði. Þannig við erum undirbúið þannig að það verði ekki innrás. Þetta á sérstaklega við lítil ríki. Öll lítil ríki er sko viðkvæmari fyrir öllum áföllum heldur en stórríki. Einfallega vegna sko það er bara einn alþjóðaflugvöllur. Skilur yfir litlum ríkjum. Það eru bara fáar atvinnugreinar og þær skaðast, fáar samgönguæðar og þær skaðast og þá er bara svo margt í mólum. Þannig að þarna kemur nú stríðsæsingamaðurinn upp þegar ég er einfallega að vara við yfirvofandi ástandi til þess að reyna að koma, til þess að meðal annars Íslands stjórnvöld tækju þátt í því að reyna að hindra að Rússland myndi fara inn. Með fælingamætti. Með fælingamætti og bara einfallega að segja þeim með miklu skýrari hætti ef þau færu inn í Úkraínu, það myndu verða fyrir mjög alvarlegum efnahagsþvingunum sem voru bara svona smá saman að koma á þessum tíma, skiluðu. Ef rússnesku stjórnvöldum hefði verið sagt þarna haustdögum fyrir innrásina að við munum algjörlega loka á okkur. Það verður lokað á bankakerfi ykkar, það verður lokað á okkur alveg. Þau hefðu kannski frekar hugsað sig um. En þetta var alltaf að koma í litlu skömmtum og allt og sent. Hitt er, sko, þegar ég verið síðan spurður að því, hvernig eigum við að tryggja okkar varnir? Öryggi. Ég meina, við vitum það í tengslu við stríðið í Evrópu. Það er miklu meir netárásir og árásir á bara fjölmiðla og netárásir á fyrirtæki. Við vitum það að það er meiri umsvif rússneska flotans í landhelginni yfir jafnvel sæköflunum okkar og þá er það hlutverk fræðimanna eins og hjá mér að benda á og spyrja gagnrýni spurninga og beina þeim spurningu til þingsins. Ætlum við að halda áfram í svona stóru mæla útvista ákvarðanatöku í öryggis- og varnarmálum til bandalagsríkja okkar? Að hvaða marki ætlum við sjálf að taka þátt í stefnumóti hvað þetta varðar? Þurfum við ekki að hugleiða hvernig ætlum við að bregðast við eða verður hryðjuverk árás á Keflavíkurflugvöll? Og þá bara í spurningunni þurfum við að öfla sveit ríkislögreglustjóra. Þurfum við sérstaka viðbragðssveit á Miðnesheiði sem kannski kemur erlendis frá eða okkar eigin í tengslu við ríkislögreglustjóra. Fræðimaður verður að geta spurt þessara spurningu opið, varpaði til þingsins. En það er kannski ekki, og það er hlutverk þingsins að svara þessu, ekki forseta. Og ég hef aldrei talað fyrir stofnum íslensk hers, ég er á móti stofnum íslensk hers, því ég hef verið skrökvað upp á mig, vegna þess að við erum friðsæl þjóð, okkar sjálfsmynd byggir á því að við séum friðlaus þjóð og friðsöm, við höfum að halda því áfram, við höfum enga þekkingu getuðugurinn til að stofna hér. Ef við ætlum að taka þátt áfram með okkar bandalagsríkjum, þá hefur við að nota okkar sérfræðiþekkingu, til dæmis í netöryggismálum og ég myndi þeim vilja og kalla eftir því að við myndum styrkja landhelgisgæsluna. Því það er öryggismál bara sjómanna, bara alla sjófarenda sem og líka bara öryggismál varðan sækaplana og fleira sem við þurfum að styrkja. Það er síðast í röðinni að stofna hér og ætti alls ekki að gera mínu mati. Við erum í NATO. Og þar er krafan að núna að 2% af landsframleiðslu fari til hernaðar og varnarmála og öllu líkindum verður það bara hækkað, sko, það er frekar líklegt að vera hækkað og það eru lönd að uppfylla þetta hvert að fætur öðrum, heitstrengingar það. Mörg lönd farið langt fram úr þessu, sérstaklega þeir sem eru austast í Evrópu. Dani voru nýjulega samþykkja að uppfylla þetta og rúmlega það með þessu. En þessi krafa hlýtur að koma til okkar og þetta er ekkit smáraðis upphæðir, þetta eru kannski 85 miljardar á ári sem að þetta fara til varnarmála. Stundu finnst manni það svona undanfæri misseri eins og að stjórnvöld séu eiginlega búin að sætta sig við að við munum enda þarna einhvers staðar og mér finnst svona að vera
þau eru auðveldara með að samþykja ýmislegt sem eitthvað mætti skilgreina sem svona útgjöld, bæði stuðningin við Úkraínu, nú var verið að senda vopnar í fyrsta skipti, það sem Íslendingar kaupa vopn, þetta er að senda á vígvöllin og svo eru komið í umræðina kannski eigum við að hafa launað varalið sem myndum skilgreina björgunarsveitirnar okkar sem eitthvað slíkt. Þannig með það er svona eitthvað að því að sumt að þessu er ekki í almenn umræðu hver þróunin er. Þá einhver leiti hefur maður svona tilfinningunni að það sé svona einhver hugmyndum að öllu líkjendum munu þessar kröfur aukast á Íslendinga og eins gott að við uppfyllu þær. Ég held sér alveg rétt Matthías, þar hafa verið aukast, við höfum verið að auka útgjöld til öryggis- og varnarmála, þar munu verða meiri í framtíðinni ef að þessi málefni leysast ekki í Úkraínu sem miður virðist ekki vera að gerast á næstunni. Aftur þar, auðvitað er þetta í höndum þingsins að gera þetta. En ég myndi samt vilja leyfa mér að segja að ég hef kallað svo mikið eftir í umræðinni að við sjálf metum hvernig viljum við tryggja öryggi Íslendinga og landsmanna. Við látum sjálf fara mat á því og byggjum bara ekki á mati Bandaríkjamanna. Það getur vel það er, mér veist, til dæmis Bandaríkin hafa forgangsraða kafbáta eftirliti í hafinu kringu landið. Að mínum að aðalega vegna þess að þeir vilja tryggja það að rússneski kafbátar með kjarnorkuvopn leggja ekki fyrir utan Manhattan og ógnir stórborgum í Bandaríkjunum. Eru þetta endilega forgangsröðun sem við viljum hafa? Ég er ekki viss, kannski viljum við bara forgangsraða netöryggismálum, kannski viljum við forgangsraða því að hafa eftirlit með sækorplónum eða öðru leiti í landgæsluninni. Þannig að við sjálf tökum frumkvæðið og metu og mér finnst það að skort á þessu og ástæða aftur maður fórsetin verið flokkspólitískur sem það má alls ekki vera, að hann getur kallað eftir því að stefnumótun okkar og stjórnvalda sem maður verið á tilbúin að koma að borðinu til þess að ræða sem lítur til dæmis að því að hver leiti getum við komið á móts við það að stórbæta landhelgisgæsluna sem er fjársvelt, skiljiði, sem er bara öryggismál. Það er bara stórt öryggismál fyrir alla landsmenn að við stöndum vel að landhelgisgæslunni. Og bara ef ég nefni bara dæmið það sem við getum byrjað. Já, þá stillir þessu svolítið upp eins og að ákvörðunum að eyða peningunum sig þegar komin. Það er náttúrulega stór ákvörðunum að eyða 2% landsframleiðslu í varnarmál sem að við vitum náttúrulega verða bara fyrst og fremst dregin út úr velferðarkerfinu. Og þetta, þessi aukni herútgjöld í Evrópu mun hafa gríðarlega áhrif á evrópskt samfélag. Þetta er bara alveg skelfilegt. Ég er bara alveg sammála, þetta er alveg skelfilegt. En við erum nú ekki alveg komið þangað. Við höfum nú eiginlega verið undan þegin þessari 2% reglunni af því við erum ekki með her og við erum ekki að fara að stofna her. Þannig að ég held að það mun nú lengi áfram vera við líði. Það er nú ekki komið að því og það er dálítið langt í það að við verðum krafin þessi 2% og það komist upp með vegna þess að við erum ekki með her. Við höfum ekki vald á því eins og þú ert að segja að einn daginn þá munu einhverjir raskja sig við borðið, kannski sem eru með ekki eins rík per capita eins og við og horfa á Ísland og okkur er þessi ekki að borga eins og við. En þá vil ég vera búin að vinna heimavinnun okkar. Þannig að, og það er bara sem við þurfum að gera í breytti heimsmynd sem er að styrkja enn frekar netöryggismálin, upplýsingamálin, styrkja bara eftirlit í hafinu í kringum landið. Þannig við höfum sjálf frumkvæði að því að gera þetta sem ég held að við þurfum að gera. Burt séð frá kröfu NATO eða bandalagsríki okkar. Að þá getum við að benda það að við erum að vinna heimavinnun okkar. Ég hef kallað þetta svona bara svona heimavarnir, þetta er bara hluti af okkar bara heimavörnum, almanna og heimavörnum og bara við líta á þetta sem slíkt og núna í þeim sem nú verið í þjóðaröryggistefnu þá er alveg tvinna saman almannavörnum og bara almannaöryggi og þetta er eitt og þið sama almannavarnir og almannaöryggi og nota þá ef við ætlum að fara í aukið fjárlög hvað þetta var það sem aftur er í höndu þingsins en við nýtum þá þannig til ég myndi sjá það fyrir mér í almannavarnir og almannaöryggi. Er það ekki rétt skilið hjá mér að þú telur að öryggi Íslendinga sem smáríkis sé best varið undir skjóli
stórríkja? Já, ekki nefnilega stórríkja, bara bandalagsríkja okkar. Bandalagsríkja okkar í Norður-Ameríku og Evrópu og Norðurlöndunum. Ég myndi nú sko fyrst og fremst til dæmis dagstaglega líta til Norðurlandana. Við erum í mjög miklu og nánu samstarfi við þau í öllum alþjóðastofnunum, þau kemur að alþjóðamálum. Þau eru ríki sem við tölum fyrst við ef við okkur vantar stuðning í alþjóðakerfinu eða ef við viljum ná okkur fram í alþjóðakerfinu, þá lítum við fyrst til Norðurlandana. Þannig að mér finnst aftur að forsetinn geti leyft sér að tala fyrir dýpkun og nánari samvinnu Norðurlandana. Vegna þess að það er heildar samstað það í íslensku samfélagi að gera það. Forseti til dæmis og aldrei hafa frumkvæða af svona umdeildum máli eins og aðild Íslands að Evrópusambandinu. Það er alltaf umdeilt til þess að forseti taki það. Eða beint varðandi sko úrgangu NATO eða eitthvað þannig. Heldur hann hlýtur ekki að tala fyrir samvinnu á grundvelli stefnu stjórnaraldar, einhverjum í Norðurlöndum og auðvitað er alltaf forsetin að fylgja sko utanríkisstefnu stjórnar hvers tíma. Hann á ekki að vera með sjálfstæða utanríkisstefnu. Mér hefur fundist... Þið myndi langa það? Nei, alls ekki. Það var nú sagt Óla Ragnar á þessu tíma. Ég aðræði við að hann væri með sína eigin utanríkisstefnu. Nei, ég myndi ekki vilja vera með eigin utanríkisstefnu, bara alls ekki. Ég vil orða það þannig að forsetin er að leggjast á áratna með stjórnvöldum til þess að tryggja hagsmuni Íslands og að hafa áhrif í alþjóðasamfélaginu. Og því það er í megin atriðum í utanríkismálum, þá er þverrpólitísk samstaða það á Íslandi. Það er til dæmis þverrpólitísk samstaða á Íslandi að vinna mannréttindamálum og réttindu kvenna á alþjóðavettvangi. Það er það og vinna að friðarmálum. Og fyrir utan þetta á forsetaembætti alltaf að tala fyrir friði, friðsamlegri lausn deilamála og málamiðlun. Þess vegna er ég aðeins sko með varnagla við sniðgöngustefnuna út af þessu að við reynum að halda samtalenu áfram þó við stundum þurfum að gera það með óbræði munni því að ég sé ekki alveg hver lausnin er sko ef að samtalenu líkur hvernig við höldum þá áfram. Það var bara að hafa hershöfðingjarnir unnið og það eru bara hershöfðingjarnir sem hafa tillögur rétt og við fylgjum þeirra línu. Það er svolítið ástand í heiminum að það eru hershöfðingjarnir sem að eiga sviðið. Það eru diplómatarnir ekki að störfum, ekki í tengslu við Úkraínu, ekki í tengslu við menn er að tala tveggjaríkja lausn og svona en það er eiginlega innantómt vegna þess að það er eiginlega ekkert í gangi nein umræða til varanlegar lausnar á friði í Palestínu. Þetta er bara það eru nú í vísum náttúrulega bak við tjöldin eru menn að reyna að miðla málum búa til eitthvað vopnahlé í 6 vikur menn er að gera það varanlega, það er bara við þurfum að byrja að slíðra sverðin það er nú alveg grundvallar atriði og ég hef til og með sagt í Úkraínu að sko leiðin þar er að standa sko þétt með úkraínsku stjórnvöldum því ég óttast framgang rússneska hersins ef þessu ólíklega vildi nú til að næði í Úkraínu, ég óttast að muni halda áfram. Ekki inn í NATO-ríki, en í ríki sem eru ekki í NATO eins og Georgíu og önnur ríki. En á sama tíma... En er raun eftir að Úkraínumenn vinni fullnaða sigur á vígvellinum í Úkraínu og reki rússa út úr landi? Nei. Þannig þessi valkostur er ekki í boði? Jú, þess vegna ætla ég að klára að segja, ég var ekki alveg búinn, þess vegna vildi ég segja að á meðan við stöndum þétt við baki Úkrænumönnum þá vildi ég skilyrðislaust sjá að friðarviðræður færu fram og að menn ræddu saman bak við luktardyr, það þarf ekki alltaf að gerast með aðganga fjölmiðlum, menn ræddu bak við luktardyr að reyna að slíðra sverðin og svona samningaviðræður, hvort sem það varðar fyrir Mið-Austurlöndum eða Úkraínu, það verður aldrei þannig að allir standi sátti frá borði. Það mun allir standa á lokum vonandi þegar næst friður með óbragði munnunum af því. En það sem skiptir mestu máli er að við látum af vopnaskakinu. Það er grundvallar að fólk hægt að láta lífið. Þannig að það verður við og það er alveg samanlega, það er alveg synd að við skulum ekki sjá kröfturi eða bara eins og friðarviðræður í gangi í Úkraínu samhliða því og að við stöndum að baki með Úkraínu. Finnst þér að Ísland hafi hlutverk í þessu að vera málsvari friðar í heiminum frekar heldur í stríðs að því að við erum vopnlaus þjóð
Má ég segja, ekki góðu siður að skjótina aukaspurningu, það eru með þessa vopnaflutninga, þessa vopnakaup Íslendinga sem eru stefnubreyting að voru sendar stórskota kúlur fyrir tæpar 300 milljónir í gegnum Tékkland til Úkraínu. Finnst þér, að því að þú kannast við þessa sögu ævarandi hlutleysi var nú fyrsta utanríkisstefna Íslands og svo það mjög ríkt meðal Íslendinga við séum friðsöm þjóð og eigum ekki að fara með hernað gagnvart öðrum. Það var gríðarlegt áfall fyrir íslenska þjóðarsál þegar Ísland var sett á lista yfir vilju þjóðir 2003. Maður var bara varfið að fólk tók þetta svona persónulega. Finnst þér að Ísland hafi svona eitthvað slíkt hlutverk? Það er nú meðframböðu þínur, Halla talar svona, Ástór talar svona að Ísland hafi eitthvað svona hlutverk sem talsmaður friðar í heiminum. Eins og ég nefndi áðan, þá ættu við alla tíð og alltaf og bara Ísland og þá bara forseta embætti sérstaklega að vera málsvari friðar, friðsamlegra lausn deilumála, líka talsmaður samtalsins, þó að munu þykir það óþægilegt að vera talsmaður þess, en ég vil útvíka þetta og ég myndi vilja að kalla eftir því að vinna þetta til dæmis með Norðurlöndunum. Sko þegar kemur að svona stór málum, eins og friðarmálum, Miðausturlöndum með Úkraínu, þá getum við mjög takmörku eða engu áorka ein og sér. En ég er fulla trú af því ef að Norðurlöndin til dæmis 5 stæðu saman, ég tala ekki með fleiri kæmu inn í þann flokk, þá er hlustað. Þannig að ég sakna þess að það skul ekki verið að gera öflugri tilraunir til með Norðurlöndunum að ná samstöðu þessi stóru heimsmál, það sem við liggum mikið við og er stríð, til þess að við getum stíð í heild fastara til jarðar. Og þá er ég aftur það er bara svo gerir svo lítið af Ísland eitt og sér boykotta Eurovision. Ef við gerðum það í samtöfum með öllum Norðurlöndunum, þá er það bara stór frétt. Mér þá er Eurovision í uppnámi, skiljiði, og þá þurftum við að skoða alveglega Eurovision á Ísrael verið með ekki, skiluru. Þannig að... Það munur á því að hafa áhrif á gangmála eða að við séum að gera þetta bara til þess að fríða okkar samvisku. Ég er ekki, hef engan áhuga okkur flugveldasýningum bara fyrir innanlandsmarkað, Þetta verður að skila árangur erlendis. En Norðurlöndin, til dæmis eins og í Gaza, þau kusu í allar áttir þarna í Sameinuðu þjóðunum, það var eiginlega mjög sorglegt að horfa. Já, sammála. Það er bara þannig, það er mjög sorglegt. Herðu, Baldur, við erum eiginlega búin að tala eiginlega ógn og hörmungar. Þannig ég ætla að sleppa þér við það núna. Og þá horfum á hina hliðina, að við erum að tala svona hlutverk Íslands. Og þú hefur náttúrulega búin að vera að skoða stöðu smáríkja og svo ertu náttúrulega alveg upp í íslenskri sveit. Hvaða það eru ágallar sem að fylgja fámenninu. Einhver leyti komst inn á það varðandi það breytingar sem að verða núna út af innflutningi fólks hér, aðkomu fólki sem kemur hingað til þess að vinna og taka þátt í samfélaginu. Kannski það hluti af vandanum við fámennið. En ef þú ættir að draga fram, ég væri nú bara svo þýsku fjölmiðli að spyrja styrk íslensks samfélags. Helsti styrkur íslensks samfélags? Já, ég vil bara leyfa mér að fara í það er hvað við í rauninni er mikið náungakærleikur og hvernig við flestöll tegum utanum hvort annað þegar á bjátar og stöndum saman. Eins og til dæmis varðandi náttúruhamfarirnar á Reykjanesi og í Grindavík eða þegar voru náttúruhamfarirnir í Vestmannaeyjum eða snjóflóðum fyrir vestan eða austan. Það er þessi samtaka máttur og þessi samhygð sem skiptir svo gríðarlega miklu máli og aftur að við horfum á það bara sem saman okkur við eigum öll sameiginlegt sem manneskjur. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli því að og það er í aftur að því ég er að skoða svo mikið svona áföll í litlum ríkjum og hvernig lítil ríki glíma við áföll. Það skiptir bara svo miklu máli að við komum vel út úr áföllum. Við viljum ekki lenda í áföllum og við þurfum alltaf, ég segja stundum í kennslunni hjá mér upp í háskóla að grunnatriði hjá stjórnmálamönnum í litlu ríkjum
eru komið vekk fyrir að það verði áföll. Því áföll verður svo djúp ef þau skella á í litlu ríkjum, hvort sem efnaðslega eða pólitískt eða annars það, sko. Og svo náttúrulega ef að svo verða alltaf áföll, það koma áföll og þá þurfum við að vera búin að vinna heimavinnun okkar. Við þurfum að vera með, sko, sem ég kalla heimavarnir, ég er ekki að tala um varnarlið, tilbúin með heimavarnir, en líka vera með tengsl á í erlendis til þess að sé komið okkur til aðstóður ef við þurfum á því að halda. Þetta er mikill styrkur, það er líka mikill styrkur, sko, í að þú talar um, sko, lítið ríki í smæðinni, hvað við höfum, hvað við getum unni vel sama vegna nálagarinnar, við getum tekið síman og hringt í næsta mann og þetta er mikill kostur, sérstaklega þegar eitthvað ábjátar, en þetta er líka mjög vandmeð farið út frá rauninni bærinfællega spillingu og þetta eru kostur og gallar í þessu og við sjáum þetta varðandi einokun í íslensku samfélagi og hvernig rauninni við erum með, sko, bara litla afmarkaða valdastjett sem stendur saman. Getur líka verið hættur bara fyrir grunnkerfin að meðan að innfættir hringja í frenda sinn og koma sér áfram að þá sitja innflytjendur á biðstofinni og fá enga þjónustu. Já, það er með algjörlega hættur það sé svona óformlegt kerfi sem raunverulega virkar í samfélaginu eða formlega kerfi eins og kannski virkar ekki. Já, það er mjög mikið að það er formlega kerfi bara virki fyrir það því að nefnir í Grindavík að þá fannst mér athyglisvert þegar ég var að ræða við Grindvíkinga hérna í fyrstu mánuðina að þeir töluðu einmitt það, sko, hvað var stórkostlegt hvernig samfélagið tók á áfallið þeirra og var tilbúið að hjálpa. En þau voru líka full vonbrigða það hvernig, sko, formlega kerfi tók við sér og það var kannski varnargarðar og það voru einhver svona aðgerðir og almannavarnir en svo þegar Grindvíkingarnir keyrðu fram hjá, sko, Bláa lóninu að það var eiginlega ekkert sem að tók við þeim. Það var eiginlega smíðað eftir á einhver svona aðferð að við þyrftum að taka á móti fólkinu, sko. Hvernig ættum við að taka á móti þeim og þá var það fyrst og fremst gagnrýni og þú hefur heyrt það svo sem að það var mjög áberandi í íbúafundunum í Laugardalshöll svona óánægja Grindvíkinga með hvernig þið formlega samfélag okkar hafði tekið á málum á meðan að þeir eru, sko, þeir geta ekki talað það ógrátandi hvað þetta mættu miklum hlýleika frá samfélaginu óformlega samfélagi. Þarna vildi ég meira að leyfa mér að segja að forsetaembættið hafi hlutverki að gegna þegar lágljóst fyrir þó nokkrum misserum að það væri hafna náttúruhamfarir á Reykjanesinu sem myndi halda áfram. Við þekkjum það bara í jarðsögunni að það sé að vera kalla eftir því að það sé undirbúið ef það þurfi að rýma heilu þorpin eða heilu byggðarlögin verði án vatns eða rafmagns. Og forsetaembættið, sko, getur gert þetta, sko, bæði bak við luktar dyr á sínu reglulegum fundum til dæmis með forsætisráðherra eða líka bara í samfélagsumræðinni ef hitt dugar ekki. Forsetinn hlýtur að geta leyft sér að kalla eftir svona og þetta, sko, sem ég var alveg náttúrulega verið að gera þegar kemur að, sko, þessum öryggismálum okkar að við svörum því, sko, hvernig ætlum við að bregðast við en, sko, maður fær ekki svör, við ætlum að bregðast við þegar áfallir ríður yfir. Við vissum alveg að það gæti gerst í Grindavík 2 árum áður en það gerðist. Það þurfti yfirgefa bæinn, skiljiði. Við töldum okkur með vita mun tón okkur fyrirvara yfirvofandi innrás Rússa í Úkraínu. En það var bara eins og að berja höfuð í steinin að reyna að koma þeim skilaboðum til stjórnvalda. Kannski þetta sækjast eftir að vera forseti hjá villisri þjóð því að við erum fyrirgjuleysið en við erum góð í átaki. Já, en það er, sko, kannski ekki þjóðin. Þetta er orðið inngróin, sko, sjálfsmynd þjóðarinnar að við erum ekki með fyrirhyggju en þegar áfalli kemur þá erum við helviti góð í því að algjörlega, en þetta eru þetta sem var þetta, sko, stjórnsýslulega séð er þetta bara grunnstefi í því sem ég hef verið á stúdur að ræða að það er aftur nefni það að lítil ríki þurfa að koma í vekk fyrir að þau verði fyrir áfalli því áfalli verður svo djúpt. Ef eini alþjóðarflugvöllurinn er lokað þá er landið einangrað. Ef 1-2 sagkarlarnir fara þá eru ekki tengd við umheiminn. Þetta gerist ekki í stóru ríkjónum. Skilji, ef það verðum fyrir djúpi efnahagslega lægð eða áfalli þá verður það bara hagfræðin sýni það, þá er efnahagslægðina miklu dýpri en hins vegar það sem eru með til þeim svona samráðskerfi eins og hinu Norðurlöndunum
og í Austurríki og í Sviss, þá miklu svona jafnæri hagvöxtur í kerfinu, skilu, og ekki svo djúpu lægðir og svo miklu hæðir aftur, sko, og við þurfum að ná þessum balans. Og aftur vil ég kalla eftir því á þess að það sé flokkspólitískt. Þú vilt auka fyrirríkjuna á öllu sviðum til þess að tryggja öryggi og velsæld í samfélaginu og byggja á samfélagssáttmála mannréttindi, mannvirðingu og lýðræði. Já, það má draga það er góð samantekt. Herðu, nú ertu búin að vera í frambóði í hvað, 2 vikur eða eitthvað sviss? Já, svo list Hvernig leggst þetta í þig? Bara vel, þetta er mikið lífsreynsla. Ég er verið að fara að skrifa dagbók líka vegna þess að ég hef svo mikið alltaf verið að bara fylgjast með þessu utanfrá og verið að kommenta. Sko fyrst var þetta mig varðar. Mér fannst þetta svo stór ákvörðun, mér fannst svo erfið ákvörðun. Sko bara, eins og kannski komum inn aðeins áðan, sko. Þó mér sýnist, hún vefjist ekkit fyrir mörgum öðrum. en mér fannst þetta stór ákvörðun og ég líka vildi bara svo byggja þetta á málefnalegum grunni. Að við höfðum eitthvað að segja. Það er ekki víst að þú fáir að gera það. Það getur verið að kosningar að snúist hver persónuleikið þinn er. Amerikanarnir segja að þeir kjósa þann sem vilja helst fá sér bjór með á kvöldin sem að snúst svona hver eru likeable. Já, við ætlum nú að fara í mikla hringveru landi þannig að við förum að krárna líka. Við gerum það klárlega sko. Og sko, við ætlum bara að taka þetta með gleðina leiðarljósi og reyna að hafa gaman af þessu og ekki fókus á þessu örfáu sem eru með mikla neikvæðni. Það með ekki láta þá skemma rauninni fyrir okkur og þessari samfélagsumræðu og ég vona að við getum í þessari kosningabaráttu sko fjallað þetta alvöru að hvaða marki forseti geti veitt stjórnvöldum aðhald og hann sé ekki meðverkum í stjórnvöldum, hann geti nýtt dagskrárvaldið og hann hafi einhver málefni sem hann eða hún vilji vinna fyrir. Sé ekki bara í þessu vegna persónulegt metnaðar. Svo fékkst glimrandi start, það voru náttúrulega ekki allir komnir fram en það var gerð könnun og það varst þú með afgerandi mestafylgið. Já, það var mjög ánægjulegt og gaman að sjá og mér skilst að það séu fleiri kannanir í farvetninu sem að bara bera af sem virðast bara líta vel út. Þannig að það er bara gaman að sjá og ég vona þá málflutningur okkar og fólk að veit einhverju leiti eða margir sko hvað ég stend fyrir og hvað ég hef verið að tala í íslenski samfélagsumræðu. Bæði þegar kemur að ég held að ég sem prófessor við Háskóla Íslands hafi verið að gegna mínu hlutverki að spyrja stjórnvöld gagnrýna spurninga. Ég er búin að gera það í 25 ár. Að ég hef verið að líta gagnrýni með augun og ákvarðin ráðamanna. Það hefur ekki alltaf verið vinsælt. Og það leiðir líka til þess að ég sé ásakaður það vilja stofna her því ég segi, Alþingi þarf að svara þeirri spurningin hvernig við ætlum að verja landið. Hvernig það var forgangsraða vörnum. Er það netvarnir eða annað? En ég bara tek bara þeirri gagnrýni. Ég þoli hann alveg því að ég tala opinskátt. Mér finnst það mjög mikilvægt og maður reynir að rýna í stjórnmálinu sem maður telur best vera með því að ég ekki segja að maður hafa alltaf rétt fyrir sér en maður reynir að gera sitt besta og ég held að margir þá vitið fyrir hvað ég stend bæði þegar kemur að því að vinna hagsmunum Íslands alþjóðlega og hvernig við Felix höfum verið að vinna að mannréttindamálum hér heima og þess vegna erum við að bjóða okkur fram til þessara verka. Eins og komið er Felix mest áberandi makinn? Já, við ákváðum rauninni að gera þetta sameiginlega vegna þess að við höfum tekist á við öll okkar verkefni í lífinu sameiginlega. Hann hefur fylgt mér eftir því ég hef verið að vinna erlendis og ég honum en líka við höfum séð bara makar forseta hafa gengt mjög veigamiklu hlutverki. Það var Guðrún Katrín, Dorrit og Elísa. Það er alla gert það og okkur finnst bara mjög heiðalegt okkar mati að segja Felix myndi vilja sinna þessum verkefnum ef að við verðum kosnir til þess. Hann myndi þá sérstaklega vilja forgangsraða velferð barna og ungmenna sem hann hefur verið að gera allt land. Hann hefur búin að fara í flest alltaf grunnskóla öllu landinu að tala fyrir Svo lengi að suma þeim börnum eru komið kosningarétt. Já, einhver þeirra. Þannig að við viljum bara koma algjörlega heiðarlega fram með þetta og þetta séð á sameiginlegt verkefni og hann tækið á þátt í
því að leiða saman fólk til þess að styrkja stöðu kvenna, styrkja stöðu bara mannréttinda almennt í samfélaginu, styrkja stöðu barna og ungmenna. Og þetta viljum við gera í sameiningu. Herðu, Baldur, gangi ykkur vel með það. Þakka að kærlega fyrir. Ekki vel í kostingabarðinu. Takk. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.